Verðu velkomin að Rauðaborðinu á miðvikudagskvöldi að hlusti til. Það margt efni hérna í kvöld. Björn Thorlarsson situr hérna hjá mér. Ég ætla að segja frá því aftast í þættinum að þá koma til mín Guðmundur Jónsson, prófessor, sem hefur komið hingað stundum. Oftast að tala eitthvað á 20-öldinni, það nú hans svona sérfræði, en hann fór að rannsaka Ísland snemma á 18. öld út frá manntalinu 1703 og hann og Óskar Guðlaugsson, landfræðingur og doktorsnemi í sagnfræði hafa búið til svona gagnagrunn, þar sem taka saman manntalið og svo skrár yfir bújarðir og líka eitthvað yfir búfénað og eitthvað fleira og eru búin að búa til svona tæki sem hægt að svona greina þetta samfélag nokkuð vel, bæði stéttskiptingu og hverjir eiga eitthvað og eru svona að greina það eiginlega svona hvaða möguleika vinnumenn höfðu til þess að verða fjárhagslega sjálfstæðir og hvað hindranir voru leiðinni, hvernig viðskipti fóru fram, svo mjög flókin viðskipti í vöruskiptum og eitthvað fleiri og sumt hljómaði bara eins og framvirki samningar og margt annað. Já. Og ég fekk Guðmund hérna fyrir svona í mannaðinu ég var einhvern tímann í vetur og mér varst forvöldilegt að heyra vegna þess að sumuleyti kemur hann að þessu svolítið öðruvísi en aðri sagfræðingar vegna þess að hann búinn að vera svo mikið á 20-öldinni þannig að hann kemur með svona greiningu á gömlum tíma með svona, mér fannst það þegar ég var að tala við hann. Þannig ég ætla að fá hann hérna, þau voru að gefa út mikla bók sem byggð á þessum rannsóknum, fjallar Ísland á 18. öld. Spennandi. Og náttúrulega, þótt þetta sé svona bara sneiðmynd af svona bara í samfélagi á tilteknum tíma, að þá var þetta náttúrulega samfélag sem var óbreytt svo langan tíma að þetta sýnir okkur svona, þetta eiginlega Íslandið sem í okkur, áður en svona nútími byrjar að Ert þú eins og ég, hvað það varðar að ég finn sögulegan áhuga minn eflast og aukast frá degi til dags? Já, ég hef þetta alltaf verið svolítið svona. Já, alltaf verið þeirri deild. Já, en ég held þetta tengist eitt af einkennum ífrjálshyggjunnar að það alltaf árið 0. Við getum ekkert lært af sögunni. Já, við sem rétt og graf eftir það. Já, og við erum að koma út úr tíma sem með rosalega litla áherslu á söguna. Já. Og ég held að það sé almennt að vakna bara meiri sögu áhugi vegna þess að við erum svona hálf geld af þessu endalausa söguleysi, sko. Já, þegar ég vann á Fréttablaðinu sem að þú bjóst nú til fyrir áratugum, en þegar ég vann þar síðustu mánuði þess, þá voru þau stundum að gera grína mér yngri blaðamennir og segja að áhuginn minn á sögulegum fréttum, hann væri svona orðinn fullmikill. En það er áhugavert ef þetta er rétt sem þú segir að við sem bara koma út úr einhverju svona bönkar tengdum hérna nýfrjálshyggjunni að mér finnst allavega ég finna þetta hjá hérna mínum vinahópi, við erum ofta að tala það, fólk á mínum aldrei að það er eins og þessi komin mun meiri sögulegur áhugi núna inn heldur en hefur nokksinni verið. Hverju sem að kenna? Já, það er nýfrjálshyggjan byggir á því að það er allt að skána og það mun allt skánast raunverulega sjálfum sér, ef við bara látum þau í friði, það mun verða til svona uppfinningar og svo koma einhverju svona brautryðjendur og mun koma með einhverja nýjungar og við munum alltaf fara í betra og betra samfélag þetta er náttúrulega algjör söguleysa raunverulega. Akkurat. Sem þýðir bara að gamlir dagar eru vondir, framtíðin er björt, ef að í nýfrjálshyggjunni, hinn er ríku fór á það. Þannig að þessna, og við hefum gert tölvört að því við Rauðaborðið að vera með svona umfjöllunum sögu. En þeir koma hingað sérst í lok þáttarins Guðmundur Jónsson, prófessor, og Óskar Guðlaugsson, landfræðingur sem er doktorsnemi í sagnfræði. En áður en að þeir koma þá ætla ég að tala við Þórdísi Bjarnleifsdóttur sem hefur komið hingað stundum að ræða leigjendamál og svona ýmislegt mál sem að tengjast kannski hagsmunabaráttu og lífsbaráttu þeirra sem að standa verst í samfélaginu. Hún fór í félagsráðgjöf í háskólanum og hún skrifaði BA-ritgerð sem að fekk það bara hæstu einkunn, 9,5. Ég held að það sé nú mjög sjaldan gefið yfir 9 fyrir einkunnir og hún var að fjalla systkinaofbeldi. Veitu hvað það er? Nei. Það er ofbeldi milli systkina.
sem fræðilegt hugtak. Já, sem bara, það búið að rannsaka ofbeldi foreldra á börnum sínum, ofbeldi kalla á konum og mögum og ofbeldi þeirra sem að sinna öldruðum eða fötluðum, en það er líka ofbeldi sem að systkini beita hvort öðru. Bæði andlegt ofbeldi, einelti og einangrun og svo líkanlegt ofbeldi og náttúrulega kynferðilegt ofbeldi. En hún fór að rannsaka það. Maður verður að horfa á þetta. Já, sem er svona eiginlega skalli sem að hefur ekki verið skoður og ég veit það að ástæða þess að hún valdi þetta efni var að hún hafi reynslað þessu, ég ætla hann ekki að fara út í það, ég ætla að tala bara við félagsráðgjafan, nýútskrifaðan, ekki að vera að tala flest okkar eða mörg okkar kannast svo sem við einhverjar deilur innan fjölskyldna og ekki síst systkina deilur þannig að þetta er svona þessi litróf að það er svona einhver kýtingur á milli systkina og þú veist yngri bróðurinn sem kemur inn og druslar til í herbergi eldri systur sinna sem er náttúrulega algjörlega óþolandi fyrirbrigði fyrir gelgjustúlkuna. Ert þú örfur eins og ég? Svo er þetta, já, enga systur sko, svo er þetta svona litróf og svo ertu komin út í það, þetta er bara eiginlega fólk er undir áföllum að það bara býr sífellt við á heimilinu að það verður að gera lítið úr því. Þannig að það nýtur sín ekki. Þannig að Þórdís hefur svona skoðað þetta og ég veit að hún vill halda áfram að rannsaka þetta. En ég á að halda áfram, ég ætla líka að tala við hann Guðmund Björnsson, hann er aðjúnkt í ferðamálafræði við Háskólann sem er svona nám sem fyrst og fremst fyrir gegnum endurmenntun held ég og við höfum svolítið verið að tala svona ferðaþjónustuna sem er náttúrulega eina af þessum drífur áfram miklar samfélagsbreytingar í Íslandi. Til góðs og ills. En Guðmundur hann er bæði að vinna í háskólanum hann hefur líka verið í ráðgjöf og fleira en hann er líka alveg þrautreyndur leiðsögumaður og þekkir þróun ferðaþjónustunnar hér og erlendis og ég bara heyrði aðeins af honum og greip hann og ætla að fá hann ég hef grunum að hann sé svona, þú þekkir það, sumir eru bara góðir í því að teikna upp einhver svona heildarmynd af málinu sem er gott og ég held að hann sé mannamálsmaður hann sé svona mannamálsmaður þaulvanur leiðsögumaður og með liðugt málbein það skiptir miklu máli Herðu, en þú ætlar að fara með okkur til allt annað, til Bandaríkjanna? Já, horfðir þú á kappræðurnar svo gulluð í nótt? Nei, ég bara netti ekki kannski er ég bara gamal til að vera að vaka eitthvað til 3 á nóttinni og vera með hálfgert svona flugþreytu daginn eftir og ég bara netti ekki. Nei, þetta hentaði mér ágætlega því að talandi um flugþreytu þá ég fór einmitt út á Keflavíkurflugvöll eftir miðnætti í gærkvöld og náði í konuna mína og var akkurat að koma heim þegar þessar kappræður svo gulluð hófust þannig að ég ákvað að leggja það á mig að horfa á þær, mynda mér skoðun á þeim, hef fylgst með fréttamiðlum í dag erlendis. Hver vann? Hún rústaði þessu. Já. 14-2? Já, en það eru allir svona þeir fréttaskýrendur sem að ég ber mesta virðingu fyrir í hinum stóra útlenda heimi sammála að þar með sé samt ekkert samansammerki á milli þess að hún verði næsti forseti Bandaríkjanna. Og mér finnst þetta mjög áhugavert sem að framkom og Guðmundur Hálfdanarson af því við vorum að tala um sagnfræði áðan, hann er ekki bara sagnfræðiprófessor við Háskóla Íslands, heldur hann er líka ansi flinkur í að fylgjast með líðandi stundu. Hann er Ameríkumenntaður. Já, Ameríkumenntaður og góður greinandi og við ætlum sem sagt að fjalla það hvaða áhrif verða af kappræðum næturinnar og hvaða máli það skiptir fyrir hinn stóra heim og Ísland hvort er að verður forseti. Ég eina ástæðan fyrir því ég netti ekki að horfa á þetta er að þetta er svo sérstakt þarna í Bandaríkjunum, þetta er orðið svo klofinn heimur að ég hugsaði með mér svona ætti ég að vaka til þess að ég nenni ekki að því að þarna hlustaði ég á Kamala Harris talaði við sitt fólk og Trump talaði við sitt fólk, þau eru ekki að tala saman hvorugt er að tala einhvern veginn inn á einhverja miðju eða teygja sig yfir í hinn og ég veist að þetta er ekki samtal, þetta er bara þessu bandarísk stjórnmálur er náttúrulega lent í einhverju ótrúlegu öngstræti. Allt samfélagið er bara furðulegri klemmu. En áður við förum í það að þá ætla ég að halda áfram, ég hef verið með það í þessari viku að fjalla um skólamál og ég hef gert það með þeim hætti að fá svona forystusveit
fagfélaga kennarana og svona ýmsa sem að tengjast þeim til þess að ræða hvert skólastig. Ég talaði leikskólan á mánudaginn og ég var með framhaldsskólan í gær og ég verið með tónskólan á morgun en núna eftir bara þegar við erum búinir hérna þá ætla ég að fá hingað hóp til þess að ræða grunnskólana. Já, þetta spennandi rispa. Já. Og viðmælendur þínir eru ekkert endilega fólk sem vant að koma fram eða fara í svona viðtölu? Já, þetta er kennarar sko. Já, þetta er það náttúrulega. Kennarar eru náttúrulega bara stand-up comedians. Þetta er ekki fólki sem þú sér í öðru hverju kastljósi skilurðu bara motormouth, dun, talar og segir ekki neitt. Það sem er eiginlega merkilegra þegar þú sérði í fjölmiðlum fólk að tala kennara og þú sérði ekkert svo mikið af kennurum. Þeir sem eru að drífa áfram umræðuna skólamál á Íslandi eru einhver framkvæmdastjóri viðskiptaráðs og einhverju svona þingmenn og eitthvað fólk sem er að tala einhverju brjóstviti og er að rifja upp hvernig það var í skóla fyrir 30 árum. Þannig að sömuleyti er umræðan skólamálin í einhverju, ég hef sagt það hérna þessu í lausamölunni, það er bara leiðin út af. Þannig að þessi sirpaði tilhönd til þess að halda umræðinu inn á veginum. Þau koma hingað Þorsteinn Sæberg sem er formaður skólastjórafélags Íslands, Mjöll Matthíasdóttir sem er formaður félags grunnskólakennara og svo Kristín Björnsdóttir sem er formaður kennarafélags Reykjavíkur og Gróa Axelsdóttir sem er skólastjóri í Stapaskóla í Reykjanesbæ og við ætlum að tala skgrunnskólana. Spennandi. Já, en áður en að því kemur þá ætla ég að minna á að það er fyrir áskrifendur sem við getum haldið út í samstöðinni. Það er þeir áhorfendur og áheyrendur sem hafa skráð sig fyrir áskrift. Það kostar 2.500 krónur að vera áskrifandi samstöðinni sem að mér er sagt að sé hlægilega lágt. Það kostar vist 10 skall að vera áskrifandi á mokkanum. En ég veit að það er hellinga fólki að núti sem er kannski fyrir löngu búið ákveð innra með sér að það vill hafa samstöðuna starfandi í íslensku samfélagi og það veit að það verður ekki hægt nema með samtakamætti almennings og það er kannski búið að taka ákvörðun innra með sér að slást í hóp áskrifenda. Það er bara ekki látið verða að því ennþá. En þannig ég hvet það fólk sérstaklega til þess að kýla á það og taka nú tölvuna og finna samstöðun.is. Það er hnappur sem segir áskrift. Ef þið ítið á það þá getið þið skráð ykkur fyrir áskrift og slegist í hóp 1400 áhorfenda og áheyrenda sem halda upp í samstöðunni. Allt sem við sjáum hér og heyrið er í boði þeirra og við þökkum þeim kærlega fyrir. En við ætlum aðeins að skjóta inn smá skilaboðum og svo verður hér eiginlega fundur á kennarastofunni við rauðaborðið eftir augnablik. Gerist áskrifendur á samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Þarftu að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkjum við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Við erum í útvarpinu á FM 89,1. Segðu það á samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Já, þá er komið að skólamálum. Við höfum verið með það hérna í vikunni. Við vorum með leikskólana á mánudaginn, framhaldsskólana í gær og við verðum með tónskólana á morgun en nú er komið að grunnskólanum og hér er komin fríður hópur fólks til þess að ræða stöðu grunnskólana. Það er Þorsteinn Sæberg, hann er formaður skólastjórafélags Íslands. Mjöll Matthíasdóttir, hún er formaður félags grunnskólakennara. Gróa Axelsdóttir, hún er skólastjóri í Stapaskóla í Reykjanesbæ og Kristín Björnsdóttir er formaður kennarafélags Reykjavíkur. Verið öll velkomin. Takk. Hugmyndin á bakvið þessa umræðu er það að það er búið að ræða skólamál svolítið lengi og við höfum svo sem rætt mikið við skólamál hérna við rauðaborðið en svona mér finnst það í sumar kannski hafi verið svona áberandi að það væri umræða svona utan kerfisins að tala að það sé eitthvað svona öfl utan kerfisins sem vilja aga þau og laga þau til og þess vegna hef ég fengið hingað svona forystu fólk úr stéttarfélögum kennara og svo kennara sjálfa til þess að ræða
skólakerfið og ég hef byrjað þessi spjöll á því að reyna að fá ykkur til að draga það fyrst fram sko hvað er gott. Ég vitna alltaf í þann argamann Bill Gates þegar ég segi þetta, að hann sagði ekkert hann nefndi ekki að tala hvað var í lagi af því að við þyrftum ekki að breyta því, við ætlum bara einbætt okkur að tala hvað veri að við getum breytt því. En það er eins og mikilvægt að sko að byrja á því að átta sig á því sko hvað við höfum sem að við viljum viðhalda sko. Ef ég má bara taka hringinn og byrja á þér Þorsteinn. Já, takk fyrir. Takk fyrir að gefa okkur tækifæri til að koma í þennan þáttu að ræða skólamál. Það sem ég myndi kannski segja að væri gott við skólakerfið í dag er að skólarnir hafa þróast frá á síðustu árum í að var jákvæða hátt hvað varðar sko breytt umhverfi og hvernig við nálgumst börnin og í menntun þeirra. Skipulag skólastarf er með allt öðrum hætti heldur en var þegar við þekktum bara kennaran standandi fyrir framan hóp og með prikið eins og við segjum stundum en núna eru kennsluhættir orðnir gríðarlega fjölbreyttir enda reynum við svo mikið í skólastarfi í dag að þjónusta hvern einstakling þar sem að þörfin er fyrir hendi hjá hverjum. Það er ekki alltaf að þið getið það? Nei, það er nú kannski það sem að en það sem er gott við kerfið er að við erum að reyna að standa okkur í þessu í dag og það finnst mér kannski það besta við skólastarfið í dag hversu mikið við leggjum okkur fram við það að nálgast hvern einstakling á hans eigin forsendum. Það er ekki byrjað því. Mjöll, hvað er gott við grunnskólan? Já, það er bara svo ótal margt sko og kennarar eru að gera frábæra hluti út á akrinum á hverjum degi. Það er mikil gróska við það í alls konar verkefnum sem verið að prófa sig áfram með og reyna nýjar leiðir einmitt til þess að koma til móts við þarfir þessa fjölbreytta hóps sem við höfum inn í skólastofunni og þó við búum við ákveðna námskrá sem er með uppfylla einhverjum hæfniviðmiðum þá höfum við samt ákveðið frelsi og mér finnst þetta oft sko maður hefur innan viss ramma mjög frjálsar hendur útfærslur sem er gaman vegna það er svo gaman að vinna með börnum og fá að fylgja þeim á þessum þroska ferli sem þau eru á inn í skólanum og vinna með þeim og maður hefur svolítið frjálsar hendur sem kennar og getur gripið bara verkefni úr daglegu lífi ef eitthvað kemur upp og ég meina það kemur eldgos og þá förum við náttúrulega nýta það inn í bara alla kennslustundir sem mögulega getum og ólíkan hátt. Þannig að það er ákveðið frelsi sem við höfum og já og kennar er bara að vinna frábært starf en vissulega við krefjandi aðstæður við það og við höfum örglegt að fara betri við það. Talandi krefjandi aðstæður, Reykjanesbær grófa, þá hugsa maður krefjandi aðstæður? Já, það er náttúrulega misjafnt eftir hverfum. Já. Það eru 7 grunnskólar í Reykjanesbæ og í skólanum mínum, Stapaskóla, er ekki hátt hlutfall af erlendu börnum. Það er bara, samsetningin er þannig. Við ræðum það kannski sinna, ég ætla að bara að segja hvað eru kostirnir í grunnskólanum. Kostirnir í grunnskólanum er áherslan á veljaðan barnanna í rauninni. Eins og þau eru búin að segja, við viljum nálgastu á einstaklingsmáta og reyna að finna leiðir fyrir hvern og einn. Það er áskorun, en með því að horfa fram á við en að hætta svolítið að horfa inn á baksinspegil, hvernig við lærðum eða hvernig, og líka bara þegar maður var sjálfur í kennu, en að horfa svolítið fram á við og hugsa hvað getum við gert til þess að þjónusta börnin best, þannig að þeim líði vel, að því að þeim líði vel þá eiga þau mjög auðveldara með að læra nýja hluti og bæta við sér þekkingu. Kristín. Já, mér langar að segja mannauðurinn sem að við eigum í íslenskum kennurum að hann er ofsalega dýrmætur og ef maður hugsa tilbaka á COVID-tíman að kennarar út allt land lyftu grettistaki með engum fyrirvara. Við héldum skólunum opnum og við umbreyttum öllu starfinu þar lögðust allir á eitt þannig að ég vil segja að mannauðurinn sem við eigum í íslenskum kennurum er ofsalega dýrmætur og svona í umræðinu eins og þú vísar í sem hefur átt sér stað í sumar að þá fer ekki mikið fyrir þessu. Þannig að ég vil segja það er vantraust á kerfinu. Já, þú ert að segja að við eigum bara gott kerfi og við mannuð til þess að bregðast við. Við eigum gríðarlega dýrmætan mannuð í kennurum og starfsfólki í skólana og eins og kemur hér fram hjá og öðrum viðmælendum að þá viljum við bæta og efla stöðuna af því að okkur vantar fleiri kennara. Og við viljum fjárfesta í kennurum og við viljum að samfélagið komi í lið með okkur og efli þetta góða kerfi. Við byggjum á góðum grunni
en við þurfum, það víða pottur brotin í okkar starfsumhverfi og við þurfum að leggjast öll á eitt, kennarar, samfélagið, foreldrar, að við séum öll saman í liði til þess að bæta úr því sem þarf að bæta úr. Ef það þannig að kennsla á sér staði í kennslustofunni var kennarinn sem að er lykilmaðurinn í skólakerfinu, ekki MBA-maðurinn með buttuna í einhverju ráðuneyti eins og svona tilningi finnst mér að þeir eigi að stjórna í gegnum peningana og svo veist að leggja til tiltekina verkefna eins og þetta sé ekki komi ekki svona innan úr þessu. Að þá þyrfti, eins og þú nefndir að sem gerist í kennslustofunni, að til þess að það virki, að kennarinn geti mætt þörfum einstaklega nemenda, þá þarf hann náttúrulega að vera í aðstöðu til þess að geta gert það. Hann þarf að hafa stuðning, hann þarf að þetta veist, já bara með eftir hug bara eins og er ekki prestarnir sem að fara til einhverja næsta stigs og í svona sjálfgæslu og svona stuðningi, svo oft í bara svona faglegri uppbyggingu að maður þarf að geta gert það til þess að vera á staðnum, vera vakandi, að þá þarf að vera hlúa að honum, kennarunum. En eru við eitthvað sérstaklega góðið því að hlúa, þú erum skólastjóri, þú ættir að vera að vinna við það, að vera fremstur meðal jafningja, faglegri fórust í skólanum og hlúa að kennarunum sem eru út á vígvellinum. Já, alveg hárrétt hjá þér og ef við ætlum að ná því hlutverki sem að okkur er lagalega skylt innan grunnskólana, svo ekki sem minnst á það að við ætlum að reyna að hafa þjónustun eins og við sögðum að börnin séu þar í skólanum að við séum að sinna þeim á þeirra forsendum, en ekki kannski eins og ég sagði áðan, standandi fyrir fram að stóra hóp og haldandi það eins og við kendum hér áður að allir væru eins. Við erum með misjafna einstaklinga á mörgum sem að hafa hæfni á mörgum sviðum og þurfum að nálgast þá þar. Kannski trúðum við ekki allavega eins, við bara kendum svona og þeir sem ekki náðu þessu, þeir eru bara máttu missa sín. Nákvæmlega, kannski var það svoleiðis og raun gerðist. Svo fórum við átt okkur á því hversu miklu máli góð grunnmenntun skiptir í okkar samfélagi til þess að börnin okkar alist upp í það að verða einstaklingar sem geti nýtt sér gæði samfélagsins og gefið tilbaka á fullorðinsárum. Þangað til við föttum það, þá vorum við á hinum staðnum. Þú spyrir hvernig getum við gert þetta í dag. Við þurfum auknar bjargir. Það ekkert launungamál. Við þurfum auknar bjargir inn í skólana. Við þurfum að auka fagmennskuna í skólastarfi. Það ekkert launungamál heldur. Við stöndum núna í dag á virkilega skrýtnum stað, standandi í því að ná ekki við skólabyrjun til dæmis árið 2024 að manna skólan okkar fagfólki. Við erum að standa frammi fyrir alveg gríðalegu verkefni núna og sjáum fram á það á næstu árum að geta ekki mannað skólan okkar með kennurum og sumarstöður bara náum við yfirleitt ekki að manna núna og stöndum í því núna. Þetta er auðvitað ekki gott. Ef að grunnurinn er svona hjá okkur, þá erum við ekki á góðum stað til að geta sinnt því sem okkur langar og þurfum og eigum að sinna. Og þetta er viðfangsefni dagsins í dag. Þarna þurfum við að velta fyrir okkur. Og þess vegna fórum við að stað til dæmis með herferð á kennarasambandinu núna á vormánuðum að því við sáum í hvað stemdi og sendum út ákall til samfélagsins sem við kallum það að fjárfesta í kennurum. Við erum að kalla eftir því að samfélagi komi með okkur til að finna með okkur lausnirnar og vonust til að þetta beri árangur. Við erum ekki farin að sjá árangur að þessu en við erum að hamra á þessu núna. En það er vont ástand í dag hvað varðar það að geta ekki manna skólan. Við erum að sjá hæstu tölur sem við höfum séð í meira en áratug varandi fjölda leiðbeinenda við kennslustörf í skólum. Á síðasta ári voru þetta 15 sem voru við kennslustörf sem ekki höfðu til þess tilskilin réttindi og það gefur náttúrulega auka leið að þetta veldur ákveðnu álagi inn í kerfið og svo erum við náttúrulega enn að sjá eins og Þorsteinn er að tala það er nú ekki búið að klára manna allar kennarastöður þetta haustið, það er enn verið að auglýsa eftir kennurum og menn eru svona í einhverjum plástrum og reddingum til þess að bara skólastarf geti hafist. En er það ekki lýsingið sem þú varst með áðan eiginlega svona næstu eins og óskikja eins og það ætti að vera, en þetta er ekki svona. Þú kennir sem þú lýstir, hann kemur og byrjar og er skapandi og svona svo bara
Ég meina, hann kulnaður sko á fertugsaldrinum og hann bara komin á örorku á 60-aldri? Því miður bara sjáum við svolítið dæmi, en þannig viljum við ekki hafa kerfið og við ætlum ekki að hafa það þannig. Við viljum að kerfið sinni þessu verkefni í menntun barnanna okkar og til þess þurfum við fagfólk því að bara tölfræðin segir okkur mjög skýrt að þeir sem hafa fagmenntun þeir staldra lengur við starfi, starfsmanna velta í þeirra hópi verulega minni heldur en þeirra sem ekki hafa réttindin og þetta skiptir bara miklu máli fyrir stöðuleika í skólastarfinu og við höfum notað þarna dæmi sem raunverulegt dæmi en ekki eitthvað sem að fundið var upp sko nemanda í fyrsta bekk sem hafði 5 kennara á fyrsta skólaárinu sínu. Þetta ekki eina dæmið örskipti og þetta náttúrulega gefur auga að það engin stöðuleiki í námi barna sem að, þurfa að upplifa þetta. Og þannig viljum við ekki hafa kerfið, við viljum breyta því og við erum að kalla til út í samfélagið, komið á vagnin með okkur, við verðum að breyta þessu. Það þarf að búa kennurunum góðar starfsaðstæður og það hefur margt breyst í starfinu á undanförnum árum. Þetta ekki sama starfið og var þegar ég hóf það fyrir áratugum síðan. Þetta gjörbreytt starf. Þannig að... Hvernig viltu aðeins segja það að þú segir þetta? Hvað það sem hefur breytt starfinu á síðustu áratugum? Sko, umfangið hefur einhvern veginn allt þanist út. Verkefnunum sem að á borði kennarans hefur fjölgað og þá ég að tala verkefnum sem önnur heldur en það að undirbúa kennsluna og fara inn í bekkinn sinn og kenna. Nei, hvaða verkefni það? Svo? Það alls konar verkefnum skráningar og það miklu meiri samskipti við foreldra sem taka mikið tíma og skilur þetta alveg verkefni sem þarf að vinna, ég alls ekki að segja það, við viljum eiga gott samstarf við heimilin og foreldrana og þannig að það þarf að gefa því tíma að sinna því. Það bara stór partur af því að börnunum vegni vel og líði vel að við séum í samstarfi við heimilin. Ef ég má grípa þannig bolta eins að það alveg rétt sem Mjöll segir að það sem hefur aukist umfang, það aukið aðgengi að kennurum. Kennarar eru að bregðast við hinum ýmsu upplýsingum, atvikum, á sama tíma eru þeir í starfsþróun, þeir eru að bæta við sér þekkingu og og það bara í rauninni tæknileg útfærsla, skráningar, ýmiskonar, þegar börn fara í greiningaferli, það eru fundir, að því verklag hefur líka orðið flóknar og skýrara á þessum tíma. Það til verklag yfir miklu fleiri hluti en var. Ef að fólk hugsa tilbaka, eins og til dæmis ef ég hugsa tilbaka til minnar skólagöngu fyrir kannski 30 árum og það sem að mér finnst fólk svona gera eðlilega þegar að það að hugsa skólakerfið að það svona vísar í sína skólagöngu en áttar sig ekki alltaf á því að kerfið okkar orðið tölvert breytt. Það mikið vandamál í umræðinu, þeir sem starta umræðinu eru oft að vísa til skólansins og fyrir 30 árum. Já, einmitt, og þetta jafnvel fólk sem í valdastöðum að taka ákvarðanir og vísar í skólagönguna sína eða annar sem það ekki sem var fyrir 30 árum. Þannig að ef við setjum þetta í samhengi hvernig hefur tæknin þróast á 30 árum? Hvernig hefur, ef að fólk hugsa heilbrigðisþjónustu, hvað í boði núna sem var ekki fyrir 30 árum? Þetta bara himinn og haf og það alveg eins með skólakerfið að breytingarnar eru miklar. En mér langar líka aðeins að nefna varðandi að manna skólana að ég veit til þess að skólaári var hafið núna að í Reykjavík þá hafði ekki tekist 4. september að manna 20,6 stöðugildi og ef við yfirfærum þetta á aðstæður, þetta gætu verið 20 umsjónarkennarar. Það þýðir að þá erum við með 20 bekki sem vantar umsjónarkennara. Þetta gæti líka verið sérkennarar og ég veit dæmi þess að það hafi ekki tekist að ráða sérkennara í skóla. Þá erum við með börn til dæmis með íslensku sem annað tungumál, við erum með börn með málþroskavanda og það ekki sérkennara á staðnum og það segir sig sjálft að þegar aðstæður eru svona þá getum við ekki mætt þó við sem öll að vilja gerð með okkar fagmennsku að vopni leitum allra leiða að þá margfalt erfiðara að mæta nemendum á þeim stað sem þeir eru stattir þegar aðstæður eru svona. Þó svo það sé gert ráð fyrir það sé gert. Má ég aðeins byrja með þessi aukaverkefni? Getur það verið þannig að á þessum tíma að það hafi breyst svona hugmyndin
hver stýrir skólanum. Áður var það kannski bara stofnunin sjálf og kennarinn inn í kennarastofunni. En síðan kemur svona hugmyndun að svo aukin samskipti við foreldrana gæti verið svona eins og markashugmynd að kennari væri í vinnu hjá foreldrunum við að mennta börnin. Og svo það líka, það fylla út einhverjar skýrslur til fjármálavaldsins hvernig farið með þetta. Og allt þetta tekið af kannski tíma kennarans. Þannig að hvaða tími minnkar þá? Þá það líklega tími sem hann hefur bara með nemendunum, ekki? Í kennslunni. Tími til undirbúnings eitthvað sem að skerðist einhvern veginn mjög fljótt af því að kennarinn að sinna einhverjum öðrum en nemendunum meira núna heldur var fyrir 30. En sko nemendahópurinn náttúrulega líka fjölbreyttari og það kannski það sem að þyngir þessi verkefni. Nú erum við með skóla fyrir alla, við erum að sinna mjög ólíkum hópi nemenda og svo náttúrulega höfum við líka fengið nýja Íslendinga til landsins og fólk sem flyst að og það hlutfall þess hóps sífellt að stækka þannig að það kallar á nýja nálgun. Þetta kallar á fleiri kennara bara. Það ætti að gera það. En það ekki að kennari sem skrifi fleiri skýrslur, það hjálpar ekkert. Nei, nákvæmlega. Það kallar líka á ákveðna umbreytingu á starfin okkar. Eins og nemendur með erlendan bakgrunn sem hefur fjölgað mjög hratt á stuttum tíma að kerfi næri ekki að halda í við fjöldan. Þannig að úrræðin okkar sem eru mörg hver byggð á góðum grunni eins og svo margt í okkar kerfi að þau í rauninni stækka ekki nóg hratt. Þannig að þá til dæmis komast nemendur ekki að í úrræðunum og við vitum það öll að biðlistar eru langir. Og það alveg sama hvar við stígum fæti niður hvort það sé úrræði sem að aðstoða við hegðun eða málfarsvanda eða annað slíkt að það þessi bið sem að eftir úrræðum og vöntun á kennurum og staðan alvarleg. Þess vegna erum við hér. En aðeins var þetta sinna að við þekkjum þetta frá læknunum, læknandi segja þetta. Að þú veist, það ekki bara af okkur eitthvað þessu helviti skýrslugerð og svona, þá getum við læknað fleiri. Já, ég held sko... Er það rauninni með kennan líka? Nei. Ég ætla, sko, málið... Skólastur örgulega. Það geti verið. Við skulum ræða það á eftir. Sko, málið í grunninn, ef við horfum á þetta, því að mér finnst broslegt og mér var skaman að þú skildi segja það áðan, mér finnst aldrei broslegt stundum ég að lesa blaðagreinar eða hlusta á fólk sem að tjáu sig skólamál dagsins í dag og miðar allt við, sko, eins og þetta var. Það var svo gott þegar ég var í skólanum og ég skil ekki vandan í dag. Þetta yfirleitt þetta þannig, sko, ég rosalega vellukkað inntak og mér finnst að allir verði vellukkað ef þið farið sömu braut og ég. Nákvæmlega. Sömuleitt þetta bara eitthvað svona skekk í hausnum á fólki. Nákvæmlega. Og þess vegna langar mig til að útskýra aðeins máli, sko. Þegar ég byrjaði að kenna fyrir 40 árum, dálítið síðan, þá var ég konungurinn í mínu eigin ríki. Ég bara mætti í skólan, ég fór inn í mína kennslustofu, ég stóð fyrir fram að börnin, messaði yfir þeim, gerði svona það sem ég gat til þess að sinna einstaklingum sem voru kannski mismunandi á vegi staddir en hlutverk mitt var dálítið bara þarna. Ég var nánast í engum samskiptum frekar en aðrir við foreldrana í skólanum en ég hitti foreldrana reglulega á foreldrafundum og það býður bara allir eftir því rólegir, sko. Þannig var þetta svona, þetta heildarmyndin og þetta ég að draga upp sterka mynd að þessu en svona var þetta. Í dag erum við í skólastarfinu og skólakerfinu og innan skólasamfélags hvers skóla á allt öðrum stað. Við erum beinlínis að leggja okkur fram við að sinna börnum með mjög mismunandi þarfir. Við erum að reyna að efla hæfni þeirra í því það sem þau eru góð, erum við að reyna að efla þá og við erum líka að efla nemendur okkar í því það sem að skóin kreppir. Við erum að vinna með ýmsum aðilum sem koma að skólastarfinu með okkur til þess að ná árangri. Þetta þýðir það í dag að við erum í miklu meira samstarfi og samvinnu innan skólansins. Bæði kennararnir hverjir við aðra til þess að það koma margir að börnunum innan skólastarfsins. Við erum í auknu samstarfi við foreldra vegna þess að foreldra þekkja börnin sín betur en flestir aðri líka. Og við þurfum líka að fá aðstoð foreldrana í það að kynnast börnunum betur. Við erum í starfi við ýmist fagfólk. Við erum að vinna til stefnu ráðuneytisins í dag til dæmis það að bæta aðstöðu barna í landinu á víðum grunni með ýmsum kerfum. Allt þetta tekur tíma. Þetta ekki skýrslugerðir. Þetta vinna í þágu barna innan skólans. Og þegar við erum að þróa skólastarf á þennan hátt, þá þurfum við aukna fagmennsku. Við þurfum meiri stöðugleika.
og það það sem við höfum áhyggjur að í dag til dæmis í skólastarfinu, að okkur gengur illa að halda stöðuleika innan okkar kerfis, en leið ég að undirstrika það að við erum á gjör ólíku stað heldur við vorum bara fyrir nokkrum árum síðan, ég sagði á það 40 ár, það bara 10-15 ár síðan að skólastarf fór að breytast verulega og við erum sko ekki að kvarta yfir því. Hvað gerir þá fyrir 15 árum? Þá fórum við bara að vinna á forsendum þess að, eins og við segjum, að nálgast börnin á þeirra forsendum, að við værum að vinna meira með hverjum og einum einstaklingi og nálgast þá á þeirra forsendum. Þetta þýðir að teymisvinna til dæmis, tökum bara sem dæmi, samvinna innan skólana hefur verið aukast verulega. Við erum ekki lengur með börnin sitjandi í beinu röðum fyrir fram að kennaran. Það er líf í skólastarfi í dag og það kallar á fleira fólk, sannarlega, og þess vegna höfum við áhyggjur að því okkur vantar fleira fagfólk líka inn á gólfið til okkar. Þannig að það eru kröfunar í dag kalla á aðra hluti og við erum ekki að ná því að mæta þeim og þess vegna erum við að kalla til samfélagsins það hvernig getum við saman breytt þessu. Við höfum sem samfélag ákveðið að við ætlum að hafa minni aðgreiningu, við ætlum að hafa skóla fyrir alla, ekki sérskóla fyrir þá sem ekki fallin í eitthvað ákveðið munstur. En samt ekki alveg vegna þess að við segjum þetta í orði en svo gerum við þetta ekki í borði. Nei, nákvæmlega, vegna þess að skiluru fjármögnunin og mönnunin og sérfræðiþekkingin sem að þarf til þess að þetta verkefni gangi til enda og gangi alveg fullkomlega upp. Það verkefni hefur aldrei verið klárað einhvern veginn og nú lögum farsæld barna í innleiðingaferli og það verða að bæta við verkefnum inn í skólana í tengslu við það til þess að grípa betur þau börn sem þurfa aukistuðning og þetta eru göfug markmið og maður vilja alveg skilur halda ná þessu. Það viljum við, vegna þess að við sjáum að þetta börnunum fyrir bestu og þetta skiptir máli. En þú þarf mannskap og það þarf tíma og þetta umfang starfsins kennarar voru spurðir í könnun sem kennarasambandi lagði fyrir síðasta vor hvað ylli þeim mestu álagi í starfi og þá svara grunnskólakennarar þáttum eins og stærð hópana sem þeir eru með, samsetning hópana og umfang starfsins og þetta einhvern veginn veldur að því að það þrengir að tímanum til undirbúnings kennslunar, þannig að fólk upplifir að það kom ekki nægilega vel undirbúið inn í kennslustundirnar og það skapar álag og menn eru ekki kannski alveg sáttir við sjálfa sig að koma þannig að mætir engin kennari óundirbúin í kennslu. Þá hleypur hann bara hraðar og vinnur heim á kvöldin vegna þess að vinnutíminn löngu sprungin. Tíma getur það sko. Og það sem að má nefna í þessu samhengi líka sem að ég þreytist ekki á að nefna það námsefnisútgáfa. Að við búum við þann veruleika að námsefnið okkar úrelt og við viljum standa okkur vel. Það er enginn sem er ósammála því. Við viljum standa okkur vel, við viljum öll að kerfið okkar sé gott og bjóði upp á geðmenntun. En við þurfum að horfa á staðreyndirnar og þegar við erum með námsefni sem orðið 30-40 ára gamalt og hefur ekki verið endurnýjað, að þá hefur það mikil áhrif á stöðuna. Sko, en ef þetta væri heilbrigt kerfi, þá er það þannig að og við vitum það að galdurinn fer fram í kennslustofunni milli samband kennar og nemenda. Og þegar kennararnir spurðir að þá segir ég að það orðið svona svo breyting að ég bara með of stóran hóp, ég næ ekki að vera góðu kennari fyrir þennan hóp, þannig hann of mikillar ólíka kröfur. Við vantar svona ekki stuðning, það námsefni orðið úrelt og svona og við myndum bara skella okkur í þetta. Við myndum fjölga kennarunum í stofunni til þess að geta mætt þessu, mætt nemendum með ólíkar þarfir, bætt kennsluefnið, en við erum bara ekkert að þessu. Það verður að segja okkur að lausnis ykkur allt annað, að það eitthvað fókusleysi á ykkur. Þið getur ekki svona kent börnunum okkur að lesa. Þetta umræða sem við verðum í sumar. Þannig við verðum eiginlega að taka völdin af kennarunum, ekki færa það meiri völd. Þannig að þau hafa sýnt það. Við getum það bara, við sjáum það bara í PISA, að þið standi ykkur ekki vel. En á sama tíma og þessi umræða á sér stað að þá mikið talað kennara en ekki við kennara. Ekki við kennara, nei, við erum að reyna að breyta því. En það sem ég að segja, það fyrst kerfið veikt og þannig að þið getið ekki kent eins og þið myndu vilja og svo þá sagt við ykkur þið bara standi ykkur ekki nógu vel, þannig við verum að láta ykkur annað fólk stýra uppbyggingu og skólakjöruna. Það verið einmitt verið rætt í þessu samhengi að framboð á lestrarkennslu efni
að það er bara eitt stór þáttur í þessu ferli. Hvert er frambóðið á efninu sem er hægt að nýta í lestrakennslunni. En þarna eins og annars staðar, kennarar eru allir að vilja gerðir og það sem að náttúrulega fylgir okkar starfi er að það eru álitamál svo margt, fólk er ekki sammála leiðina sem á að fara. En það sem vantar líka, eins og þú talar umræðin sem hefur átt í stað, að það vantar að samfélagið sýni okkur það traust sem að þarf til. Við erum sérfræðingar í kennslu, við vitum hvað við erum að tala um. Þannig að sumilegt er þetta átök traust, sko. Í rauninni. Ég upplifði að það séu bara svona einhverju öfl, getur við sagt það, sem er að reyna að draga úr traust ykkar til þess að þeirra leið nái fram. Já. Og þið hafið bara, þið eru að sumilegt að tapa í baráttunni. Þú myndist á sko, mælingar og tölur, einhverja niðurstöður og stöðu í læsi. En þá þurfum við líka að horfa kannski á sko, fyrir hvað hóp var þetta próf lagt. Það var ekki sami hópur og ekki sama samsetninga hóp sem tók þetta próf sem var síðast lagt fyrir hvað 2022 eða tók próf 2015. Hlutfall til dæmis nemenda með erlenda bakgrunn í hverjum árgangi hefur hækkað ansi hratt á þessum örfá árum. Og það segir sér sjálft að við höfum ekki námsefni handa þeim sem eru að koma þurfa að læra tungumálið. Þá gengur þessum börnum ekkert vel að fóta sig í því að taka flókið próf í lesskilningi í starffræði og náttúruvísindum. Það er svo auðvelt að tala ég aftur þessar fulleringar sem við hlustum stöðut á. Það er svo auðvelt að og við erum að ræða það eru raunveruleiki. Ég veit það og það er svo auðvelt að skella fram þessum fulleringum og sleppa kannski því sem maður þarf raunverulega að horfa til ef maður ætlar að vera með einhverja fulleringar eða einhverja sleggjudóma eitthvað ákveðið. Tökum bara sem dæmi. Þú talar PISA. Sannarlega erum við ekki að ná þeim árangri sem við vildum í PISA. Það er hins vegar í PISA niðurstöður sýna fram á það að þar sem að fagmennskan er með þeim hætti að stöður eru mannaðar með fagmenntuðu fólki. Þau lönd standa sér best í PISA. Á síðastliðnu ári, eins og Mjöll kom hér að áðan, þá eru 20% af kennurunum okkar ekki með fagmennsku, ekki með fagmenntun. Það er ekki réttindi til kennslu lögum samkvæmt. Þetta hefur áhrif og ég er ekki að setja niður leiðbeinendurna sem er að bjarga okkur í skólakerfinu með því að segja þetta. En þetta eru bara klára staðreyndir. Og það væri gott þegar við veltum fyrir okkur svona hlutum að horfa aðeins lengra heldur en bara á harðar niðurstöður prófana. Við erum alveg þar. Við getum líka hort á það að þau börn sem taka PISA-prófið á Íslandi, bara svo það sé sagt, að því að það virðist aldrei vera heldurinn í umræðunni, það taka öll börn í viðkomandi árangri PISA-prófið í Íslandi. Í Danmörku taka 5.000 börn. Þessu stikkprófa. Það er ákveðin prófun. Við höfum líka kallað þetta, það er bara ákveðin partur af börnunum. Það er bara stikkprófa, það á að vera gott þversnið af hópnum, eða ekki? Já, þeir velji ekki bara bestra hestana til að lesa. Við vitum ekki hvaðan þau börn eru valin. Það hefur aldrei verið sýnt fram á það hvernig þau börn eru valin og ég er ekki að sá einhverju fræðum að það sé eitthvað óeðlilegt við það. Ég er bara að benda á það að það er munur á þessu og það eru svona atriði sem að vert er að skoða. Sannarlega þurfum að bæta okkur í PISA. Sannarlega. Það snýst líka hugarfar og snýst samfélagslega umræðu og ef að umræðan til dæmis PISA-prófin á Íslandi er á þeim forsendum sem hún hefur dálítið verið. Þetta er neikvæðnis umræða og veltum bara fyrir okkur umræðinu sem við höfum hlustað á núna í sumar. Það verður að draga upp krís í skólastarfinu og við verðum að bregðast við og hér er með einfalda lausn sem við leysa vandann. Nákvæmlega. En það er ekki rætt það sameiginlega eins og við köllum eftir núna. Tökum sameiginlega umræðu hvernig við getum fjárfest í skólastarfinu og fjárfest í kennurum saman. Því að það gerist ekkert bara innan úr skólanum. Þegar við köllum á það að við þurfum auknar bjargir, við þurfum meira stabilitet og stöðuleika inn í skólastarfinu. Við þurfum þetta. Og við þurfum að velta því saman fyrir okkur hvernig ætlum við saman að byggja þann grunn í skólastarfinu sem við þurfum til þess að við náum þeim árangur sem við öll viljum að við náum saman fyrir börnin okkar til bættrar
bætts árangur í samfélagi. Til að það sé hægt að það þarf að vera samkomulag það á hvaða grunni við ætlum að byggja. Nákvæmlega. Og það snýst deilan í sumar, hún er mörg ár, það er búið að vera deila skólakerfi í mörg ár. En þannig erum við alltaf bara að horfa á hluta niðurstöðum PISA-prófana. PISA-prófin eru að kanna og mæla fleira heldur en læsi í ákveðnum námsþáttum. Það er til dæmis verið að kanna líðan barna og ýmislegt fleira og mér finnst að þeirri niðurstöðu hvað Ísland varðar hafi ekkert verið lyft nægilega vel í umræðinni vegna þess að við komum út sem sigurvegarar á toppnum langt fyrir ofan meðaltöl þegar kemur að því að börnin svara hvernig þeim líður í skólan, hvernig þau upplifa samskipti sem við kennarana og þá kemur að því að þess að Þorsteinn var lýsa hérna þessar breytingum á skólakerfi þar sem við erum að huga meira að einstaklingum og sinna hverju barni þar sem það er statt. Við fáum sko svo skýra svörun þarna við því að það er okkur að takast og það eru erlendar þjóðir sem að koma kennari heimsókn til okkar hér á Íslandi og spyrja hvernig óskopunum náið þessum árangri? Af hverju líður börnunum svona vel í skólakerfinu og ykkur? Af hverju fáið þið þessa góðu niðurstöðu? Og það er verið að horfa til þess hvað við séum að gera og það er nú bara verður haldin hér stór menntaráðstefna í byrjun næsta árs á vegum meðal annars OECD. Og þeir eru að koma til Íslands vegna þess að við höfum náð árangri þarna. Okkar börn svara því í þessum prófum að þau búi við mikilli seglu og slíkt. Þannig að... En mér langar að taka þess með varandi veljaðan kennarana. Og það er leiðir sem við erum að fara þar að það er miklu farsæll að vera í teymi. Þorsteinn kom aðeins inn á áðan. Að vera í teymisskóla eða í teymiskennslu heldur en að vera sinn eigin herra í lokaðri skólastofu. Þannig að við eigum að miklu meira að fara inn í það að því rannsóknir sýna það líka að þegar þú ert í teymi að þá er þetta að nýta styrkleika hvers annars stuðningin dreifist ábyrgð og álag. Við vitum það alveg að bæði börn og fullorðnir líka ekkert við alla þannig að ég sem nemandi get kannski kosið að fara ofta til Mjallar eða heldur en Þorsteins. En það var 2 kennara í stofu? Það var að lágmarki 2. Já, það er ísar útfærslar á þessu. Þannig að það er svo mikil starfstrón fólkin líka í samtalinu við hina félagana. Kennari verður betri ef hann er í einhverju samfélagi? Ég myndi segja að það allavega auki víðsýni að ýmsu leyti og það er svo margt jákvætt við þetta ef að teymið er vel heppnað og vel samsett. En aðalatrið er líka þetta að þú getur verið að sýna að njóta þína styrkleika. Að því, ég er kannski með sérhæfingu íslensku en ég er kannski líka jógakennari. Þannig að ég get nálgast krakkana annan hátt heldur en samkennari minn. Þannig að mér er líka mikilvægt að skólakerfi okkur horfi í það hvað rannsóknir í starfsumhverfi er að segja okkur. Að það er að brjótast út úr þessari hefðbundnu skólaumgjörð sem er búin að vera við líði í mörg ár. Þannig að mér er það líka mikilvægt og við höfum líka farið svolítið inn á fagmennskuna og fagþekkingu innan skólana. Og það er ákall úr kennarahópnum að fá fleiri fagmenntaða eða fleiri stéttir inn í skólana. Að vera með félagsráðgjafa eða skólafélagsráðgjafa, vera með fleiri aðila sem geta þjónusta fjölskyldunar. Af því að fjölskyldur í dag þurfa meiri stuðning. Foreldrar í dag eru óöruggir. Hvað má ég ekki? Má ég segja nei og ég segja já? Þannig að við þurfum að styðja meira og það er erfitt fyrir fjölskyldur að fara niður á bæ, á bæjarskrifstofurnar eða hitta fjölskyldusvið eða slíkt. Skólinn er heimili barnanna, þau eru örugg þar og það er meira öryggi fyrir foreldra að geta sótt sér þjónustu eða stuðning innan skólana. Þá þannig að draga eitthvað svona fjölskyldu þjónustu inn í skólana. Þannig líka, þá er kerfið ég má vitna þegar ég var í skóla, þá voru tannlæknar í skólanum. Það voru tannlæknar í skólanum þegar ég var. Það þótti bara svo sett. Ég færði því. Ég bara man eftir þessu sjálf. En ég tek undir þetta að það er ákall frá kennurum og eins og bara dæmi það ef við hefðum talmeinafræðinga innan skólana að það myndi stytta allar boðleiðir og við getum gripið svo mörg börn og aðstóðað í staðin fyrir að þau þurfi að bíða jafnvel árum saman eftir að koma að stað í aðstóð. En mjöna, skólinn er og ætti að vera hjarta samfélagsins. Í hverju hverfi? Já, algjörlega, í hverju einasta hverfi og þess vegna í raun og veru eru við að kalla eftir því að fá í raun og veru
bara alla með okkur núna, þessi samfélagslegt átak núna í því að við veltum fyrir okkur hvernig getum við bætt skólastarfið, hvernig getum við og hvaða leiðir eru til lausnar þar og þar skiptir að mínum viti alveg gríðarlega miklu máli í dag þessi mönnun. Vegna þess að ég hef verulegar áhyggjur eins og margir aðri núna af því hvernig við erum að fara inn í nýtt skólaár, vitandi það að það er að stefna til verri vegar. 20% í fyrra, það er alveg klárar vísbendingar núna það að við erum að fara að hækka þá tölu innan grunnskólans núna á komandi skólaári og það að stjórnendur séu núna í 3. viku skólastarfs en ekki búin að manna kennsluna sem dæmi í ákveðnum skólum. Það er bara verulegt áhyggjuefni og þetta er bara hlutur sem við þurfum bókstaflega að fara að átta okkur á að gengur ekki. En hvaða leiðir eru til þess að við leysum þennan vanda, við þurfum í raun og veru svolítið að samfélagi komi með okkur í það. Þetta er bara svo mikill svona kultúrmunur í þessu sko. Það sem að þið eru að leggja til er svona að byggja upp sko stofnununa og samfélagið og styrkja kennarana á vettvangi og hinum einn eru það bara við erum að auka samrænt próf og að börnin nái árangri og við erum að hafa aukna skilvirkni og við erum að þetta er bara svo mikill menningarmunur í þessar umræðu að þið eru bara ekki að hittast þá sem að gagnrýningu mest sko. Þeir segja bara samrænt próf. Já, samrænt próf eða það segja okkur aðhald. Já, eða það segja okkur að skólakerfi. Þú ert að leggja til að við fjölga kennurum og bara eyða meiru í kerfi sem að virkar ekki. Já, þetta er stefningin í samfélaginu sko. Ég veit það ég veit ekki hvað þetta er stór hópur en hann ræður ótrúlega miklu umræðinu. Ég myndi haldið þetta væri kannski fólk sem væri kannski innan við 3% af þjóðinni en þau verðist bara að stýra umræðinu skólastarfið. Ég er alveg sammálaður í því. Svo er klifað á þessu með sko samrænt próf og hvað þýðir það? Hvað er átt við með að tala samrænt próf? Það er mjög á reiki. Vegna þess að sko samrænt lokapróf hefur ekki verið haldið í grunnskólum síðan sko 2009. Hugmyndin á þeim sem vilja að fá samrænt próf er það að ég sem neytandi geti valið skóla og helst bara kennara út frá því hvernig það stendur sér. Þetta er bara eins og TripAdvisor fyrir skóla. Þannig ég geti bara flutt þegar ég flytt og mín fjölskylda við ætlum að flytta í hverfi þar sem er hámeðanleikum þannig að barnið mitt alist upp í skóla innan krakka sem að munu standa sig vel í samfélaginu þannig að fá ekki bara háar einkunnir þetta er gott tengslanir til að standa sig vel í lífinu. Og er það í raun og veru að því að við tölum ákveðið fámennahóp og við tölum ákveðna próstur sem talar hátt og hefur hátt og erfitt að koma staðið þá umræðu. Ég bara spil, er það samfélagi sem við viljum að það séu samrænt próf í ákveðnum árgöngum ákveðnum tíma og svo verður það helstu fréttir blaðana bara daginn eftir hvernig einstakir skólar eða einstök hverfi eða einstök byggðarlög í þessu dreifbýla landi sem við búum standi sig. Fyrir hvernig, ég veit að það er krafan og mér finnst alveg stórmerkilegt að það skuli ekki vera fleiri sem anda við þessu því í raun og veru hvaða ávinningur er af því. Skólastarfi snýst börnin okkar. Skólastarf snýst það, við erum með sérfræðinga innan skólana sem sannarlega þurfa á samræmdum mati að halda. Mati bara eins og við þekkjum í kringum okkur, í nágrannaþjóðum okkar sem við erum að þróa í dag og ég ætla bara að segja það alveg klárt hérna. Ég er ekkert sáttur við það sem formaður skólastjórafélagsins hversu seint það hefur gengið að koma hennu nýja samræmda mati í gagnið. En það er á leiðinni og það snýst það, svo það sé alveg skýrt hvað það samræmda mat snýst. Það snýst það að vera með samræmt próf í einstökum námsgreinum, íslenska, starffræði, náttúrufræði, sem tekin eru á ákveðnum tímum í skólunum, þar sem að skólarnir geta borið sig saman við landið, geta borið sig saman við aðra einstaka skóla, þar sem upplýsingarnar eru inni í skólakerfinu, þar sem þau eiga að vera, þar sem við getum átt á okkur á því hvað við þurfum að gera fyrir börnin okkar í skólanum og breyta og bæta inn í skólanum okkar. Þar sem við gefum foreldrum upplýsingar gengi barna sinna og þar sem við gefum börnunum upplýsingar sitt gengi. Ég skil ekki og ég bara neita að sætta mig við þá umræðu að samræmt próf barnan okkar og þá eitt próf vegna þess að samræmdu prófin sem ég er að tala og ganga í nágrannalöndunum okkar, það eru samræmd próf í mörgum hæfni þáttum og mörgum hlutum innan hverja námsgreinar. Prófi sem við þekkjum og urðum að sætta okkur við
og ollu bara gríðarlegu erfiðleikum og hugarangri margra barna. Var eitt próf tekið á ákveðnum degi á öllu landinu, ekkert hort til í hvaða formi börninu voru eða hverju voru hæfni þættir barnanna. Sumir voru mjög góðir í ákveðnum þáttum og hafa verið í skólastarfi, en kannski ekki bara akkurat því sem var prófað þann daginn. Þetta ekki það sem hvorki gott fyrir börnin okkar, skólastarfið í landinu eða samfélagið okkar, og teikna svo upp myndir af hinum á þessum hverfum eða samfélögum, jafnvel samfélögum þar sem engin kennari með réttindi var við störf. Þetta bara, ég held að þetta drífi áfram umræðuna. Það vilji til þess að við getum kallað þetta markasvæða grunnskólana. Ég meina Svíarnir hafa einhver leiti farið svona skrefið þess átina. Þetta í Bandaríkjunum, það í Bandaríkjunum er hugmyndur að þú fá bara ávísun heim og velji svo menntun fyrir barnið þitt og þetta trú það að það sé besta leiðin til þess að byggja upp kerfi, að byggja það upp á okkur svona markaslegu forsendum. Skóli, svona hefðbundi hverfisskóli, hann velur ekki nemendurna inn til sín. Þeir koma bara nemendurna sem búi í hverfinu og kennararnir sem þar starfa, þeir gera sitt besta í að leiða þessi börn áfram. Þannig að mælingin það er ósangjörn samanburður vegna að þú ert bara, við horfum bara á uppbyggingu húsnæðis, ef við horfum nú hérna í borginni. Við erum með ólík hverfi sem gerir það verkum að ólíkir hópar einhvern veginn eru svona í meirihluta í vissum hverfum og þetta hefur áhrif á skólastarfið. Skólinn hefur ekkert valið sér nemendurna sem koma inn fyrir hans til. En hugmyndin að ég sem foreldri, ég á rétt á að velja menntun fyrir barnið mitt og ég ber enga ábyrgð á því þótt þessi hverfi þar sem einhver erfiðleikar í þínum skóla. Ég ætla að fara til hennar og fá góða menntun eða skólagöngu og góðan félagsskap fyrir barnið mitt. En það er bara krafan, ég vil að fá að sjá þetta. En þeir eru líka náttúrulega bara hlut til að tala borgina, en svo erum við náttúrulega með öll sveitafélögin út á landi, skilji. Þú ert ekki að velja þér eitthvað skóla þar, það er bara eitt skóli kannski. En það sem er rosalega mikilvægt líka fyrir okkur sem skólasamfélag eins og í Reykjanesbæ eða Reykjanesi, að þá fundum við alltaf með fjölbrautaskóla Suðurnesja, svona cirka í febrúar, og þá förum við yfir í rauninni hvernig vegnaði okkar nemendum. Þú veist, ég sem skólastjóri fæ að vita er á pari við það sem við gáfum þeim þegar fóru frá okkur við þann árangur sem þau voru að sýna. Það er rosalega mikilvægt í skólu. Ég veit að það er ábyggilega eitthvað flóknara hér á þessu svæði, þetta er miklu stærra, en fyrir mig sem skólastjóri sem er að leiða Stapaskóla er rosalega gott að fá þetta. Við erum að gefa þeim einkunnir eða hæfni fyrir það sem þau hafa gert hjá okkur og þau sýna þá hæfni í framhaldsskólanum og er að standa sig vel út frá því eða ekki, skilurðu. Gróa, þú nefndir þegar í fyrsta hringnum að börnunum liði vel og það kom fram hjá þér líka, það kemur fram í PISA að íslenski skólar standa sig betur, eru vel yfir meðaltali og ég hef heyrt þetta áður að þegar kennarar fara á ráðstofnur erlendis að þá koma kennarar á öðrum löndum og spyrja hvernig farið þið eiginlega að þessu að gera svona góða skóla. En hins vegar held ég að það sé að því að við sjáum til dæmis bara aukna lyfjanotkun barna og stundum heyrum maður aukið álag á skólanum það að börnin séu með alls konar greiningar og ég hef verið með að ræða bara líðan ungmenna og ég spyr alla sérfræðingarna því þetta þannig að við erum byrjað að mæla meira eða við erum meira vakandi fyrir þessu eða eru börnunum að líða verr og það er bara að þeir segja allir. Nei, börnunum er að líða verr. Það er ekki þannig að við séum bara, við kannast við þetta umræðum kynbundnu ofbeldi og svona, hvort það mælingin eða þetta vesna? Við höfum bara meiri þekkingu á ýmsu og höfum í höndunum í dag mæltæki eða svona, greiningar til þess að segja, heyrðu, það er þetta sem er að hrjá þennan einstakling og það eru til leiðir, stundum er það lyf, til þess að hjálpa og grípa inn í. Kannski eru til leiðir, við erum ekki þrautreynda leiðir, en í sum tilfellum er það bara þannig, eitthvað sem virkar bara mjög vel og verður alveg lífsbjörg fyrir suma nemendur. En nú erum við til dæmis hjá okkur að innleiða hjá okkur atlæti með Menntamálastofnun eða MMS, alltaf ægilegst að segja það. Og það snýst náttúrulega betri þekkingu á bakvið hegðun og að kafa svolítið dýpra í það hvað hefur gerst frá því að barnið fættist og þar til að koma til okkar. Það er alls konar sem gerist í lífi barnanna
sem veldur því að ákveðin hegðun brýst út. Og að þau voru að tala lyfjagjöf eða hvað svo sem það að við erum til dæmis með ávexti. Ótrúlega fáranlega einfaldur hlutur. Ávextir í boði fyrir alla nemendur. Og við prófum það í ákveðnum árgangi á yngsta stigi að því að eftir hádegi var stundur svona óróleiki og við þekkjum það og sumir hlaupa bara út, borði ekki einu sinni að því svo spennt að á einni viku bara við það að koma inn, setjast, syngja og borða ávöxt breytti allri stemningunni og streitu kennarans. Þannig að það var aukin veljaðan hjá kennaranum og hjá börnunum að því að þegar þú borðar og líka þegar þú syngur þá róar taugakerfið. Þannig að það hægt að gera alls konar hluti sem eru einfaldir eins og einn ávöxtur eða einn bátur af epli. Þannig að við erum líka í skólakerfinu alltaf að reyna að finna leiðir fyrir börnin til þess að þau líði vel, til þess að þau ná árangri. Ég stið þetta, ég var formaður nemendafélags Reykjanesskóla við Ísafjarðardjúp 1976 og þá var aðalkrafan að fá ávexti af því að kokkurinn var að drepa okkur úr næringarskorti að við fengum ekki okkur í grænmetinni ávexti. Og þú varst að tala hvernig maður verið, ég fyrsti árgangur í grunnskóla, ég var fárveikur þegar það var tekið þannig samrædduprófin út af held ég bara næringarskorti. Þetta var náttúrulega svona... Já, en það samt svona hlutir, við fáum kannski nemandan, hann ekki góðu jafnvægi þegar hann mætir í skólan og þá kannski, hvernig var morgunin, fékkstu þér eitthvað að borða? En þetta ekki verkefni sem eru svona fyrir utan kennsluna? Jú, en þenni einhvern veginn alltaf út starf kennarans. Það þurfi ekki bara að hafa þá bara meiri stuðning í þessu samfélagi sem að skólinn væri þá. Ég sá þegar kennarar í Bandaríkjunum voru í verkfalli. Þá var á spjöldunum meðal annars að fá sálfræðing í skólan og þá voru þeir að biðja bara sterkara stuðningsnet til þess að sinna börnunum. Af því að við erum ekki lengur bara þessi menntastofnun. Eða breiðari faglegu þekkingu verið átt að orða líka. Við erum líka búin að átta okkur á því að ef þú ert að ná árangri í skólastarfi og ná til barna þá þarf þeim að líða vel og það kannski það sem að við höfum byggt á núna og erum að byggja á líka með átækjunum farsæld barna að við vitum það að börn ná betri árangri til framtíðar ef þeim líður vel og börnin okkar koma misjafnlega til skólans sum búa við mjög gott atlæti, önnur búa við annað atlæti og sum fá mikinn stuðning heima, önnur fá lítinn stuðning heima og þessu þurfum við öll að mæta í skólanum og þetta snýst ekki bara menntunina eða fæið. Þetta snýst það að þú ætlar að ná árangri í menntun barna, þá þurfum við líka að horfa á heildarmyndina að velíðan barna og slík þjónusta sem að aðri sérfræðingar veita til þess börnunum líka í samvinnu við kennara sem koma að skólinn hafi ykkur getu til að sinna þessu. Nákvæmlega. En svo líka annað sem skiptir máli í þessu samhengi er að ef við hugsaum tilbaka, ég man ég hugsaði það var svona 2015-16 þegar að tæknin var svona komin svolítið að stað en margfalt hægar, allar breytingar og all þróun var margfalt hægari heldur en núna og ef maður hugsaði tilbaka síðustu 5 ár að breytingarnar í tæknimálum eru að gerast á ógnarhraða og samhliða þessu að þá eru svona breyttar venjur í samfélaginu. Málum hverju barna hefur breyst umtalsvert á mjög skömmum tíma og allt þetta hefur áhrif þegar við erum að tala lestrakennslu eða færni barna þegar þau byrja í skóla að það svo mikilvægt að við fáum foreldra í lið með okkur að fólk þarf að átta sig á því að til dæmis núna fólk ekki mikið endilega að horfa á línulega dagskrá eitthvað sem að maður ólst upp við sjálfur á dagblöðum að flett við mataborðið og það voru allir fréttatíma spilaðir í rauntíma núna fara mjög margir bara eftir þörfum inn á sarpinn eða hvernig sem það hvað þeir vilja hlusta á fréttinnar eða lesa fréttir og velja sér sjálf efni sem oft reynist að vera ótrúlega fábreytilegt. Já, og nú eru mjög mörg börn með síma og þau horfa á þætti, efni, alls konar þetta meir og minna bara að mestu leyti á ensku og við ættum ekki vera hissa á því að
forsendurnar séu breyttar og þarna þurfum við líka að fá samfélagið í lið með okkur að því að kennarar hegi ekki þessa baráttu einir að þarna þarf samfélagið og líka stjórnvöld eru ekki að gefa út nægilega mikið efni á íslensku fyrir börn að það er alveg bara hrein og klár staðreynd. Ef maður bara horfir á aðeins aftur tilbaka sko, það var ofta ákveðið viðmið hjá nemendum, hvenar ert orðið nægilega hraðlæst til að ná að lesa textan á bíómyndinni en þau eru bara ekkert að horfa á texta bíómyndir í dag. En það horfa þar nefndi ekki á pólskar myndir og franskar myndir og eitthvað fleira sem náttúrulega missir því að við, ég held að sé engin leið fyrir okkur sem Íslendinga halda sönsum og ætlar að lifa bara í enskum menningarheimi. Sammála. Það er bara því miður og sérstaklega við ætlum að taka bara dóti sem að Hollywood skapar okkur. Þess vegna er lesturinn gríðarlega mikilvægur. Ég meina hann er lykill og íslenskan er lykillinn að samfélaginu fyrir það sem að koma hérna og bætast inn í okkar þjóðfélag. Þannig að og það er líka fyrir kennaran okkar að vera gaggrínir á það efni sem við erum að setja fram. Að setja ekki bara eitthvað fram, skiljið. Já, og ef að staðan væri svo að við getum valið úr efni til þess að bera á borð eftir því eftir áhuga nemenda og við getum gripið eins og þú sagðir áðan eldgos, að það er bara fullt til eldgos. Ég get alveg sagt ykkur það að ég ætlaði í einhverju eldgosinu ætlaði ég að grípa tækifærið og finna myndbandum Vestmannaeyjagosið. Það er ekki endilega sjálfsagt. Þannig að þetta er svona, það þarf að bæta tölvert úr þarna líka og þetta er... Já, stjórnvöld hafa núna uppi góð áformum að auka við námsefni og bæta í fjármögnun á námsefnisútgáfu en staðan er bara svo að við erum að horfa upp á svipaða krónutölu á nemenda og fyrir einhverju 20 árum síðan það leiti sem að grunnskólinn færist frá ríki til sveitarfélaga. Og það þarf að leita leiða sem höfða til barna í dag og RÚV þarf að gera þessi brók og leita leiða til þess að ná til ungmenna í dag. Það er svo margt svona, allt safnast þetta saman, þetta hefur allt áhrif. Ég held að það, sko, ef að RÚV ætti að gera það, að þá þurfti RÚV að leita að öðrum dreifileiðum og mæta unglingunum annars staðar. Það er bara stjórnmálöfn sem að vilja það ekki. Að RÚV á að halda sér, ég held að við með ekki selja auglýsingar á vefnum og þú þarf að halda þeim frá, þeim hefur verið útvarp og sjónvarp, þeim með ekki fara víðar, þannig að við lendum á því. Þeir eru á TikTok. Að dreifa efnum sem. En sko, við erum með stefnu hvert við ætlum ef það er við því það sem er búið að skrifa í einhverja menntastefnu. Já, við sem samfélag og við höfum ákveðið að stefna ákveðna átt og við höfum ákveðið að gera ákveðna kröfur, já. Hins vegar það að innleiða þessa stefnu er ekki alveg nógu gott og það vantar vanfjármagn. Þá myndi ég sem bara svona venjulegur íbúi segja, byrju ok, ef það er stefnan sem við ætlum að fara er þarna og það er svona, við höfum tilfengu fyrir svona almenn sátt það og sérstaklega ef það er látið á það að reyna, hvort þetta sé hægt að fara, þú veist, við höfum raunverulega ekki látið á það að reyna hvernig þessi stefna er í framkvæmd, vegna þess að þetta er vanfjármagnað og vanmannað og eitthvað fleira og við eigðum bara svona miklu pening. Hvað er þetta sem ávantar til að við getum látið á það að reyna þá stefnu sem er, vegna þess að við erum kannski lendið því að við lögðum að staði þessa stefnu, hún var vanfjármagnuð, þannig að hún er ekki, þannig að hún virkar ekki alveg nógu vel og þá ætlum við að breytum stefnu sem að hljómar ekki vel. Nei, en það eru margir þættir sem þarf að grípa í þessu. Hvað er það mikið peningur? Peningur? Já, sem er til þess að... En sko, þú þarft að manna skólan af fagfólki. Hvað kostar það? Það kostar ábæðilega eitthvað. En sko, 40 milljarða, 100 milljarða? Höfum við efni á sem samfélag að fara ekki inn í þetta verkefni? Höfum við efni á því að bara börnin ná ekki árangri að læra að lesa? Þú veist, hvernig framtíð býður hópsins ef hann stækkar alltaf sem er ekki að skila og ná árangri? Við sem samfélag höfum bara ekki efni á því. En hvað kostar þetta mjöl? Þetta kostar fleiri fagmennta að kenna. Já. Og þetta kostar meira námsefni. Ég skal bara grípa aðeins boltan. Sko. Ég get ekki sett vermið á það sem við þurfum að gera í skólastarfinu en ég veit að það er töluvert sem við þurfum að gera og tökum bara þá þetta dæmi sem við erum að tala núna. Við erum búin að vera að ræða hérna um grundvallaratriði sem dæmi sem er mönnunin. Ég veit ekki hvað það kostar að manna skólana kennurum með réttindi á næstu árum. Ég veit hins vegar að í dag snýst það ekki alveg beina peninga. Auðvitað hafa þeir áhrif.
máli snýst það að svara spurningunni af hverju vantar okkur á síðastliðnu ári 20% að kennurum með réttindi inn í skólastarfið okkar. Ég fullyrði að stór partur af þessari prósentu til. Þeir eru bara að sinna á öðrum störfum. Já, ég ég fylgst með kjarabaráttu kennara bæði í Bandaríkjunum og í Bretland, það er svona eins og maður gerir bara. Og ég hef tekið eftir því að þeir eru ekki bara að fara fram að hærri laun, því að það gæti hljóma eins og þú varir með ræðum að við hækkum bara launin og komum inn aftur. Það er ekki bara það. Nei. Því að þeir eru líka að biðja auki stuðningsnet inn í skólunum. Þeir eru bara aukna bækur með sér það á spjöldurum. Þakka hópastarfir. Bara endurreisum skólakerfið. Þetta er einhvern veginn alltaf þessi mótsögn sem að kennarar eru ískilur. Þeir eru í sinni kjarabaráttu vissulega, eðlilega, en eru svo alltaf líka tala það sem þarf til að bæta í kerfinu sem að ætti kannski ekki að vera og á ekki að vera tengt þeirra kjarabaráttu. Hver ætti annar að vera að reka á eftir skólastefnu fagfélag og kennara? Hvar eru raddir foreldra að gæta þess að börnin fái námsefni við hæfi, að þau fái þá þjónustu sem þarf að veita? Ég held að við sem samfélag, við þurfum að taka þetta saman. Þetta er ekki einkamál kennara. Ég held að þið mættu móta kröfunar og ég held að þið myndu fá foreldra með ykkur. Það er ekki foreldrar sem móta kröfunar, þá fáum við svona kröfur eins og hafa verið í sumar sem að segir ég vil bara fá einhvern á barninu þannig ég viti hvað er að kaupa bestu menntuna fyrir barnið mitt. Nei, þetta er það sem ég var alltaf akkurat að segja. Það snýst ekki bara hvað stendur á launatekanum. Það snýst það að við svörum þessari spurningu nákvæmlega sem að þú varst að starfsumhverfi, starfskilyrði og alls konar þættir spila þarna inn í. Við þurfum í raun og vera að svara þeirri spurningu sem samfélag, af hverju eru skólarnir ekki samkeppnishæfir vinnu menntara kennara sem eru til í samfélaginu þó að það vanti, af hverju eru þeir að leita annað? Og við þurfum að svara því saman, samfélagið. Við höfum ekki lausnina innan skóla, bara skólafólkið. Við þurfum að fá samfélagið með okkur. Þið þurfum að svara því og leita svo samþykkis okkar hinna. Þið eruð Þess vegna er bara gott að umræða komist í gang. Þess vegna er svo fínt að ræða þetta. Og það var að taka þetta samtal lengra. Við erum að ræða þetta. Þegar ég held að stjórnmálaflokkarnir muni ekki gera þetta. Þeir eru svo veikar hugveitur að þeim getur ekkert í hug. Það taka bara upp það sem að viðskiptaráð og samtök atvinnulífsins stíga upp á. En það má velta fyrir sér. Er þá bara samfélagið ekki að hlusta á það sem við höfum verið að tala undanfarin ár? Við höfum verið að tala alveg skýrt það að við þurfum meira fagfólk inn í skólana. Við þurfum fleiri til að koma að skólastarfinu með okkur. Það hefur áhrif á starfsumhverfi kennara ef að svarið ekki að koma og menn standa alltaf einir og fá ekki þá aðstoð sem þarf til að bjarga börnunum. Við erum að tala námsgögn. Það hefur verið algjör þurrð í því sem við þurfum til þess að sinna lögboðinni skyldu okkar. Við höfum verið að benda á þetta líka. Við höfum verið að benda á það að það þarf líka aukna þjónustu eða samstarf frá háskólunum, frá löggjafanum. Miðstöð menntunar og þjónustu vissulega ný stofnun sem lofar góðu, en fyrir 2 eða 3 árum var lögð niður menntastofnun og engin stofnun starfaði nánd við okkur í grunnskólanum síðustu 2-3 árin. Við kölluðum á það og það er svona ýmsir þættir sem að við höfum verið að hrópa innan úr skólanum að þurfa að bæta og við erum að kalla núna til samfélagsins það. Tölum aðeins að því þú sagðir það kostar svo mikið. Ég sagði ekki að kosta, ég var að spyrja bara hvað kostar það. Já, tökum bara sem dæmi stöðun í dag, að því að við heyrum það líka í þessum háværu röddum að grunnskólakerfið okkar kosti svo mikið í dag að við séum bara hljótum að vera að nýta alla peningana vitlaust. Við erum Örland. Við erum Örland, 400+ hérna í mjög dreifbýlu landi og vissulega kostar grunnskólastarfið töluvert, en 28% af vergri þjóðarframleiðslu á Íslandi kostar að reka grunnskólan í dag. Meðaltalið í OECD-ríkjónum er 27%. Ekki 27% af vergri landsframleiðslu? Af vergri landsframleiðslu, jú. En bara sem dæmi, það munar sára litlu. Skólastarfi í grunnskólum í Íslandi ætti að vera töluvert miklu dýrar að mínu mati þegar við erum að reyna að halda þess úti eins og við erum að gera í litlu landi með okkar fjölda. Við þurfum bara átt okkur á því. Það kostar að vera fámenn. Það er aldrei farið fram svo umræða hvað kostar sko. En við þurfum að taka þessu umræðu. Við erum fámenn. Ef við ætlum að bjóða algjörlega upp á gæða þjónustu, þá þurfum við bara að kosta því til sem þarf. En eitt sem hefur verið sagt núna út af því að komið svona krísa
og þá kemur fram að það bara miklu meira álag á kennurunum og miklu meiri verkefnin í skólanum og það út af því að við viljum hafa skólan aðgreiningar og svona, og þá komur rættur og segir, var það ekki bara mistök að hafa skólan aðgreiningar, er þetta ekki bara allt og dýrt og verður ekki bara bakka tilbaka? Það sem að kennarar hafa nefnt og rætt til langstíma er að hversu misheppnað það var að setja þetta á og láta ekki fylgja fjármagn og sérfræðinga, af því það er það sem þarf. Að það er enginn sem að mótmælir þeirri frábæru hugmynd að skóli eigi að vera fyrir alla, en í framkvæmd er þetta flókið, en kennarar eru allir að vilja gerðir og ég get alveg sagt að það að kennarar eru hörkutól, en vinna kraftaverk hverjum degi. Já, það er þannig. En við erum samt að lýsa þessu eins og þetta sé verkefni sem er eiginlega dæmt til að mistaka sig, það var ekki látið fylgja með fjármagn. Það er víða pottur brotin í okkar starfsumhverfi, að það er engar ýkjur og ef að við fengjum fleiri sérfræðinga, ef að stuðningsnetið okkar væri styrkt innan skólana, að þá getum við gert töluvert mikið betur. Og það er eftirsóknarvert að hafa skólanagreiningar. Já, við þekkjum bara svo skýr dæmi þar sem þetta hefur gengið upp, þar sem að hefur tekist að bæði manna og fjármagna úrræði í kringum börn í miklu vanda. Og hvað er það? Það eru einstök dæmi, maður getur ekki nefnt, skilur einhvern sigga hér eða þar, en ég meina ég bara hef starfað við þær aðstæður í litlum skóla þar sem við höfðum aðgang að fagfólki, þar sem var starfandi talmeinafræðingur, sálfræðingur innan skólans, fagfólk sem gat gripið verkefnin með okkur kennurunum og við sáum bara svo skýrt hvað þetta kom ákveðnum börnum langt áleiðis og hvað þau eignuðust betra og innihaldsríkara líf og samfélag við sína skólafélaga af því að þau fengu þann stuðning sem þurfti. Ég hef upplifað þetta líka og til þess að þetta virki þá þurfa úrræðin okkar að vera í lagi og það getur ekki verið þessi langa bið af því að úrræðin eru partur af heildarmyndinni. En það er náttúrulega samt sem áður líka einstaklingar sem þrífast ekki í skóla án aðgreiningar í sínum heimaskóla. Vissulega, það eru alltaf einstaklingar sem þurfa sér úrræði. Frekari sérstök úrræði og við höfum kannski ekki alveg verið nægilega dugleg sem samfélag að horfast í augu við það og segja, heyrðu, jú, við þurfum líka að hafa hérna önnur. En að því við erum oft með þau úrræði fyrir fötlu börn, en því miður vantar okkur betri og meiri úrræði fyrir börn sem eru þá með geðheilbrigðisvanda. Einmitt. Þannig að það er líka það sem er ofta tíðum að buga skólafólki. Já, og þá komum við aftur niður á það líka að hafa fagmenntaða kennara í hverju stöðu, að það umbreytir stöðinni. Að fólk sem hefur tilskilið réttindi og hefur uppeldisfræðilegan grunn í sinni menntun, að það breytir því hvernig við getum tekið utan nemendur. Og svona umræðan leiðbeinendur, ég veist að við höfum örugglega mörg hver byrjað hafið okkar starfsferil sem leiðbeinendur, en ég hef áhyggjur af því að ég veit til þess að fólk sem er að klára grunnskólakennarafræðin, að það er byrjað að vinna við störfin ansi snemma og jafnvel í fullu starfi með námi, þannig að við erum kannski farin að keyra fólk í álagið áður en það er búið að útskrifast. Það er samfélagslegu vandi. Já, mér finnst það vera umhugsunarvert. Náðu þess ekki, þau eru í fullu starfi með námi? Já, að við erum að ráða inn leiðbeinendur sem að fá undan þá að því þau eru ekki búin að klára námið, leiðbeinendur sem að margir hverjir enda sem virkilega góðir kennarar. En ég hef hugsað þetta oft upp á síðkasti hvort við séum að í rauninni ýta álaginu inn á þeirra borð áður en þau eru útskrifuð úr náminu. Við þurfum að hugsa þetta svolítið. En það er líka rosalega mikilvægt við séum þá með þessa leiðsögn innan skólans. Mér langar þá að grípa þennan vinkil að því að við sem störfum í skóla og kannski þá sérstaklega stjórnendur, við upplifum þá oft að þessi hort til skólan okkar kannski sem annarsflokks vinnustöðar og við íðum að því áðan til dæmis af hverju ná ekki að vera samkeppnishæf starfsfólki, af hverju fer það annað. Við vitum það öll, það sem skiptir máli og við tölum ekki börnin núna, heldur bara starfsfólk skólan hérna fullorðnu. Að við vitum það öll að á vinnustöðunum að þá þurfum við ákveðna þjónustu, við þurfum ákveðna stuðning eins og verður í að sem er nauðsynlegur. Grunnskólarnir eru hugsaðir einhvern veginn allt öðruvísi af ráðamönnum í dag vegna þess að innan grunnskólan í dag, við tökum bara sem dæmi, taka bara þokkalega stóran skóla sem er með svona 120 starfsmenn.
í þessum skóla, í svona venjulegum fyrirtækjum sem maður sér á markanum bara og almennt líka hjá bæjónum, sveitafélögunum, að þá er það ekki tiltökum mál að vera með jafnvel sko mannustjóra innan fyrirtækjana eða fólk sem er að efla mannauðin sem er að sinna störfunum. Í skólum landsins er það þannig að það eru stjórnendur, skólastjórar, aðstoðarskólastjórar, deildastjórar sem hafa það hlutverk að vera með stefnumótunina og faglega forustu og bera ábyrgð á rekstrinum innan skólana. Þeir eiga líka og sinna fjárveitingavaldinu sinna því að allt passi nú þegar upp er staðið. Þeir eiga líka að vera mannustjórarnir. Þeir eiga að hafa sem sagt með höndum það sem í öðrum fyrirtækjum er fagmennta fólk til að sinna líka þeim mannauði sem á að mennta börnin okkar. Og þetta gengur á þann hluta skólastjórastarfsins sem ætti að vera fagleg forysta. Nákvæmlega og í könnunum, af því að mjöllur að vísa til þess, við höfum verið að fylgjast með núna og gerðum ítarlega könnun í vor. Þetta er nákvæmlega það sem að stjórnendur til dæmis í grunnskólanum hjá okkur kvarta núna mest yfir. Þeir fá ekki tíma í dag til að sinna faglegu forystu hlutverki sínu innan skólana til þess að styðja við og vinna með sínu starfsfólki því að svona aðrir þættir eru bara að drekja þeim. En það er ekki hort á þetta. Við höfum að vekja athygli á þessu stöðut stjórn félagsins, skólastjórafélagsins og fleiri, hvað það er gríðarlega mikilvægt að við fáum þarna aukna starfsemi inn til þess að styðja við fólkið okkar vegna þess að við erum líka margt af fólkinu eins og verður að þeirra yfirkæra sig og það þarf það stuðning, það þarf handleiðslu en það á skólastjórinn að gera svona aukreitis og því miður. Þannig að skólarnir eru stundum í mínum huga eins og einhvers konar annars flokks fyrirtæki þegar kemur að því að ráðamenn þurfa átt að sjá því hvernig þeir geta elt þessar stofnanir sem sannarlega þó eru stærstu stofnanirnar í hverju sveitafélagi og velta mestu fjármagni og svo framvegis. Og mikilvægstu stofnanirnar í hverju hverfi og skildum við ætla. Herðu, það er gaman að tala við ykkur. Mér datti eitt í huga því að við erum að tala hvernig skólinn var þegar við vorum ung. Þú veist að tala að það hefur verið breyting í skólanum fyrir 15 árum. Ég var að vitna þessari breytingu þegar ég var 11 ára, 1972, þegar Ingvar Sigurgeirsson kom inn í 11 ára bekki minn, rétt rúmlega 20 og umbreytti skólastofunni. Við sátum öll svona í einhverju röð og horfðum á einhver kennara og eftir smástund var þetta orðið svona 4 borð saman og það var orðið upp alla veggi, einhverju umbúðapappir með einhverjum verkefnum og við settum Íslandsklukkuna og sömdum bekkjarsöng og eitthvað leira. Hann kom sem aflýsingarkennari. Þannig að það þarf ekkert að sannfæra mig það að sko galdurinn í skólakerfinu er kennarinn. Sko. Því að við getum rétt ímynda einhver umbreytinguna sem að var. Já, svo að okkur voruð tíðrætt skólastofuna, sko. Kennslan fer náttúrulega ekki bara fram innan einhverja 4 veggja. Nei, það var heldur ekki okkur. Við erum búin að sprengja þá utan á okkur og notum nærum hverfi skólana og alla mögulega hluti. Og því að þú veist að ég hef nú heyrt þessa sögu líklega áður að því að var að tala sko fleiri en einn kennara kannski í stofu og eitthvað fleira. Það var mér sagði þessi saga þannig að þetta hefði verið eitthvað starf í Bandaríkjunum, verið skóli þar sem að var vöxtur í hverfinu, alltaf koma fleiri nemendur og skólinn sprunginn og skólastjórinn segir þá við bara verðum að fara að kenna í gamla leikfimisalnum sem er náttúrulega óboðlugur öllum og er einhver inni sem að myndi treysta til að fara með bekkið þangað og það réttir ykkur hendina og fer með þangað og svo árið eftir er ekkert búið að byggja. Þannig að það segir, ég sé enga aðra lausn en að vera bara með 2 bekki þarna saman í gömlu skólastofunni og er eitthvað sem að myndi vilja kenna þar með honum gym og það réttir ykkur upp hendina og þau faraðan inn. Og það reyndist vera svona bara frábært skólastarf sem að fór það fram. Ástæðan var ekkert endilega, það voru 2 þarna og stærri hópur. Ástæðan að þeir sem rétt upp hendinu voru náttúrulega bestu kennararnir sem voru til í að breytast. En samt þessi hugsun að því að þú búið að nefna hérna teymisvinnu og annað sko. Þetta er gjör ólíkt vinnuumhverfi að vera að vinna með fólki í teymi sem ber sameiginlega ábyrgð á nemendahópi og geta átt þetta samtal verkefnin, nemenduna, lausnirnar og þetta dreifir álaginu og
og býr líka til faglegra starf, það allavega mín reynsla. Það er þú veist ekki að samfara okkur blaðamenn það, því að þegar við komum inn á ritstjórn þá lyftist allt upp, sko, það er bara möguleikarnir og það er bara, þetta er svona erfitt að útskýra þetta, sko, en þetta er bara spurningum svona. En vissulega er þetta verkefni líka vegna þess að teymi þurfa að virka vel saman og það er alveg vinna fyrir fólki sem að vinna saman að búa til þennan sameiginlega sáttmála það hvernig vinnubröð ætlum við að sammælast að hafa og slíkt, það er ekkert alltaf þannig að smellu saman. Og þú bentir raunverulega á þetta, Kristín, þannig að tala hvernig kennararnir brugðust við í COVID, hvað er raunverulega mikill sköpunarkraftur og geta og segla inn í kerfinu til að mæta ólíku, en við bara sjáum þetta sjaldan, sko, það var til dæmis sami heilbrigðiskerfinu, það var búið til dagdeild COVID sem var eiginlega rekin í gennum síma og eitthvað fleira, þannig að það var bara búið til, bara dreigið upp úr einhverjum hatti innan úr stofnununum, en samt alltaf verið að kenna okkur það sé engin nýsköpun mögulega inn í stofnununum, heldur verður nýsköpun að eiga sér stað undir forystu einhverja svona entrepreneurs sem að reyna svo að vera einhverju sko týranar þegar á reynir, sko. Það er engar ýkjur að við lyftum grettistaki á COVID-tímum. En við þurfum kannski líka bara að vera dugleira að sýna og segja frá því góða starfi sem á sér stað innan veggjarskólans og bjóða foreldrum og fólkinu velkomi að koma og sjá. En við ekki líka ágallana sem eru og að það sé þurfi raunverulega samfélagslegt átak. Algjörlega. Við þurfum gagnrýna umræðu Við nefndi að tannlæknar voru í þegar ég var, akkurat að það hefði verið. Það var að það var að koma kynslóðin sem að lifði á keksinu og þú veist, það var að breyta matræðinu og tannskemmtunum voru komnar og líklega bara var það nauðsynlegt fyrir kennarana að það væri tannlæknir þarna inni, þannig var ekki að kenna fólki sem var með tannpínu, sko. Algjörlega, en við þurfum gagnrýna umræðu skólastarf. Já, en öðruvísi bara verðum við ekki betri til framtíðar en við þurfum eins og framkjöru hér, við þurfum meiri og benda á það sem er gott. Við þurfum líka börnin okkar, þau þurfum að heyra jákvæða umræðu vinnustaðina sína. Skólar eru vinnustaði barnana og ef að það er stöðugt hljómandi neikvæð umræðu í eyrum barnana, ætlust við þá virkilega til þess að þau mæti til starfa með jákvæðu hugafari. Það er að grafa undan kennarunum. Já, sko ekki kennarunum, heldur bara vinnustað barnana, þau þurfa að hafa jákvæða væntingar til skólans síns og að þangað getur komið inn og blómstra en ekki þessi búið að rífa það niður. En við höfum ekkert endilega heldur að ala neitt upp í því að það getur ekki hægt að bæta vinnustæðin, en við verðum að gefa börnunum okkar skilabóð það að vinnustæðinir, skólanir eru frábæri vinnustæðir. Þá komum við svolítið að þessu með virðinguna. Virðingu fyrir skólanum, fyrir kennurunum og öllum þeim sem koma þar að. Ég fór til Finnlands í vor og var að kynna stefnur og leiðir í Stapaskóla fyrir heilu samfélagi þar og ég var alltaf að spyrja og hvernig er þetta finnska leiðin, af hverju eru þið með þennan árangur og svo framvegis. Þau eru alveg sömu vandamólu við, fjölbreytta nemendahópa og já, allt sem við höfum talað um hér, en þá velti ég fyrir mér að er það virðingin? Þú veist, í Finnlandi er náttúrulega herinn, þú ert alin upp á ákveðin hátt. Þú berð virðingu fyrir þeim sem eru eldri, sem við öll gerðum einu sinni sem hefur breyst til muna í dag. Erum við virkilega að tala virðingu skólana, það sem á sér stað? Við getum stundum alveg bitið í tunguna okkur sem foreldrar en talað upp skóla barnsins okkar, þó við séum kannski alveg sammála í því sem að barnið segir. Já, þetta er bara, ég held að við séum verðmæta matið í samfélaginu er svolítið skakt, það er bara peningar eru eini mælikvarðinn og þar leiðandi er það bara komið, þannig að það er því miður. En það er gaman að fá okkur hingað á svona kennarafund. Þorsteinn, Mjöll, Gróa og Kristín, kærar þakkir. Þetta var umræðan grunnskóluna að sinni, við ætlum bara að taka þessa sirpu núna í þessari viku svo höldum við áfram að fjalla skólamál í framhaldinu. Á morgun ætla ég að tala tónskólana. En framundan hér á Rauðaborðinu er allt annar kafli í leit okkar að einhverjum skilningi á þessu samfélagi. Þarftan að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkjum við í Bólholt 6. Já, sæl aftur. Ég veit ekki hvaða vini þið eigið.
En ég á þannig vini að í morgun þegar ég opnaði Facebook þá voru held ég 200-300 vini mínir allir að tjá sig hvað þeim fannst kappræðurnar á milli forsetaefnanna sem berjast forsetastólinn í Bandaríkjunum í nótt. En það liggur mikið við og hingað komin Ameríkulærður prófessor, held ég geti örugglega sagt, sem sakfræðingur og fylgist nokkuð ítarlega með þessum málum eins og svo mörg okkar og ég ætla meðal annars að spyrja þennan góða gest okkar hvaða máli það skipti fyrir Ísland og umheiminn hvort Harris eða Trump verður forseti Bandaríkjanna. Velkomin til okkar, Guðmundur. Takk. Hálfdanarson, prófessor í sagnfræði. Langt síðan þú bjóst í Bandaríkjunum? Já, ég bjó í Bandaríkjunum 6 af árunum frá 1982 til 90 en síðan hef ég bara fylgst mjög vel með og svona tel mig svona vera sæmilega að mér í bandarískum stjórnmálum því að ég hef mikið áhuga og fylgist náð með þeim. Einmitt. Bandaríkin 82 til 90 má ekki segja að þau séu allt annað land en við erum með í dag? Jú, þetta tími Reagans og sem var þetta hægri sinnaðar forseti en það svona hægrið í Bandaríkjunum hefur breyst þannig að það sem kannski maður heyrði svona út í skúmaskotum er núna orðið svona mainstream svo við slettum. Þetta er bara orðið, það hefur breyst sérstaklega finnst mér. Já, einmitt. Við skulum bara víkja beint að nóttinni. Þessu einvígi. Nú ætlum ég bara að byrja á því að segja þér hvað kom mér mest á óvart. Því ég fylgdist með þessu. Það var hvað hún var sókndjörf. Hún Kamala Harris, það var í rauninni að hún skildi, fannst mér sumpart beita sömu meðlum og hann hefur verið þekktur fyrir. Hvers vegna heldur það að hennar taktík í þessum viðræðum í nótt hafi verið svo sem hún reyndist? Ég held að hennar megin markmið var það að koma þetta fram og það sem hún þurfti að gera og selja sig sem mögulegan forseta að vera svona forsetaleg hún er svona ekkert mjög þekkt og hún sé búin að vera í varaforseti núna að verða 4 ár og þá svona varaforsetar ekkert endilega á forsíðum blaðanna yfirleitt þá er það oft fyrir eitthvað sem að þið vilja helst ekkert láta vita af því að varaforsetar eru ofta tíðum bara tákn og hún hefur ekkert verið sérstaklega sýnileg. Nei. En hún þurfti að sýna það og sýna Bandaríkjamönnum, hún hefur ekki gengið í gegnum þetta svona venjulegu eldskýrd sem að forsta frambjóðendur gangi í gegnum sem verður þá prófkjör, hún hoppar inn í þetta mjög seint í ferlinu og hún þurfti að sýna þetta, hún þurfti að selja sig og sýna það að hún gæti orðið forseti Bandaríkjanna og staðið sem slík. Engin puntudúkka. Nei, og annað sem hún þurfti líka að ná fram í þessu var það að sýna að Donald Trump, hinn frambjóðandinn, var komin fram við síðasta söludag. Já. Og ég held að henni hefur tekist þetta hvortveggja mjög vel. Að hún kom fram sem í ákveðin, hún flutti mál sitt vel og henni tókst að gera Donald Trump óöruggan og svona eins og sagt í ensku að she got under his skin. Hún fór í taugarnar á honum. Og hann misti sig ekki þannig hann æfti ekki og svo neitt slíkt en hann kom fram eins og hann væri svona hálf ruglaður gamall kall. Já, eða litli reiði óttasleikni drengurinn sem er búin að missa einhverja stjórn á aðstæðum. Já, og það var tvennt í þessum, hún byrjaði ekkert sérstaklega vel. Nei, hún byrjaði frekar illa. Já, þetta var svona, fór ekkert sérstaklega vel út úr fyrstu spurningunni. Og við vorum öll að hugsa hverju færður ekki vatn. Já, en það sem að gera síðan er það, næsta spurning er það málefni sem að hún er best í og það er spurningin þungunarrof og þar náði hún sér á flug. Hún náði sér upp þannig að þetta var greinilega eitthvað sem að hún hafði mikla þekkingu á og hún brann fyrir. Þannig að það er alltaf gott fyrir þá sem er í svona kappræðum að fá einhverja þannig spurningar. Já. En síðan
tókst henni og það er ekki tilviljun að hún nær að svona að snerta á veika blettinum hjá Trump sem er svona þessi spurningum það hvort að hans kosningafundir séu fjölmennir og hvort að hann sé skemmtilegur að leiðilegur. Já. Og hann bara einfallega misti sig. Hann fór út í þetta fór út í hálfgerða vitleysu sko, sem að eftir það og hann bara náði sér ekki á strik fyrir alveg undir restina og þá var það orðið á seint. Þetta þróa svolítið út í það að sko hann fyrir að segja nei, þetta er ekki eins og þú ert að segja ég er víst vinsæll, það eru til einræðisherrar sem finnst ég frábær, það er alveg til fólk sem að segja að ég sé mikilvægur í heiminum og ég stjórni þjóðareglu og heimsreglu og öllu því. Þetta var mjög áhugavert. Þetta var mjög sérkennilegt sko. Og þetta var eiginlega svona hálfpartinn öngunavert sko á köflum og þegar hann fer að tala rekja einhverjar sko svona fáralega sögur að hætískir innflytjendur í Ohio sem er ekki ólöglegir innflytjendur af því þetta er hópur innflytjenda í Ohio frá Haiti sem að fengu dvalarleyfi í Bandaríkjunum vegna aðstæðna í Haiti og það var síðan framlengt. En að þeir sé að reynda sögðu þessi Facebook lygasögur sem hefur farið að flota að þeir var að éta ketti en hann svona bætti hundunum við til að gera þetta svona aðeins dramatískara og ég meina þetta, þú veist að frambjóðundi til forseta í Bandaríkjunum standi upp í kappræðum þar sem á að ræða málefni og með svona það er alveg sérstakt. Þetta er fáheyrt. Ég held að hafi verið 3 svar alls sem hann kemur því að þessi hópur éti eigin gæludýr. Og ekki eigin heldur steli gæludýrum til þess að éta það. Einmitt. Og hún brýst inn í þetta og þáttastjórnandinn segir að það sé ekkert sem bendir til þess að þetta sé rétt, spyrillinn og þetta sko orðið umgunarvert held ég að hafi verið svona haldið það sem að og það sem að hún stóð sér ekki bara vel í því að koma honum til þess að missa sig heldur líka þetta er sem eru svona skiptur skjár eins og sagt er split screen og hún gerði það meistaralega sko hvernig hún svona þegar hann fór af stað með þessar sögur þá bara eitthvað, hvað er að manninum hló og þú veist hún var nefnilega mjög busy á milli þess sem hún hefði orðið við. Hann var mjög með þungar brúnir hann var reyndar ofinu ungleg leit ofinu vel út fannst mér. Hann var að reyna stílistæðnir eitthvað hún var að reyna að horfa í augun á honum en hann horfði alltaf undan og þannig að þetta var ekki gott kvöld fyrir Donald Trump. Nei, en það var annað sko, ég held að hann hafi ekki nefnt nafnunar, hann sagði alltaf bara hún og hann lét alltaf eins og hún væri svona óæðri vera og hún væri ennþá bara framlegging á Biden og einhverjum svona húsbændum getur maður sagt. Já, það var sko strategían var svo og strategían hefur verið svo að reyna að gera hana að framlengingu af Biden. Akkurat. En hann einhvern veginn var svo upptekinn í þessum fyrirlesisgangi sínum það var ekki fyrir bara alveg í restina sem að hann fór einhvern veginn að reyna það og hann var sem sagt var mjög það er eiginlega eina pólisían sem hann kom fram með var það að ræðum innflytjendur sem að ég meina þú veist, trúir einhver því að innflytjendur í Bandaríkjunum séu tómir glæpamenn og geðsjúklingar sko, ég meina ef það er svona þitt álít á innflytjum í Bandaríkjunum þá er nú kannski illa komið fyrir þér. Já, svo mjög áhugavert, óvænt og sennilega ekki vel heppnað þessi árás hans að sko að Harris henni sé án hati gyðinga. Sko ef eitthvað er þá hafa margir svona álasað henni fyrir það að vera hlynt málstað Ísraels og ég meina hún er gift gyðingi þannig að það er aldrei snúið aldrei fram hún hati gyðinga hvað eru ráðgjafar hans að hugsa þarna eða tekur hann bara engum sönsum? Hann tekur engum sönsum sko. það er auðvitað alveg ljóst hvað ráðgjafinni leggja upp með hann en það er svo menn að segja sko, að tveir fram að þessum kappræðum það var ég man ekki hver það var sem að sagði það í svona í þessum eftirskýringaþáttum í dag sem sagði
það voru tvær verstu frammistöður, ef við getum sett frammistöð í fleirtölu, sem að hann hefði séð í kappræðum forsetaefni og hafði fylgst með þeim í áratugi, komu daginn og það var sem sagt annars vegar frammistaða Trumps í kappræðunum við Biden. Hann var bara svo heppinn að versta frammistaða sem hann hefur nokt til að segja var Biden. Hann hafði staðið alveg hörmulega í þeim kappræðum líka. Ég verði viðurkenni, bara ég gat ekki hort á þær kappræður, ég ekki ennþá búin að sjá þær sko. Reyndirðu það? Ég reyndi það en ég bara gat það. Það var sama hér, ég bara slökkti eftir 20-30 mínútur. Biden var svo skelfilegur, það var ekki hægt að bara ganga í gegnum það. En hann sagði það að núna var að þetta hafi verið það svona miskust alveg á pari við það sem að Trump hafi staðist í þeim kappræðum sem hafi verið hörmulegt. Þannig að það núna verður þá svona málið fyrir demókrata að reyna að halda því fram að Trump sé orðinn hálfruglaður og algjörlega ófærum að gegna þessu embætti. Og ég held að það sé svona, við skulum segja það að hann hefur örugglega í sannfært neitt sem var í einhverjum vafa hvort hann ætti að kjósa Trump að kjósa sig. Þannig að en svo það spurning hvort það skiptir nokkur máli þegar upp í staði. Það er síðan af því að menn þetta svo, fylgið svo orðið svo fast. En það sem að þessi kosningabaráttu snýst það að Trump með sitt fylgi, það algjörlega fast og það sem hann er að reyna að gera að sjá til þess að það séu þó færri sem að kjósi Kamala Harris og reyna þá annars vegar með því að mála hana sem allt og róttæka, sem hálfgerða marxista. Faðirinn var samkvæmt Trump marxisti og þar með var hún það greinilega líka. Og reyna þá fólk til þess að mæta ekki. Það var komið ljós hvernig þetta verður. Þetta verða mjög tæpar kosningar, þetta verða mjög það verður mjög mjótt á munum. En ég held að þessa kappræður komu örugglega til með að hjálpa Kamala Harris, það ljóst. Já, flestir svona erlendir fréttaskýrendur sem ég les reglulega og tek mesta markið á, það er ekkert flestir, allir eru sammálið í að hún hafi rústað Trump í gærkvöld, en mjög margir svona láta það fylgja með að þar með sé ekkert endilega víst að það breyti kosningarna. Það er bara alls ekki ljóst af því að eins og segir sko þegar ég var svona velta fyrir hvað myndi gerast þannig sko fyrirfram að þá sagði ég já það er eiginlega sama hvað Trump gerir sko hann tapar engu því að menn hvort búast við því að hann rugli og fari í hringi og komi vallótur honum heil brú sko en það skiptir mestu máli með Harris, hún hefði getað tapað þessu. Við getum alveg sagt það að hún minnskosti vinnur þessa kappræður. Þannig hún þó búin að svona að establisera það að hún getur vel sinnt þessu starfi og nú sjáum við bara til. Og það er meira en að segja drottinn minn dýri að vera í þessari beinu útsendingu með þennan andstæðing. Þú veist aldrei hvað kemur. Þú þarft í sjálfu sér að fara út úr röklegu samhengi, vitsmunalegu samhengi eins og við þekkjum það alla jafna í rökræðu. Og hún gerði þetta allt saman rosalega vel. Og sennilega sko þarna kemur ákærandinn frá sem hún auðvitað mjög gríðarlega reynslu. Og orator hún augljóslega góður. Já, og hún ákærandi sko, það er hennar starf uppalega og hún beitir þeirri tækni í þessu og meðan að Trump þá í þessu tilviki settur í svona hlutverk hins ákærða og hann einhvern veginn byrjar að upplifa sig í því hlutverki og einhvern veginn nær sér ekki alveg upp úr því fari. Það kom held ég flestum á óvart þegar hún fer að yfirheyra mjög snemma og hún notar ekki lítil orð og svo þegar hún búin að yfirheyra hann þá fer hún að gera grín á það. Og ég veit ekki hvort sko honum fannst verra en eins og við nefndum á hann varð markvisst óöruggari eiginlega bara með hverri mínútunni sem leið. Já, og bæði tókst honum ekki að koma valla heilli hugsun
til skila og að velta sér upp úr alls konar einhverju sem er svo út í hött eins og að demokratar hafi löggilt það að sé megi taka börn af lífi. Ég meina þetta já. Til hvers hann að vísa? Þetta bara einhver tilbúningur? Nei, þetta er eitthvað sem að þú veist, þeir sem að ysta hægri kantinum hafa verið að velta sér upp úr svona QAnon fólk og annað slíkt. En þú veist, þetta er eitthvað sem að hljómar alveg ágætlega í eyrum svona 10% þeirra sem eru sannfærðaristur hans ágæti, en hins vegar þú vinnur ekki ný lönd með þessu. Ég meina, það er alveg ljóst. Þú vinnur ekki nýja kjósendur. Svo vitum við líka að hann er náttúrulega sexisti, hann er karlremba, Kamala benti hann á að hann væri nú komið með dóm fyrir það og henni fannst nú ekki leiðilegt að rifja það upp og maður sá alveg hvernig hann fann fyrir þeirri stungu. Sko, ég var að hugsa það, ef hann ætti í höggi við annan kall eins og Biden, þá sko þessi sexismi hans, mér finnst hann birtast manni sterkar núna þegar andstæðingur hans í þessari atlögu er kona. Já, þetta dugði honum 2016. Ég segi það, kannski ég var bara forseti á því að vera. Hann beitti sér líkamlega á kappræðusviðinu þá með því að ganga fyrir svið og ganga fyrir aftan Hillary, gnæfa yfir hana, ógninni og þetta finnst sumum bera vott styrkleika en bæði hafa tímandi breyst og það er svona mennir að benda á það að hvað eru margar milljónir kjósta sem eru bara einfallega dáni núna sem hversu þá og hvað er ekki yngri kjósta komið. En það hefur akkurat allt breyst síðan 2016 í því hvernig heimurinn horfir á svona framkomi. Og það líka, það er heilt Me Too í mildtíðinni sko og síðan þetta líka bara hvernig uppsetningin á sviðinu var. Hann gat ekki beitt þessari svona ógnun sem hann beitti þá og að því þeir eru að standa hann upp. En það var eins og var annað sem að var í hans svona var honum í hag að það var slökkt á mikrofónum á milli þar sem að hann hafði svona kannski gegn sér 2020 var þar að fyrstu kappræðinu með Biden þar sem að endalaust gjammaði kallaði fram í Biden og á endanum Biden sá hann bara að halda sér saman og ég held að það hefði það var svona stórt moment í þessum kappræðum en ég meina, hugsa ykkur að þetta séu stór moment í kappræðum, ég meina hvað er kappræður svo snúast, kappræður eiga snúast það að menn kynna málefni sín og menn takast á málefni til þess að kjósendur geti svona gert upp í sig sko í hvorum speglast meira þeirra svona hagsmunir og tilfinningar og eiginlega eina málefni sem að Trump gat einhvern veginn talað og kom að aftur og aftur en í svo ótrúlegu einhvern veginn með ótrúlegu orðalagi orðræðu og það voru innflytjendamálin sem að ég held að þú bara þú veist, held ég að flest svona sæmilega svona þengjandi fólk hefur fundist kannski verið gangu út í algjör auðgar hvað sem mönnum finnst innflytjendamálin, það er greinlegt að menn eru óttaslegnir yfir því að það komi allt og mikið inn á innflytjendum, það ógnar hagsmunum ýmissa hópa. Þetta eru óskráðir innflytjendur sem að þeir hafa ekki kerfi til þess einhvern veginn að taka móti. Innflytjendur í okkur koma langflestir í gegnum EES-samningin og 90% að þeim koma þannig en restin eru algjörlega skráðir og menn vitum alveg það en í Bandaríkjunum bara hverfaðir í mannhafið og þetta finnst mörgum mjög óþægilegt og ógnandi en hún tókst einhvern veginn ekki að nýta sér það almennilega vegna þess að hann keyrði þetta svo út í móa þetta var einhvern veginn ekki traustvekjandi. Nei. Og það getur kannski sagt líka og það sem að Kamala Harris hefur það að Biden, ef það var ekki Biden, það var þingið með svona samvinnu mjög íhaldsamra
öldungadeildarþingmanna og Repúblikaflokksins og síðan demókrata komið með lög sem einhver hörðustu innflytjalög sem að nokkuð tíman hafa verið svona legið fyrir. Biden var búin að segja að hann myndi skrifa undir en Trump sagði nei, ég vil þetta ekki og þá segir bara Kamala Harris, já, þú vilt ekki innan lausnir í þessum málum, þú vilt bara kjafta þau. Og þannig einhvern veginn kom þetta út, hann býr ekki fram að neina lausni nema hann ætli bara að handtaka og smala saman, hann segir 20 miljón manns og flytið á landi. Ég meina, og þeir spurði hvernig á að gerast en hann hafði engin svör við því, heldur bara fór að tala um eitthvað annað. Já. Ég nefndi í inngangi Guðmundur, ég ræði við Guðmund Hálfdanarson, prófessor í sakfræði, kappræðurnar í gærkvöld, nefni það fyrir ykkur sem eruð hér að hlusta þetta í útvarpi. En ég nefndi í inngangnum áðan að það væri forvitinlegt að veltaði fyrir sér á þessu stigi núna hvað það þýðir fyrir Ísland og umheiminn hvort þeirra verður forseti. Maður getur þá spyrt bæði í öryggislegu tilliti því að Putin og fleiri svona einræðisherra bar nú á góma í kappræðunum í gærkvöld og við getum líka velti fyrir okkur hvort efnahagslega eða menningarlega það hafi mikil áhrif á Ísland og Íslendinga hvort þeirra Kamala Trump verður forseti. Ert þú svona með skoðun á því hvort það skiptir mjög miklu máli fyrir okkur og umheiminn hvort þeirra verður forseti? Já, það getur skipt miklu máli. Það fer auðvitað svolítið eftir í hvað Trump kemst upp með og hvað hann kemur í gegn. Það er bara þannig að í Bandaríkjunum að allt sem að þarf að fara í gegnum þingið er meira minna stopp. Það fer ekkit svona stort máli gegnum þingið en hann hefur ákveðin völd sem að getur gegnum svona sín völd sem yfirmaður framkvæmdavaldsins í Bandaríkjunum, þá getur hann gert ýmislegt og það sem hann getur til dæmis gert er að setja á tolla. Það þarf ekki að fara í gegnum þingið og hann getur gert það. Hann hefur sagt að hann ætli að setja 10-20% tolla á allar innfluttar vörur í Bandaríkjunum og svo 60% tolla á vörur frá Kína. Þetta þýðir viðskiptastríð sem að er alls ekki gott mjög skusti fyrir land sem reiðir sig mikið á útflutninga eins og Íslendingar, þá er það ekki gott. Útflutningur okkar til Bandaríkjanna nú ekki eins mikill og hann var hér áður, þannig að það er kannski fyrir okkur persónulega myndi það kannski ekki hafa neitt óbærslega mikið að segja, en viðskiptastríð er ekki gott. Við getum alveg viss það vegna þess að það bara einfaldlega verður til þess að það kemur svona óróa á markaði og það er ekki hagstætt fyrir okkur. Annað er síðan Úkraínustríðið, hann segir að hann muni leysa það bara jafnvel áður en verður orðinn forseti og það svo sem hann hefur í sjálfsög ekkert vald í því nema þá að stöðva alla vopnaflutninga til Úkraínu. Það er ýmsið sem að Úkraínustríðið myndi sennilega verða. Já, það er spurning hvernig það muni fara, hvort að Putin sætt sig við þá bara einfaldlega innlima þau hér sem að þegar eru komin undir vald Rússa eða hvort að hann svona nota tækifæri og næsir í stærri sneru Úkraínu. Það er ekki ljóst, það er svona eitthvað sem að mun sennilega gerast. Spyrillinn spurðan í tvígang spurningar í gær sem hann svaraði ekki. Nei, hún var eitthvað á þá leið hvort hann styddi það að Úkraína inni þetta stríð, var það ekki einhvern veginn? Já, það var spurningin og hann, ég meina hann og Vans varaforstefna þess að þau gengið þó ennþá lengra. Trump, það er svo erfitt einhvern veginn að henda reiður á Trump, sko. Hann segir eitt í dag og annað á morgun og hann snýst í hringi, þannig að það er dálítið snúið að svona henda reiður á sko hvað hann muni gera. En það er alveg ljóst að tolla mun að setja og hann kemst eiginlega ekki upp með annað. Hversu mikla og hvað marga vöruflokka, það er ekki alveg ljóst. Annað sem hann mun gera, það er að hann mun loka landamærunum og það getur hann... Þar með setja kannski ákveði fordæmi fyrir fleiri lönd eða hvað?
Nei, sko... það ekki mögulega einhver svona smitt áhrif á? Já, jú, örugglega, sko, en ég... Myndi ekki hægrið harðna enn? Jú, það er mjög sennilegt. Ég meina, Orbán er ljós í lífi hans og Orbán er nú ekki endilega eitthvað sem að... Nei, það var ótrúlega hvað hann vitnaði mikið. Já, hvað hann hefur mikla trú á Orbán og Orbán er fasisti, sko. Ég meina, það er alveg erfitt að kalla neitt annað og er ekkert að fara neitt í felur með það. Ég meina, hann bara það. En hins vegar verðum átt okkur á því að Bandaríkin og Ungverjaland er ekki eins. Hann mun ekki koma til með að hafa jafn svona óskoruð og enginn sem að forseti Bandaríkjunum hafa jafn óskoruð völd eins og Orbán hefur í Ungverjalandi. Þó ekki maður bara vegna þess að Orbán stýrir fjölmiðlunum, hann stýrir þinginu. Það mun Trump ekki gera. Þannig að þetta er dálítið snúið að átta sig á því hvað muni gerast. En það er svona það sem að mun örglega gerast er það að þetta mun valda mikil ólgu í Bandaríkjunum. Ég meina, hann hefur sagt að hann ætli að reka úr landi milljónir óskráðra eða ólöglegir, eins og hann segir, innflytjenda. Það mun bæði valda auðvitað óróleika bara skipulagslega séð. Ég meina, þú ætlar að taka 1, 2, 3, 4, 5 og flyti úr landi. Ég meina, það er aðgerð sem er ekkert svona einföld í framkvæmd. Það mun valda óróleika innanlands, það mun valda óróleika í efnahagslífinu vegna þess að þetta fólk er upp til hópa vinnandi. Þetta er ekki hælisleitendur svo hér sem hafa ekki atvinnuleyfi. Þetta er frekar eins og Pólverjar og Eystrasaltsfólk hér sem er í fullri vinnu, nema það er fólk sem hefur engin réttindi. En er mjög mikilvægt í ákveðnum geirum samfélagsins og þá allt innan þetta fólk horfið og þá hvaða efnahagslega áhrif það hefur er algjörlega óljóst. Og loka landamærunum að það getur hann gert án þess að þurfa að spyrja þingi mikið það. Þannig að því að þetta eru ólöglegir innflytjendur, þetta er fólk sem kemur í landið gegn öllum lögum og reglum og hann en sko hvaða svona ólgu þetta mun skapa í Bandaríkjunum er ekki alveg á hreinu, sko. Þannig við verðum bara að sjá til og ég er nú ekki kannski jafn mikil svona dómsdagssinni eins og margir segja að lýðræði verði búið í Bandaríkjunum. Ég held nú að það sé nú lífseigara heldur en það en þetta mun valda íta undir held ég svona ólgu í landinu sem að ólga er aldrei svona sérstaklega í svona valdamiklu ríki sem Bandaríkjunum er ekki endilega eitthvað sem myndi koma okkur neitt sérstaklega vel og við erum bara að sjá til hvað gerist. Nýtur Kamala Harris arfleifðar Biden síðustu 4 árin núna eða geldur hún fyrir? Sko, það er svo erfitt einhvern veginn þessi loftþrýstingur í stjórnmálanum er svo sérstakur að menn sjá fyrir sér Trump sem einhvern töframann í efnahagsmálum þó að eins og Kamala Harris benti réttilega á að þá tóku þau nú ekki sérstaklega góðu búið þó að nú ekki alveg rétt hjá henni að atvinnuleysi hafi verið að hæsta frá kreppuárunum en það var þó mjög mikið atvinnuleysi þegar þau tóku við. Efnahagslífið var í miklum vandastatt, ekki vegna auðvitað COVID og það hefur svona verið það sem að bætistjórnin verið að vinna úr og mörguleitum hagfræðingar hafa talið bætistjórnin hafa heppnast ótrúlega vel að vinda ofan af þessu atvinnuleysi en fólki finnst það ekki. Fólki finnst þetta að ástandi sé alveg skelfilega slæmt og þessi fólki finnst skiptir miklu meira máli hvað hagfræðingar sé. Þannig að það er alveg ljóst að fólki finnst þetta. Þetta hefur svona verið smá saman að lagast og það komið tölur núna að nú er verðbólgan komin í 2,5% sem að okkur þætti nú ágætis árangur og nú fara vextirnir að fara niður. Þannig ef að Trump vinnur þá verður hann kannski jafn heppinn og var síðast. Hann var heppinn að hann tók við og raunlega var sem sagt raunlega efnahagsbatinn hjá Trump var bara í beinu framhald af því sem var hjá Obama og var ekkert meiri heldur en hjá Obama og þannig að við sjáum til hvað gerist. Biden hefur held ég mörguleiti hafi sem sagt
tekist miklu betur upp heldur en fólki hefur fundist. En það kannski hvað fólki finnst skiptir ofta til miklu meira máli heldur en svona kannski hvað mælingar sína. Hann kom í gegn mjög, og fáir hafa komið í gegn jafn svona umfangsmiklum og mikilvægum lögum eins og hann hefur komið í gegn sérstaklega fyrstu 2 árin. En hann augljóslega orðinn gamall og þannig að það ekki Kamilu Harristin enda sérstaklega hagspót að tengja sig honum mjög mikið leið og hún má ekki heldur sparka of mikið í hann. En það fannst mér, þegar hún nefnir þetta sko, mér fannst hún einmitt vera mjög flink í gærkvöld að svona distansera sig aðeins frá honum. Sko. Já, það vegna þess hvað Trump tókst illa upp. Þetta voru sóknarfæri Trumps og þetta voru örugglega sem hann átti að gera samkvæmt hans svona undirbúningi. Hann átti að reyna að tengja Kamilu Harris sem mest við Biden óvinsæll en bara hún tókst það ekki, hann endaði eins og segi síðustu setningarnir, þá held ég nú flestir verið fæddir að sofa og mistu af því sem svona fréttaskýrendur sögðu hafi verið svona kannski sterkasta framlag hans að það voru loka setningarnar. Kannski vegna þess að hann fekk að enda Kamala Harris byrjaði og hann fekk ekkert svar og þá þeir sem endust fóru kannski með það út í nóttina en ég efast nú að margir hafi séð það. En hún hæfni hennar að átta sig á því hvernig maður verður að byggja upp málflutning þegar maður hefur 2 mínútur til þess hún blómstræði, svo hæfni blómstræði og hún náði yfirleitt fannst mér að svona pönsa á réttum tímum hún byggði þetta upp starfið hennar eins og þú nefnir kemur henni augljóslega mjög vel og það var svo áberandi þú berði þetta saman við Biden sko sem í hans kappræðum þú ekki hort á þau bara og hún tók sér ekki að fylla tíma hann var bara aldrei með sans fyrir þessu og bara því hann bara búin að missa hann bara orðinn mjög gamall og bara hafði ekki orkuna eða svona hvað maður segja einbendinguna til að gera þetta en henni tókst það mjög vel og það var mjög áberandi að í svona kappræðum það lítur ekki vel út ef að spyrlanir þurfa alltaf að vera stoppað þeir hafa 2 mínútur og þetta var ég held að ég hef ekki tekið eftir með einu sinni að þeir tvisar mestalagi að þau segja nú tíminn að vera búinn þetta var bara búið og þá var hann búin að segja það sem hann ætlaði að segja og þetta auðvitað sko sem góður undirbúningur á að gera og hún greinilega menn sögðu að Biden hefur verið of undirbúinn og þess vegna var þetta mjög svona eins og þetta væri uppskrifað en það var ekki svona tilfinning sem maður hafði með hana. Hins vegar verður maður að segja sko eftir kappræðurnar þar sem maður saknaði kannski svolítið að maður var ekki alveg með á hreinu hvað hún ætlaði að gera þetta var ekki mikið, það var ekki sterkaliðin þessu framistuð þannig að hún kom með þetta var svona hljómaðinu svona frekar prógramið hljómaðinu frekar innhaldslaust en það má alveg gagnrýna spyrlana aðeins fyrir það að hafa kannski ekki haft fleiri spurningar. Já sko það var þetta form sem áttu að voru að vinna með og það var búið að samþykja það þetta ætti að vera bara spurningar svo áttu þeir talið 2 mínútur og svo bara og þeir komust algjörlega upp með það bæði 2 að einhvern veginn að svara einhver allt annað í spurningu en það var spurt og það var meira áberandi með Trumpa því að hann fór svona algjörlega í móa en þetta var líka svolítið með Kamala Harris að til þess með hennar flip-floppin hennar, það sem hvernig hún hefur breytt skoðun, hún hefur svona skautaði svona daldið skröldlega fram hjá því sem að hefði nú verið kannski auðvelt að svara á því þegar ég var svolítið hissa á því hvað henni tókst illa að takast á við það þetta bara breyta mennu skoðanir það breytir svið, hún frá því að vera í frambjóðandi í prófkjöri árið 2019 í demokrataflokknum í kjölfar Black Lives Matter bara allt annar tími heldur en að vera til forseta 2024 þó þessu ekki mörg ár að þá bæði svið allt annað og það hefði verið svona sterkast ef hann segið það bara, nú ég bjóðað mig fyrir til forseta ég bjóðað mig fyrir til forseta allra Bandaríkjamanna ég veit það að ég get ekki svona
lagt áherslu á sömu málefnin og ég hef lært, hún geta líka sagt það, á því að vera að ferðast landið þannig það voru alls konar einhvern hlutir sem að mér fannst hún hefði getað svona snúið sér betur út úr þeirri spurningu sem mér fannst hún ekki snúið sérstaklega vel út úr það einhvern veginn skiptingu máli að því að hitt var svo áberandi og kannski var maður sjálfur svona komin niður í lægstu hvatir sko þegar maður stóð sjálfum sig að því að hérna hrópa hæst og hérna líða best þegar sko hún segir þau hlæja þér. Já. Þú veist, þetta er á lágkúrulegu plani. Já, það er það. En hvað getur þú sagt við manni sem að kemur svona frá, þú getur ekki átt í neinum vitrænum samræðum við mann sem að þegar að tala það að innflytjum sé að geta hunda og ketti, sko. Ég veit. Það, ég meina, og demokrata sé að taka börn af lífi, ég meina. Já, þú og hérna festan í raunveruleikanum hún hverfur sko og að setja á tolla að það komi til með að Kínverjar borgi tollana, ég meina það er þetta augljóst að hverju borga tolla, ég meina þannig það alltaf tollar gera það verkum og vörur hækka í verði, þeir skapa þeir breyta þá svona samkeppnis aðstöðu innlendra fyrirtækja en það eru þetta kúnandir í landinu sem að þessum vörum eru seldar sem að greiða þetta og hins vegar þetta getur það vorið til þess að verka fólk í Kína og hérna annars staðar missi vinnuna að það flytist til framleiðslan frá Kína og Kínverjar kom ekki til með að flytja inn vörur til Bandaríkjanna með 60% tolli, það er bara verið ekki seldar. Þannig en að halda því fram að þetta sé bara svona auðveld tekilund að þessi bandaríski skattgreiðendur sem græði og kínverskir verkamenn sem borgi, það er ekki þannig. Það eru þannig að það eru bandarískir borgarar sem borga tollinn og ég meina hvernig átt að eiga í vitrænum samræðum við menn sem að halda svona fram, það er mjög erfitt. Og ég held sko að svona, mín tilfinning er svo að það hafi grafið svolítið undan honum þegar henni tókst að sína fram á að það væri engin trúnaður á milli til dæmis hersins og hans. Og það eru auðvitað nokkuð sem er auðvitað algjörlega ljóst að er ekki sko að því að bandaríski herinn þar hann er í NATO og við ætlaðum að vera í NATO heilt stiði Úkraínu og það verður ekki auðvelt fyrir Trump sem forseta að sannfæra bandaríska herinum það að allt það sem að bandaríski herin hefur verið byggður upp á að það sé allt inn orðin eitthvað hérna bælu vitleysa þeir ætla bara að draga sín í sína skel það mun herin ekki samþykkja mjög hérna svona þegjandi og hljóðlaust vegna þess að þetta er engin smá stofnun. Þetta er engin smá stofnun, ég meina að þetta eru þetta bæði og það sem við átt að sjá með Bandaríkin og það sem einhvern veginn það er annars vegar það að þetta er alveg gríðarlega mikilvæg stofnun í Bandaríkjunum sem að tekur til í alveg áðbúrslegt fjármagn og þetta er líka svona bara symbolist þá hefur hann svo sterkar stöðu það sko vinstri menn tala ekki illa herinn það er eitthvað sem að hérna maður skynja mjög fljótt þegar maður er í Bandaríkjunum hvað að jafnvel þeir sem eru mjög róttækir að þeir tala vel herinn. Þetta er þeirra landsbjörg. Og það er einhvern veginn, maður stundum er svolítið gáttar á því sko, hvað er erfitt að gagnrýna herinn. Þannig að þegar herforingjarnir fara, og það er alveg rétt það sem að Kamala Harris var að segja að þessir herforingjar sem að voru mjög áberandi í stjórn Trumps til að byrja með, þeir tala að núna sem hálfvita og hérna sem hættulegan og sem og það er ekki neini róttæklingar sko, það minn heitir ekki. Þeir sem eru kannski ekkert stattir á allt og góðum stað í lífinu, hinn bandaríski kjósandi sem að upplifi sig einangraðan út á jaðri og hefur það ekki gott sko. Ég held að sá kjósandi velti því svolítið fyrir sér að það sé sæmilegt samband á milli hersöðingjana og forseta Íslands. Þannig að mér dettur í huga þarna hafa hann orðið svona fyrir smá. Já, hann hefur talað, það sem að hann hefur oftar en einu sinni talað mjög, hann er að reyna að skreita sig með sinni svona, að því að herinn og herminn eru gætan mjög íhaldsamir sko, og hafa stutt republikana. Að því republikana hafa verið mjög aggressív fyrir sínu utanríkisstefnu og hann hefur verið sem sagt dælt peningum í herinn sko. En herinn á bara að vera, þú veist, að
fara í skrúðgöngum og marsera í Washington, sko, það er ekki að herinn hafi endilega mikið áhuga á því og hann talar mjög illa mjög illa hermenn, eins og þegar að hann var að hengja kross á eiginkonu ekki eins af svona hvað maður segja helstu stuðningsmennum sem á spilavíti í Las Vegas og sagði að það hefði nú verið raunverulega merkilegri orða heldur en orðuna sem þessi hermenn eru að fá, því þeir eru bara að vinna vinnu sína og bara slasast og eitthvað, sko. Þetta er nú ekki svona kannski endilega svona færi vel í ekki þekktur fyrir mjög öfluga tilfinningagreind á köflum. Nei, og svona hann er auðvitað þekktur, hann á ekki mjög auðvelt með að gagnrýna þá sem að hafa ekki vilja berjast fyrir Bandaríkin af því að hann sjálfur fekk var ekki kallaður í herinn á Víetnamtímanum vegna þess að hann var með einhvern óskilgreindan eitthvað í hælnum, maður myndi nú vel ekki alveg hvora hællið það var en Akkillesarhællir. Ekki bara. Þannig að þetta svona, en Trump er Trump, hann á mikinn stuðning og hann á mjög harðan stuðning. Maður oft er með að ég skil það ekki en maður skilur ekki allt og og það eru allir að tala hann. Ég var strák sem er í Hónám í framhaldsskóla, núna bara fyrir hálfum mánuði. Mér skilst að það hafi bara annað hver nemandi í þessum framhaldsskóla horta á þetta einu í gærkvöldi og bara Trump, það er, núna komin nýr player, Kamala Harris er orðin player, en sko, ég veit ekki, ég hef ekki séð rannsóknir á því, en ég held að hvert einasta mannsbarn í heiminu sem hefur heyrt Trumps getið, það er með einhver skoðun á hann. Já, og það er það sem maður gerir það verkum að það er svona frekar ólíklegt að þessar kappræður hafi neinn gríðarleg áhrif á fylgið í kosningunum af því að menn eru búin að mynda sér skoðun á Trump. Ég meina, þó hann hefði komið þannig allsberra, þá hefði það einhvern veginn, menn verið alveg tilbúinir til þess að skilja það einhvern veginn og einhvern hátt og segja hann er svo mikill svona show-business maður, þannig að stórmerkilega ná ekki öllu falli. Guðmundur Hálfdanarson, sagnfræðingur, kæra þakki fyrir að koma og ræða við okkur þessi mál, áhugavert að heyra í þér og bara svona kannski rétt í lokin sem sagt sá tími sem þú áttir þarna forðum og ef þú verður að fara út núna ég spurði í upphafi samtals okkar hvort þetta væri ekki tvösvöldið ólík ríki en myndirðu taka undir að með mér að þetta er síðri heimur? Já, sko, það sem að mér þegar ég horfi á þetta utanfrá, sko, þá ég bjó auðvitað í háskólabæ og það sem háskólabæin eru allt öðruvísi heldur en umhverfið í kring. Ég bjó í litlum háskólabæ í Upstate New York svo að kalla í svona eiginlega sveita New York fylkis verkafólkið sem var að vinna við það að slá grasið og annað slíkt það hafði gefnað að búa í bænum þannig að þessir háskólabæir eru eins og svona vín í eyðimörkinni, ef maður getur kannski orðað þannig, kannski ekki rétt að kalla það en þannig er það og það eru kosningahegðun allt öðruvísi, New York fylgir auðvitað mikið demokrata við, var það þá og er það núna en það er vegna þess að borginnar kjósa demokrata, en sveitahérðin kjósa republikana og Trump en það sem að eiginlega hefur breyst er það að svona að þessi gjá sem var komið þá þegar fram á milli svona, hvað maður segja, pólitísks þangagangs í háskólabæjunum og síðan utan þeirra, það verður breikkað ennþá frekar og það er ekki bara það að Trump hafi gert republikaflokkin á einhvern vissan átmótaðan, heldur líka hafa þú veist, þeir sem eru liberal og ensku eða vinstri, hvað sem við orðum það, að þeir hafa líka mörgundi fjarlægst svona þennan fólk sem ekki hefur háskólagengi, þannig að sú gjá hefur líka breikkað og mér finnst svona þetta skilningsleysi alveg gríðalegt á milli svona háskólafólks og svo hinna.
Félagsleg stéttaskipting stóraukist. Já, það er stóraukist og stéttaskiptingin er orðin meira menningarleg heldur en fjárhagslega, þetta ofta tíðum fjárhagslega líka. Þannig að þetta finnst mér svolítið, maður var svolítið varfið á þessum tíma, en þá var þetta kannski frekar, þetta var háskóli sem ég var í þessum að skólagjöld eru núna kannski ég veit ekki hvað, 50, 60, 70.000 dollar á ári og það er ekki svona þetta voru ekki börn vennilega bandaríkjamanna sem voru þarna og ég var að kenna og það maður skynjaði að svona þeirra svona menningarheimur var svo ég meina ég var í sveit sem krakki og þar sem að gekk öll vennileg sveitastörf, þarna var sveit eitthvað sem var bara til í einhverjum svona, við lastum það í bókum og þannig að þessi gjá er ennþá stærri heldur en hún var og hún er ennþá óbrúanlegri heldur en hún var, þannig að ég veit ekki, þetta er einhvern veginn, ég held að þessi heimur háskólaborgarna í Bandaríkjunum sé ennþá afskaplega áhugaverður og skemmtilegur og spennandi og þetta var alveg gríðarleg svona fílabisturð sem maður var staddur í en maður skynjaði mjög vel að Ameríka er ofboðslega og Bandaríkjunum er ofboðslega flókið land og það er afskaplega erfitt að alhafa þau og það er bæði það mest spennandi og áhugavert í heiminum sem maður var vitna þar en líka er margt af því ömurlegasta og svona og skelfilegasta þetta rúmast allt inn þessi eina lands. Já. Afrek þeirra fyrr á tímum voru náttúrulega ótvíræð og maður bara horfði upp í heiminin og maður bara hugsaði Bandaríkin, maður sá tunglið og maður hugsaði Bandaríkin og á þeim tíma sem ég elst upp þá virðast peningarnir í Bandaríkjunum að mestu leyti fara í vísindi og framfærir, getur maður jafnvel sagt öllum heiminu til góða en svo náttúrulega fara peningarnir úr þeim kimum sem þyrftu helst að fara yfir í fjármálaheimin og leita yfir í svona kima sem ekki búa til kannski eiginleg ný gæði, heldur nærast á öðru. Og þetta var svona að byrja til dæmis ég held til dæmis að byssvegn og umræðunum byssvegn sé eitthvað annars vegar og hins vegar trúmál, þetta sé eitthvað það hefur breyst mikið síðan að ég var þarna að svona þessi ofur trú á það að fólk megi og þessi bara þínir réttur eiga vopn og það er komið út í eitthvað öngstræti sem einhvern veginn ekki hægt að sem pólitíkin með ótrúlegum fjáraustri vopnaframleiðenda inn í pólitíkina gert að verkum að þetta er komið inn í einhvern öngstræti sem einhvern veginn er komið út fyrir öll skynsmismar, hvað er þetta ræða sem málinn til skynsemi að það sé einhvern veginn réttur allra að eiga hríðskotarifla sem að ef þú ætlar að reyna að nota þetta sem veiði og að þú megir ganga með hríðskotarifil inn í einhverju kringlu án þess að það sé hægt að gera athugasemd við það bara í sumum ríkjum þetta er með svo miklum ólíkindum. Ég var einmitt að horfa á núna mjög áhugaverða mynd sem að gerðum Skota sem að áttu land rétt hjá þessum Trump byggði golfvöll og þetta er ægingilegt á YouTube mjög hafa verið og þau hafa og eitt er að fer til Bandaríkjanna núna þetta er eiginlega framhaldsmynd má segja, það var gerð mynd þetta hvað 2000 og eitthvað en hann fer síðan til Bandaríkjanna núna þegar að flokksting Trump var ekki í Chicago núna, ég maður ekki en einhvers staðar var hann staddur þessi Skoti bara almenna færi og þá voru menn að ganga með hríðskotariflana á pakkinu og hann fannst það aldrei sérstætt. Ótrúlegt. En þarna fór ég meðvitað aðeins út fyrir efnið en kærar takkir fyrir komuna Guðmundur. Takk fyrir mig. Og ég held að stefnan sé næst tekin á eitthvað hér innanlands. Allt það besta er ókeypis. Fáðu þér vatn að drekka. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Já, við ætlum að ræða ferðamála eins og við verðum svolítið að gera undanfarið. Hingað er komin Guðmundur Björnsson sem er aðjúnt í ferðamálafræði við Háskólann en margreindur
leiðsögumaður og verið í ferðaþjónustunni eða ferðaiðnaðinum eða hvað er þetta kallað? Við viljum nú kalla þetta helst ferðaþjónustu. Því að iðnaðurinn vil nú gamla, við notum það nú ofta það að við verum að búa eitthvað til og við þjónustun og ferðamenn en við búum það ekki til sko. Þannig að ég legg nú maður segir ferðaiðnaði þegar maður finnst þetta að vera orðið ansi mikið og fyrirferða mikið. Það er svona ofta notað skammaryrði. Það er skammaryrði en við leggjum nú mikla áherslu á það við nemendur okkar byrja í grunnnáminu að þeir tala ferðaiðnað, ferðmannaðiðnað og það fer nú oft fyrir brjóstið á okkur fræðimönnunum og rannsakundum og við snúum þeim niður með það eins og skota þetta heitir ferðaþjónustu því þetta sé þjónustugrein. Þetta er atvinnugrein sem hefur vaxið ógnarhratt. Já. Það er fátt sem hefur vaxið hraðar á Íslandi. Nei, þetta er orðin ein af mikilvægustu atvinnuvegunum hjá okkur og svona byrja að vaxa eftir hrun með lágu gengi og síðan bættist Eyjafjallajökulsgosi við sem er besta auglýsing bara Já, og ofan í því að lagðist þetta átak stjórnvalda Inspire by Iceland sem svona jók þetta enn frekar og það er svona það leiti sem að ég fer að svona hasla með mér öll í þessu þó ég hafa nú verið að leiðsegja ferðamönnum alveg frá því 96 fyrsti hópurinn sem fór með að skoða hvernig landi leit út eftir Gjálpargosið fór skeiðar á sand með hóp fólks en eftir Eyjafjallajökull og þennan mikla aukningu að þá svona ákvað ég að hasla með örvelli þessu og snýru baki við öðru og hófa leiðsegja erlendu ferðamönnum og síðar taka við kennslu og bæði í grunnnámi Háskóla Íslands og síðan eins að sjá leiðsögunám hjá Endurmenntunarstofnun Háskóla Íslands og hef svona sýn á þetta frá með nokkur sjónarhóðnum. Verið þið ráðgjöf líka ekki? Jú, við erum oftið kölluð til, ég hef nú svona reynt að sérhæfa mig öllu sem við kemur því sem við köllum hvernig við ferðumst á landið, hvernig við ferðumst þá númerkja, umhverfistúlkun er mér mjög ofarlega huga sem er ákveðin svona aðförum það hvernig við túlkum landið og sjáum það til ferðamanna og hef svona einbytt mér og verið mest með svona minni hópa sem eru þá svona, stundum er það kallað svona hæg ferðamennska eða slow tourism eða þá svona hópar sem leggja áherslu á það svona nýjasta í þessu það sem kallur nærandi ferðamennsku regenerative tourism þannig ég hef ekki verið með mikið með mjög stóra hópa þó ég hafi skoðað það og hef svona komað þessu mest og svona séð munin hvernig það er að vera að ferðast með hópa sem er komið í skemmtiferðaskipum sem er mjög ströng dagskrá það sem við tökum til með Skullarhringinn eða tökum ferð frá Ísafirði niður að Dynjanda með stopp á Þingeyri eða Hrafnseyri og er allt svona, það er svona meira svona eins og við myndum segja vondri ensku go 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 aftur á móti hitt að þá er farið svona hægar yfir tími gefin, meiri nálað við þá þess vegna Íslendinga og reynt að hafa upp á þeim og blanda þeim inn í þetta og ég segi nú ofta erlendu ferðamenn að svona takmarki sé að leiða maður komast undir skinnið á okkur og það eru svona mismunandi ferðamenn við erum að fá og það gleymast oft í umræðinu að þeir ferðamenn sem eru að koma hérna eru með mismunandi væntingar það er allt frá því að það kemur hér, ég heyrði sögu af Asíubúa sem kom bara upp á Keflavíkurflugvöll og vildi fá leiðsögn og það var nokkur atriði meðal annars að hann vildi komast í Silfru og hann fór þangað að deyf sér niður, tók selfie og fór sín heim á hótel það var bara eins og einhver segið með sína komplist svo eru hinir sem að vilja hitta Íslendinga, jável fara fyrirlestur íslenska sögum, íslenska menningu og við heimsökjum jável stofnanir við til dæmis á sínum tíma manni eftir dæmi svo mjög skemmtilegt á heimsöktu Háskólann Akureyri með hópa bandaríkjamönnum sem að fengu að vita allt hugmyndur vindorku og hvernig við værum að gera það og meistaranemar sáum þá kynningu og gátu þá spurt þannig að það var svona svolítið vinn-vinn fyrir báða, fyrir meistaranemanna að segja frá því sem það var að gera og kynna það og annað og síðan fyrir bandaríkjamenn að komast í tæri við erlenda ferðamenn. En þetta eru náttúrulega, við segjum sér sjálft að það er ekki margir sem að komast í þetta. Við getum ekki búið þessum 2,2 milljónum í heimsókn inn í skólanum. Sko. En þegar atvinnugreinar eru byggðar upp á Íslandi þá er það oft gert bara með því að það fara bara allir og djöflast eitthvað. Já.
Stekt dæmi náttúrulega fiskaldið, þar sem bara farið í gang eitthvað og svo þegar allt komið í gang og allir annmarkanir eru farin að birtast að þá að búa til reglugerðir og þá það gert svona utanum allt braskið sem það búið til því að það eru komnir hagaðilar sem að má ekki þrengja að þeim. Nei. Ekki þetta sama sem gerði þeirra við ferðarþjónustuna? Hún var bara vilt af vestrið. Jú, það má segja það mörgu leyti og svona því miður þó eins og ferðamálafræðin til ung grein á Íslandi, þetta ekki búið að vera kennt með cirka 20-25 ár við HÍ og mínir mentorar í því voru svona frumkvöðlar í því starfi og ýmislegt sem rak það áfram og fóru strax í rannsóknir og það til dæmis til grein sem eftir Önnu Sæþórsdóttur sem hún skrifaði skömm eftir aldamót þar sem hún fór upp í Landmannalaugar og var að ræða við ferðamenn og var með varnarorð út frá þekking og reynslu annarra landa og bent á að ferðamennskan og ferðaþjónustan væri svona alþjóðlegt fyrirbærið og hagaði þessu svolítið líkt og annar staðar og var með varnarorð og hún fór síðan aftur í 2010. Var að við hverju þá? Að svona fjölsóttu ferðamannastaður að hann gæti vaxið og hann myndi ekki dafna nema innviðir og annað myndi fylgja með og við þyrftum að horfa til þess að svona staður hefði ákveðin þolmörk því að þarna strax upp á 2000 að þá voru sumir ferðamenn að segja að það veri orðið of mikið af ferðamönnum þó þeir væri mun færri en þeir eru í dag og það var svona áhætt að þessi náttúrusæknu ferðamenn myndu þá leita eitthvað annað og við höfum séð það að það hefur gerst að það til gerð ferðamanna sem eru að koma til Íslands að því að við erum að auglýsa þetta sem ósnerta náttúru, ósnortin víðerni, þetta við sýnum myndir af hálendinu og kalla fólk til og svo kemur það hingað og fer upp í Landmannalaugar eins og sumir lýsendur úr sem rannsókn þetta eins og í flóttamannabúðum þar sem fólk út allt og það var ekki það sem við ætlum að fara og hún svona og fleiri sem sagt vöru við þessu og þróun aftur gerir rannsókn 2010 sem sýndi þetta sama og þá voru orðið meira óþolgagvart þessu og voru fleiri sem að fannst á bargir þarna og síðan aftur var þetta gert núna eftir 2020. Þetta allstað svona að ég meina það líka fólki í kringum Eiffelturnin. Já. Og það margt annað sem getur skoðað í París sem skemmtilegra en það. Já, það verða til svona íkon sem að fólki finnst að þurfa. Þú verður bara að fara það verður að fara silfru og annars hefur ekki komið til Íslands nú stimplið inn á Gullfoss og Geysi. Reyndar sko náttúrulega Eiffelturnurinn er svona manngert aðdráttarafl og náttúrulega var byggt á sín í tíma svona tímabundið og það svona mun auðveldar að byggja upp innvið, það eru lestarsamgöngur og leigubílar og hvaðina sem hægt að nýta en það okki kannski við marga okkar vinsælustu stöðum eins og Gullnahringinn eða Bláalónið. Samt það þannig að ég hugsaði þetta svolítið þegar ég var að ferðast í Skotland á þessum tíma. Þá sá maður að það svona Natural Trust sérumynda og byrjaði líklega á Stonehenge og svona og það margir sem koma þangað og það búið til eitthvað svona móttaka og til að segja við ímynd okkur Þingvelli. Þú getur horft á það núna, nei það bara sprungi á Þingvellum eða þú myndir bara stækka þjónustumiðstöðina þar sem að fólk kæmi þar inn og myndir dvelja þar og á leiðinni að þá kannski getur þú tekið sama fjölda og meiri, en það bara ekki allir að hókrast þeirra á sömu stöðunum á meðan. Það svona, maður tók eftir þessu hvernig þetta kom að einhverjum eftirsóttastöðum, þá kom maður inn í einhverjum svona miðstöð og það var náttúrulega selja mann eitthvað og maður gæti borðað eitthvað og maður gæti pissað og maður gæti ef það vont veður og þá gæti maður horft á einhverja sýningu sem að sýndi það sem maður var að fara að skoða, kannski fyrir þá sem að eru kannski ekki jafn ferðafærir og aðrir eða þú veist, þú kannast við þetta og þá var maður að velta fyrir þetta fyrir einhverjum árum síðan. Af hverju eru við ekki að byggja upp eitthvað svona kerfisbundnara eins og Reynisfjöru, það ekki þar Nei, það reyndar veitingastæður og malaplan en sko til það er bara því sem einhverju business bjóð til. Hvað heldur að margir komið þarna ári? Ég hef nú ekki á þá tölu á taktunum. Nei, það náttúrulega svo mikið fjöldi að það færi til dæmis til Bretlands eða Skotlands eða Englands og myndi skoða sambærilega staði þá væri þarna komið bara rísa móttökustöð. Og eftir öll áður staðheldur en veitingastæður sem nánast niður í fjöru í dag. Já, og þú fengir ekki að fara niður í fjöruna að labba í gegnum eitthvað þar sem hefur verið sagð frá hættunum og öllu þessu. Sko á þetta hefur verið bent og ég á sínum tíma þá var ég svo heppinn að fá að taka þátt í ákveðinni svona stefnumótunarvinnu með varandi Þjóðgarðinn og Þingvöllum. Það var töluvert langt síðan og var þá
Ég man rétt fulltrúi landverndar í því, ég var eins og stjórn landverndar og þá var meðal annars spennt á það að þetta hakið væri að springa og þar þyrfti að gera eitthvað og það var farið þá í það að setja upp þessa glæsilegu sýningu og húsnæðin var stækkað, bílastæðin voru stækkuð og það voru strax þá, þetta eru örugglega 15 ár síðan, komnar hugmyndir að þá að fara að taka svona afgangsgjald eða bílastæðigjald og meðlans benti á það og að því vorst að tala Stonehenge og þangað sem ég hef komið, bæði fyrir og eftir breytingar, að þessari fyrirmynd og þingvellir hafa smá saman verið að fara í þetta og þetta má alltaf gagnrýna hversu seint var kannski gripið inn í það en sko að viðtölum við þjóðgarðsverð og fræðslufulltrúa sem við erum ágæti sambandi við förum með nemendur hérna í vettvangsverð og annað, að þá svona á svona venjulegum dögum þá ræður þingvelli við það sem erfiðast verið það eigi í að það ákveð stjórnleysi varandi skemmtiferðaskipin þegar koma 3 risaskip og það labba hérna 7.000 manns og það svona eiginlega rásmark það sem allir leggja sama stað á sama tíma, reyndar reynt að fara svona rangsælis og réttsælis en það ákveðin stýring sem að kannski væri hægt að fara í og ég hef talað fyrir og þá kannski vantar ákveðu hugrekki og sama því nefnir og munurinn kannski stóru munurinn á Þingvöllum og síðan Reynisfjöru það að Þingvellir eru þjóðgarður sem með stjórnun og vendurnaáætlun. Þess vegna nefndi ég National Trust sem að ég held að virki þannig að þeir byggja upp og það tekin svo þetta að vera í félaginu en það fólk kaupir sig inn í það og fer á Stonehenge svo það búið að þá notaru segjum þetta væri á Íslandi þá var þetta búin að byggja upp á Þingvöllum og það haldi áfram að koma inn peningar og þá byggir upp á Reynisfjöru og Jökulsárlóni og heldur bara áfram en núna eins og systemur á Íslandi þá eins og sé bara hvert staðu fyrir sig sem að byggja sér upp á eigin tekjum þannig þá erum við ekki svona þá ekki hægt að vera með einhverja framsýn í uppbyggingunni og það á svolítið við þá staði sem eru þá ekki undir hatt annarkvært umhverfisstofnunar eða hins opinbera eins og Reynisfjara í einkaeign og fleiri staðir og það vantar ákveðið svona þá kannski svona regluverk fyrir því og núna sem sagt sín tíma þegar Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir var ráðherra þá var kynnt hugmyndunum fyrirmynda ferðamannastaði að vörðuna og það áttu svona að byrja á þessum stöðum í ríkiseigu sem Gullfoss, Geysi, Þingvelli og Jökulsárlón sem voru þá í ríkiseigu og þar hefur verið farið áfram við sjáum að það svona hreyfing í þá átt en aftur endar upp á Gullfossi að það svona í sameign aðila Geysi voru þetta mikil vandræði þá til ríki tók þetta bara eignanámi og ég hef nú bent aðilum á að því þú talaður Stonehenge sem þetta var gert til fyrirmyndar og Stonehenge var ekkit ósvipað Geysi þar kerður svona eiginlega á milli þessa merkilega staðar það var bara akvegur þar við hliðina og það var allt í einni kaos og þeir veltu þessu fyrir sér meðal annars English Heritage sem hafði umsjón með þessu og sagði hingað ekki lengra og þeir bara tóku í burt heilu vegina tóku þjónustumennustuna langt í burtu og þú sérðan ekki þegar þú ert komin þangað þetta hálftíma gangur og þú hefur val að vera skuttla þarna nyrtir eða að þú gengur og þetta allt önnur upplifun að koma eftir þessa breytingu og það ákveðin stýring út settur út á ákveðinu stað þannig að það ganga allir svona réttsælis hringin í kringum þetta og við fengum svona tilfengunum værum ein en það voru 1000 manna þannig kring og í uppbyggingunni við Geysi nú loksins komið það búið að taka þetta eignanámi að það komið þarna skipulög að byrja að vinna en þar sem við setjum fólkið út það fer við þjóðveg og eitt fjölfarnasta þjóðveg utan Reykjavíkur og það alveg stór merkilegt að verði ekki fleiri slys og það hafa margir bent á að auðvitað ætti að taka þjóðveginn og færa hann austur fyrir þjónustumiðstöðina og það ég hef séð og heyrt plön það en það vantar og það er búið að tala um mörg ár og þarna aftur það á landi einhvers annars og þeir eru kannski ekki til í það eru þjónustaðilarnir, þjónustumiðstöðin í einkaeign, hótel í einkaeign og þetta samtal það vantar oft milli þessar aðal og þið sjá þessar væntingar. Það náttúrulega bara engin sátt það hvernig það á að byggja upp ég meina hvort það vera gjaldtaka ferðamannunum eða hvort það vera tekin virðisaukaskattur fullur af ferðaþjónustunni eða hvernig það á að fjármagnita það bara ekki sátt það. Og menn svona og meðan eitthvað svona alltaf verið að tala eitthvað Þórdísi Kolbrún þegar hún var ferðamannaráður og var alltaf að tala eitthvað svona átök og svona en það gátt ekki sett klósett við Dettifoss
Nei, þú veist, ef þú getur gerist klósett, sko, hvað á ég að treysta þér? Já, þau eru reyndar, eru loksins komin. Já, það voru þetta versta upplifun sem ég orðið á Íslandi var að opna, sko, kamra við Dettifoss. Já, veistu hvert eru komin núna? Nei. Þessu sömu kamerar? Nei. Þeir eru komin með Öskju. Þetta nýta þetta almennilega, en þeim var breytt og það aðeins betur upplifun. Nei, sko, ég hef búin að velta þessu mikið fyrir mér þegar þessi umræða varðandi þessa stjórnlausu gjaldtöku sem og við svona margir í minni stéttföss og sveigja yfir þessu og ég get alveg tekið undir þessu en ég hef líka ákveðin skilning. Stjórnlausu gjaldtaka þá talaðu kannski bílastæði við Seljalandsfoss og Já, og þetta sem kallað, það var nú kannski fyrsta það sem eigendur tóku við því sem var búið að borga hinn opinbera, en það svona oft, þetta gert undir því yfirskyni að það eiga sér staðið eitthvað innviðuppbygging og svo lætur hún sér bíða, það bara stundur bara ítt út malaplani og reyndar eins og fyrir norðan við Hveraröndu í Námaskarði, það reyndar komið malbyggasvæði og annað, en það ekki mikið meira komið, en það löngu byrjað að rukka. Og svona áætlanirnar það hvað kemur næst að þegar ég leita eftir því og skoða heimasíður þessa einkahlutafélagi sem eru stofnum þetta, þá sé ég ekkert hvað þannig og ég myndi vilja sjá bara regluverk frá henni opinbera varðandi þessa gjaldtöku að það þurfi megi ekki fara í hana fyrir en að uppfylltum ákveðnum skilyrðum og það mætti sjá fyrir svona ígildi stjórnunar og innviða áætlana sem að eigendur þurft að sýna fram á áður en þeir færa að innheimta. Sýna fram á innviðauppbyggingu sem að byggist á því að venda náttúruna, að venda upplifun ferðamannsins af staðnum og veit honum einhverju þjónustu eins og hann geti gengið árna sinna og fengið sér að borða og það væri og skiljanlega náttúrulega vilja menn fá eitthvað svona hóflegt afgjald af sínum fjárfestingum og annað þeim dúr en sko reynslan við annar staðir hreinlega svo að einkaaðilar vilja gjarnan fá miklu meira og fyrr og eins það að óþolinmótt fjármagn. Já, og sumir þessara staða líka mikla sveiflur í komum ferðamanna, þannig að það eru dauði tíma ára annað, þannig að menn eru stundar hræddu þessar fjárfestingar, það kostar ekki mikið að malbygga plan. Þess vegna var ég að nefna dæmum það var þetta að flytja sko á milli Þingvalla og þannig að það var að fara upp í byggingu Reynifjöru og svo þegar það var búið þá getum við hægt og bítandi og þá til lengri tíma þá var náttúrulega byggja upp aðstöð og stöðum sem að kannski fáir koma í dag en væri hægt að byggja upp í lengri tíma. Ef það viljið til þess að byggja ferðarþjónustu. Og fyrirmynd af þessu sjá National Park Service í Bandaríkjanum sem svona þjóðgarðastofnun Bandaríkjanna, svona elsta apparatið, þar veit ég að þeir eru með svona ákveðna gullkálfa þar sem alveg gríðalegur fjöldi og mikil innviðuppbygging og taka á móti fullt af fólki og þeir einn stór stofnun að þeir geta veitt fé til hinnastaðana sem ekki að fá eins marga og jafnvel eru sumir þjóðgarðar eins og Smoky Mountain og hluta því gjaldfrjáls og en það svona hefur ekki mátt að heyra þá minnst að stofna hér þjóðgarðamiðstöð sem við tæki til með öll Friðlundin og öll Friðlundstæðin og eru þið sameiginleg stjórn. Við erum að eiga við það í dag að við erum með 3 þjóðgarða og það mismundi stjórnur og formaðum öllum. Þó svo þessi orði meira samstarf heldur var. Þingvelli eru undir forsætisráðuneytinu og svona part umhverfisstofnun, Snæfellsjökull eru undir umhverfisstofnun og síðan Vatnajökull svona einn og sér með síni einn stjórnun en það módel hugnast mér mjög vel og þó að hafi svona ýmislegt gerst síðan hann var stofnaður hérna á 10. áratugnum að fá margt í þessu módeli varandi samstarf og samráð og afkomi heimamanna sem ég fundist að reyndar mætti vera heldur sterkara að það hefur verið mjög farsælt. Það sem kannski vantað þarna svona að þessir sko hagsmunaaðilar að samráða heimamenn, þeir hafa kannski meira verið kústún og sveitastjórnum manna og kannski rödd þessara ferðaþjónustaðal sem að vinna á svæðinu hefur kannski ekki verið alveg nógu sterk og við erum svona að upplifa það svolítið núna þessa dagana og svona oft kvarta undan því að stærri fyrirtæki úr Reykjavík og annars séu með meira svona þol eða meiri kraft á bakvis og hafi kannski meira hlutan að segja heldur með byggingu í héraði að koma í gegnum sveitastjórnina og ná í gegn
En ég ætla aðeins eins og ég skildi þetta hvernig það var í Bretlandi, svo fór ég til Írlands og það var aðeins annað system, að þá ef maður myndi flytja til Íslands að þá væri það þannig að það væri sjálfseignarstofnun raunverulega sem að fengi yfir umsjón með náttúruperlum Íslands og sögustöðum og sæju það að byggja þar upp sæmilega aðstöðu. Það bara hannig, þeir bara taka það. Það segja bara við erum með lista yfir 100 staði og við ætlum að setja það undir þessu stofnun og markmið að byggja upp á 20-30 árum góða aðstöðu, þannig að þoli áganginn forvitni fólks og loki ef á þarf að halda. Og þá er það þannig að þá getum við sem Íslendingar gengið inn í náttúru félag Íslands og borgum þar hóflegt árgjald og þá getum við farið hvert sem en þegar þú kemur síðan sem túristi að þá til þess að fá að vera þá þetta að kaupa árgjaldið. Þetta svona sama trikk og notað í Feneyjum í vatnabússunum þar að þeir sem búa þar að þeir borga árgjald og sem hófstilt en þegar þú kemur alltaf bara verið 2 daga að þá þarf þeir að borga heilt ár og þannig þetta umverulega ferðamannaskattur sem notaður. En þó þannig að þá sættast alltaf við og ef við vildum þá getum við gefið öllum eldri 67 ára eða yngri en 21 árs svona kort. En þannig þetta látið virka eins og í Bretlandi, eins og ég skildi þetta. Það er hárrétt og þetta er svona svipuð hugmyndi eins og í þjóðgarðastofnun Bandaríkjanna. Það fá eldri borgarar bara sent kort eftir að nærða ákveðnum aldri og þeir sjá sér hag af því eldri borgarar komið þarna. Þeir eru líka ofta að vinna sjálfboðin störf og fleira og síðan ég sé ferðamaður endar ég er nú búin að ferðast marga sem þjóðgarð og hefur þá langa tíma að fyrst sem ég gerir að fara í útivistarverslun og kaupa mér þetta árskort og finnst gaman að því, það fylgja svona hvern réttindi því en ef ég færi og keypti bara inn í einstakt og þá er það mjög hátt og ég vil reyndar svona ganga lengur í þessu og hreinlega að setja svona aðgangsgjald sem sagt bara að landinu. Ég þá kannski ekkert endilega að tala með hennan náttúrupassaði var en það má kalla það hvaða nafni sem Ég myndi bara vilja rukka hvern einasta ferðamann sem kemur til landsins, cirka 50 eurur sem að væri svona innviða og öryggisgjald sem myndi standa straum að þessu og sama hvort að ég ætlaði bara að vera stopover eða kíkja í 1 dag inn í Reykjavík þeir sem kæmi inn til landsins þeir myndi greiða þetta. Það er það sem ég sé fyrir mér og það myndi standa straum og byggja þetta upp þeim sem nota og þeir myndi greiða og þá er ég ekki endilega að tala þeir sem njóta heldur gerir skýran grunnum en á þau að nota og njóta og ég held líka það sem er svolítið nauðsynlegt í þessu að svona bara varðandi markasetningu ferðaþjónustunum gagnvart heimamönnum að þeir skynji það á sínu skynji að þeir erlendi ferðamenn sem komi hingað að þeir þurfi og sé að leggja meira til þó þessi ég vissulega gera það í gegnum bensínskatta og virðisaukaskatta vöru og þess áttar og jável þessum 11% skatt að það er eins og það svona komist ekki skila þó að til fólksins. Þetta er líka svona ákveð ímyndamál að íbúar verði vari við þetta og eins og þú ert að benda á að þá var og mér finnst við bara að reyna það að Íslendingar þurfa ekki að greiða þetta gjald benda á í þessu sambandi sem er mjög forvitnileg þróun í Lófoten í Norður-Noregi þar sem Norðmenn eru búin að fá nóga af þessum óhefta fjölda ferðamanna sem þangað kemur og á bara eftir og það var lagt áherslu á það að byggja upp svona ekki massatúrisma, maður sér það á Lófoten. Það er ekki svona stór hótel og það er verið að reyna að halda svo svona mannlegum skala sem að gerir náttúrulega Lófoten svo fallegt og mjög gaman fyrir Íslendinga að koma á það er eiginlega eins og við vildum að við værum Lófoten, af því að einhver leiti við fara út í meiri massatúrisma og svona stærri hótel og frekar heldur á þar Vissulega, enda svo sem var engin svona stefna varðandi það þú manst á sín tíma þá bara og risu hótel hér nánast eins og Gorkúlur á höfuðborgarsvæðinu og það var svona kannski lítið velt fyrir sér hvað myndi gerast út landið og svona hvað allir þessi ferðamenn ættu að gera en sko á Lófoten því til viðbútar að nú hugmyndi þeirra það innheimta gjald af öllum sem koma erlendu ferðamenn sem koma til Lófoten og nú sko Noregur með svipuðan statusgarkart Evrópusambandinu svo við og ég horfa á þetta og er mjög spenntur að sjá hvað gerist og hvernig reynsla þeirra verða þessu og mér finnst þetta vera svona ákveð fordæmi sem við ættum að líta til
því að það svo margt sem við þurfum að gera og hérna sko með varðandi innviði þá það svona fyrsta sem að fólk dettur oft í hug, það vegakerfið, það brýrnar, það eins og nefnir klósett og þýmlíkt. Það líka eitt varðandi vegina með því að vera með svona mikið af gestum á vegunum okkar, að þá held ég að einhver daginn hafa komið að því að við getum ekki haft veginn okkur svona mjóa, þú reyndar nefnir Noreg þar sem með samskonar fyrirbrigði, þar sem engin, ég held að þetta kallað vegöxl, þar sem svona þröngir sem eru bara, það ekki svona margir sem eru vanir að keyra á þessum vegum, það sem bara ef ég ætla að víkja fyrir rútunni þá ég bara komin út af svo vegir ekki lagðir svona nema í Íslandi og í Noregi. Nei, og þetta skapar ákveð óöryggi frá fólki sem kemur og jável sko margir okkar að gesta að koma frá stórborgum. Það sem jável ekkert að gera. Þeir taka bara neða að lesta eitthvað hösta. Þannig að það setur svona ákveðin þrýsting á en sko það ekki bara fyrir ferðamennina sem sko oft í þessu svona skuldinni skellt svolítið bara á þá því að þeir nú þá á litlum og léttum bílum að sko þessi umræða var líka byrjuð svolítið fyrr þegar við ákváðum það að leggja niður sko siglingarhringinn kringum landið og settum alla þessa stórflutninga á þjóðvegina. Sem hver fullhlaðinn trukkur sem að keyra með eldisfisk frá Patreksfirði til Reykjavíkur eyðir raunverulega malbiki eins og sko ég held að sé bara sko 25.000 Yaris. Ég mitt fór þessa leiði núna í júlí og sá hvernig þetta væri þetta var bara alveg skelfing að sjá þetta og keyra það og margur ferðamaðurinn, það náttúrulega mjög mikið ferðamönnum þarna og ég sá alveg hvað þeir voru óöryggir og það síðan skapaði ákveðna, við getum kallað hættu því að síðan komu vanir Íslendingar á sínum fjórhjóladrifnum bílum á seinna 100-inn og vildu taka fram úr reykmekki og annað. Þannig að sko, þetta svona óviðunandi ástand. En kannski ef við má aftur varðandi innviðina að það sem við erum búin að sjá svo vel núna á undanförnum mánuðum og gleymist oft í því að allimis mjög mikilvægir innviðir eins og allimis bara landverðir og björgunarsveitur og viðbragðsaðilar að það telst til innviða og þar svona vil ég meina að kerfið sé löngu sprungið og þess vegna svo mikilvægt að taka eitthvað svona gjald og þar má benda að það eru afleiðingar af þessum mikla fjölda ferðamanna. Við sjáum bara á Suðurlandi þar sem að sko margfaldast svona álagið á heilbrigðisstofnanir á viðbragðsaðila og á björgunarsveitir ef eitthvað gerist. Eitt viðbragð í þessu meðal annars sem að gjaldtangan leiddi á Þingvöllum var það að nú eru þeir með viðbragðsbíl og þraut þjálfaðan slökkviliðsmenn eða sjúkralið á staðnum sem hefur reynt og beint bara að bjarga mannslífum en það eini staðurinn. Og við sjáum það eins og það bara þegar slysið var í Breiðmerkurjöklinum og nýlega að vissulega voru og það okkar happa, það ofsalega margir björgunarsveitamenn starfandi í ferðaþjónustunni þannig þeir voru eitthvað nálagt en það eru sjálfboðaliðar og sko fyrst og opinbera við bara var Höfn í Hornafirði og það náttúrulega bara alveg óásættanlegt og ég vil sjá svona svipað á þessum stöðum. Reyndar svona samningu við milli Heilbrigðisstofnunar Suðurlands og viðbragðsaðila og Selfossi þannig að björgunarsveitin í Reykholti með svona semi-bakvakt ef eitthvað gerist við Gullfoss og Geysi en það ætti að vera svona svipaður viðbragðsaðili en þetta kostar. Annar gæti verið á Suðurlandi kringu Víku, Mýrdal, Kötlu, Jökli og Reynisfjöru og þar og síðan aftur fyrir austan varandi Skaftafell og Jökulslón og annað og slíkt gjald, svona öryggisgjald gæti greitt þetta og hverjir ætti þá verið í þessu? Já, við bræður skrifum grein í Vísi núna vormánuðum þar sem við vildum í kjölfar þessara válegu viðburða í Grindavík þar sem við kerðum svona eiginlega stóra viðbragði nánast á sjálfboðaliðum, lokanur á vegum og bjargir og hjálp og annað og sem voru á fótum framkomnir. Ég þekki marga sem starfaði og kannast við í þorpinu í Grindavík. Og langt út fyrir það því að stuðningur sem að fólkið fekk sko eftir að hafa flúið frá Grindavík, það var fyrst og fremst í einu óformlega samfélagi okkar og maður heyrði alveg þegar maður var að tala við Grindvíkingana þau voru klökk af þakklæti fyrir hvað við byggjum í góðu samfélagi en í vondu kerfi því að sko hefðu opinberað sem ætti að sjá einhverja svona að taka á móti fólkinu og svona það var bara alls ekki viðbúið. Nei, og það þurfti að kalla sko það voru sjálfboðaliða frá Rauða krossinum sem gáfu vinni sína hlup og vinnu og fleira og vissulega svona ef þetta svona gerist eitthvað annað slæði en núna segja okkar færustu vísindumenn að þetta geti verið eitthvað ástand ef við förum tilbaka 700 ár sem geti staðið 100-200 ár og ætlum við að gera þetta á sjálfboðaliðum
og við bætum og viljum fá þessa ferðamenn því að þeir eru með hvað þriðjung gjaldeyristekna okkar og þannig við þurfum að láta þetta máta saman og þess vegna við talað fyrir því bræður að það veri búið til svona viðbragðsteymum við Vá sem þá kannski nýtt fyrirbrigði þar sem til dæmis björgunarsveitamenn sem hefðu að því á að gætu gerst atvinnumenn í þessu og þeir hlytu ákveðna þjálfun og þjóðvarlið það er svona ég myndi alls ekki vilja sjá en samt sem áður er líka kemur þetta inn og ég skal alveg játa það ég horfi mikið til Bandaríkjanna varandi við uppbygging og skipula fyrirlistarsvæða einfaldlega vegna þess að þeir eru bara með elsta systemið í því og hafa mikla reynslu að svona fljótlega þá var verkaskipting og við höfum gert það hér uppalega það var landir alveg svo hvað það er þeir voru bara sinnt öllum skildum þeir þrifu klósett og lögðu stíg og allt annað og við erum reynda komið svolítið frá því við erum að kalla og erum að selja þá vinnu út en það er eitt sem orðið svolítið únundan varandi okkar landverði það eru svona ákveðna valdheimildir sem þeir hafa við höfum séð það með mjög sorgleg dæmi gegnum tíðina þar sem að þeir eru reynd að stoppa fólk í að fara sér að voða sem þeir get ekki og sem hefur leitt til barnaslýsa og eins fyrir austan að það hefur verið svona óviss hvar þeir mættu stíga inn í og eins hafa landeri sjálfur því að við erum nú meðal annars með námskeið sem ég kenna og tók þátt í að búa til í samstarfi Umhverfisstofnun þar sem nemendur okkar geta farið á námskeið og fá þá landvararréttindi og í samtölum við landverið þá segja sko bara við höfum enga þjálfun til dæmis í sprungubjörgun eða koma nálægt jöklum annað en það er það sem fólk er að sækja í okkur vantar svoleiðis slíka starfsmenn þannig að sem eru þá svona faglegar og við vitum alveg grunn þeirra og þetta samtal þarf svolítið að fara sér fram og ég vil að okkar erlendu gestir borgið þetta En þú talar að við þurfum að gera þetta og við þurfum að gera þetta svona við ætlum að hafa þetta eins og þetta skuldum raunverulega uppbyggingu sem hefur verið en þetta mun líklega halda áfram að byggja og við þurfum að gera svona en einhver getur sagt en Guðmundur kannski bara einlegin að við bara hleypum bara að fara inn það er náttúrulega líka einleið núna er þetta getum ekki bara látið einhver flugfélög sem að þú veist í einhverju ofboði við að reyna að finna einhvern rekstrargrund og stjórna því að það bara móka þér inn einhverjum túristum hingað inn sem endanum þýðir það að sko að fólk væri einhverju slæma upplifun og svo er náttúrulega verðlagi hér og við erum með óstjórn þar líka og það bara þetta afspurnin versnar það er akkurat og sko ég er bara alveg sammála því að sko þegar ég horfa á svona tölu við erum á svipuðum stað núna varandi fjöldaferðamenn og við vorum fyrir COVID og sem sagt við höfum svona miklar áhyggjur af þessum 2017-18 þegar þetta var svona bara virtist vera að fara lóðbeint upp og maður veit svo mikið hvað hefur gerst en það var reyndar aðeins að fara að draga úr því og hvað við getum kennt það eru margar ástæður en það væri alveg gagnlegt að taka það samtal og velta þessu fyrir sér hvað þarf þessi atvinnugrein við til dæmis komin á stað það sem að 2,2 eða 2,5 miljón innan gæsa það bær bara nóg við þurfum 20.000 erlendra starfsmanna til þess að halda þessu við yfir háannatíman eigum við innviði fyrir það og bara komast að niðurstöðum hvað viljum við fá marga það er til frægt dæmi það sem að bara upp á stykki sagt við viljum fá 423.482 og það reyndar er í Konungsríki þar sem er mjög auðvelt að koma svona þeir bara vilja ekki að fá fleiri því að þeir eru það er í Bútan og þeir vilja vernda sína menningu og sitt land og fólkið og annað og meira þeir eru líka með hamingjur á þeirra þetta eru snillingar sko. og þar meira segja sko að 2/3 af þessum fjölda sem ákveða kemur frá ríkjum í nágranninu það er bara 1/3 sko Vesturlandabúi sem þeir farið manngreiningar álit varðandi það mér finnst alltaf lægi að ræða það eins og í kjölin sko eins og staðin núna að hæja það ákveða á þessu og segja við ætlum ekki að hleypa fleirum ég tek alveg undir það að Ísavía eða eitthvað svona sko, sem ríkisstofnun það gleymast umræðinni að þeir með stórkostlega stórveldistrauma að skipa breyta bara Keflavík að við séu plönið þeirra hvað að vera á Keflavík þetta er bara risa borg sem alltaf að reisa það þeir hafa líklega að fara í skoðun að fer til Dubai eða eitthvað á slíka staði
Jú, ég meina, þú veist, kannski ef allur þessi fjöldi væri bara þar og þetta væri svona eitthvað búin að mekka og svo færið þeir í burt á þess að fara hérna eins og eitthvað myndi segja á skítum skónum, ok, en við þurfum og það væri alltaf sko allt í lagi að ræða það svolítið en sko hluta af þessu vandamáli sem hefur verið varðandi samgöngur innanlands og við vitum það að innviðir eins og vegir og samgöngur það sem góða samgöngur þá fer ferðamaðurinn og þetta hefur verið mikið umræðan á allir með svarandi hálendið og við sáum þetta með landmannalaugar eins og Anna Dóra bentu sín tíma hvernig þetta hefur breyst við byrjum á Búrfellsvirkjun þá komum góða vegu þangað við fórum sem upp í Sigöldu, Hrauni og rendu upp í Vatnsfellsstöð og það er komið malbygg þangað og það aukningin í komum landmannalaugar var að nákvæmlega eins og við sjáum það eins og þeir sem hérna á ströndum þau vilja fá svona aðeins að taka þátt í þessu en það eru bara hetjur sem leggi það að fara vegina þangað og það er lítill strömm með ferðamanna þannig að þú veist það ætti að segja okkur eitthvað en í þessari umræðu og þá er alltaf talað að lausnin sé svo að vera sko með beintflug á Akureyri eða beintflug á Egilsstaði það ræði það náttúrulega engin varandi Ísafjörð því það er náttúrulega svona stóra milliland og þú get ekki lent þar en þá kemur öðru sem að ég hef svona stundum bent á að sko af hverju er ekki innanlandssamgöngur sko jafnvel bara styrktar alveg eins og við úr sameiginlegum sjóðum, við byggjum upp brýr og byggjum upp vegi og sendum fé í það og við halda á manna sem getur verið erfitt á veturna, það kalla eftir meiri snjómókstri. Hvernig væri að svona horfa til þess að niðurgreiða innanlandssamgöngur til þessara 3 staða sem að gera þá bæði náttúrulega hefði það góð áhrif fyrir Íslendinga. Þá frá Keflavík? Frá Keflavík. Og þú mátti ekki segja þetta sko. Já, þá átt að grafa undan Reykjavíkurflugvelli. Já, en sko, en hérna það er margir sem að segjast vera að tala fyrir fólk á landsbyggðunum og uppbyggingu þeirra sem að vilja ekki heyra þetta. En sko þessi verðmættar að sveitarstjórnarmenn hérna frá landsbyggðunum lendi inn í miðjum Reykjavík. Heldur en að sé tenging ferðamannaströmmum beint út á land. Ég hef ákveðna alveg samúð með þessu sjónarmiði og þess vegna hvað ég minn hljós líka það varandi samgöngu milli Reykjavíkur og Keflavíkur og mig dreymir að sjá þar svona lest eins og Heathrow Express sem gæti farið þarna á milli og það myndi leysa alveg gríðalega mörg mál ef þetta verið réttu stað þetta dýrt og það náði verið gert grína með fyrir það. En þú aftur að tala svona eins og við sem verðum að byggja og það sé eftir sem að verða að fá 5 milljónir túrista eða eitthvað. Við verðum að undirbúa okkur undir það. Nei, sko þessar tölur það kemur á móti spurningin, ég bara vil það ekki. Ég vil ekki hafa eitthvað blokkakerfi við hliðina á Mývatni sem er bara einhver hótel. Ég bara vil það ekki. Þetta er bara óeftir svona land. Ég vil freka vera eins og Lófoten. Það sem er þú veist bara byggð á mannlegum skala, það sem er bara fallegt. Og þú veist alveg það má þetta túristarnir borgi pening og svona, það verður ekki eftir svona verð. Og þú veist, ég meina það er fólk að mótmála um allan heim, bara burtum með túristana. Það er virkilega alveg sjónarmið, en sko þegar við erum stundum að taka... Það er mengun af þessu. Þegar við erum að taka okkur í samanburði við þessa staði eins og hérna Barcelona, Feneyjar og Tenerife og það voru svona heldur fleiri þar. Og við getum ekkert flúið eins og við tökum miðbæinn í Reykjavík. Í Barcelona þá er kannski svona aðri kjarnar hér og þar en ef við erum búin að taka miðbæinn okkar sem var eina miðjan eiginlega þú veist og leggja hana undir sko bara einhverja flughöfn bara túrist einhverja búðir sem er bara og þú sér þetta, maður sér bara búðirna bara snúa vöruúrvalinu sínu að túristum en ekki íbúunum Við getum ekki farið upp í Ármúla eða fundið annan gamlan miðbæ og endurvekjað hann sko. Þannig að þetta er kannski meira í húfi fyrir okkur. Já, ég skil alveg þessa nostalgíu og annað. Ég sem strákur vann í Torginu í Austurstræti og ég man alveg út af hverju því það var lokað á sínum tíma, það var vegna þess að Kringlan var byggð og ég man eftir hvernig umhverju breyttist þær í kring þegar búðirnar fóru allar upp í Kringluna því að þá var umræðan Gosin er búin að vera dauð síðan svona 86 eða svo þá var umræðan það bæði Gosin líka upp á Laugaveginn og þarna væri ekki nokkuð maður og við vorum í með þess að ræða það hér í borgarmálum að það hætti að byggja yfir allan Laugaveginn þannig þetta sjálfur sér ekki nýtt og það var líka að tala um það hvernig akkur geti ekki farið niður til eina herrafattabúðinu Guðsteinn hinnar allar upp í Kringlu og annað
Tursteinn komin hérna upp í Ármúla eða Síðumúla? Síðan flutta hann þaðan upp í vegna að það væri ódýrar að vera þar og þangað var auðveldar að fá Íslendingin sem vill keyra og geta stoppa fyrir utan búðina. Þannig að, en sko ég verð nú að segja, þetta kannski smekksatriði fyrir marga og svo sem ekki svona, ég finn mjög oft niður í bæinn, oftar náttúrulega í fylgd með ferðamönnum. Ég reyndar hjóla þarna oft í gegn, bý í Vesturbænum og mér finnst þetta sko bara himinn og haf, þetta miklu skemmtilegra, en ég kannski svona af því ég starfa í ferðaþjónustunni kannski ekki besti fulltrúin þess að lýsa þessu. Ég ætla hérna svona ekki fara út í þessa deilu, það samt þannig sem ég vil benda á, því að þetta sjónum oft sagt við þá að ég íbúið þarna og þá sagt, þú veist, hann náttúrulega sumir segja nú bara fluttu bara upp í Breiðholt. Það líka sagt, þú veist, að búið að breyta miðbænum yfir í eitthvað tilraunastað sem með að reka næturklúbba sko til klukkan 6 á morgnana, ég veit ekki hvað kom yfir borgaryfirvöld þá sko. Það var líka sagt við okkur, ef þú þolið þetta ekki, farðu bara upp í Breiðholt. En ég sé þetta þarna, af því að ég sé það að maður sér alveg hvernig sko vöru úrvali og þjónustu. Ég get bara tekið annað dæmi annars þar miðbænum. Þegar ég kem á hérna, ég man ekki hvað kaupfélagið heitir hérna á Hellu og Hvolsvelli, hvað það sé Netto eða hvaða búðir þetta eru, kjörbúðir. Krónan er í Vík og ég man ekki hvort það er Samkaup eða Netto. Svo kemur maður inn og horfir á það sem hefur verið að selja kjöt. Og það eru bara heilu rekkanir af hérna lærisneiðum í einhverju kryddsósu sem eru búnar til fyrir fólk sem í sumarbústað og ætlar að grilla helgina. Og ég hugsa, greið fólki sem býr í þetta. Þú veist, að þetta er eiginlega eina kjöti sem að það hefur aðgengi að. Er eitthvað sem að sko, við borgarbúarnir hérna látum í borðum kannski 4 sinnum ári. Þau hafa bara ekki að því að bara öll þjónustan hefur snúið sér að sko, sumarhúsabyggðunum og svo að túristunum. Þannig að hérna... Jú, það er svo sem alveg rétt sko, en hérna... Það er út af þessu sem sko, mótmælendur eru á Kanaríeyjum og segja bara burtu með túristina. Jú, en sko, ef þú tala við þá sem búi í Vík í Mýrdal og þegar litla kaupfélagið var þar. Það er skiptuð þjóð þar bara. Já, en sko sumir eru mjög kátir með það til hvað vöruvalur eru miklu meira. Nú er hérna komið káir sem útibú frá Krónunni og það er alltaf nóg til á brauði og annað hérna þegar ferðamennska var að byrja. Það voru svo óhefnir að vanta eitthvað mánudagsmotnið, þá var sem sagt flutningabílinn ekki komin og þá var allar heilu tómar. Þetta var pingu lítið því að náttúrulega sko vörúrróli gat ekki verið meira, en vissulega eins og þú segir, þetta er sko vörúrvalið kannski miða svolítið af þessum massa sem er á hverjum stað og það er svona, þetta getur verið erfitt og þarf að laga sig að því, en það er náttúrulega allt annað að koma til Víkur, en eins og þú segir, þetta er náttúrulega meira hluti íbúða, ég held ég sé ekki að segja satt frá, sé af erlendu bergi brotin. En ég hef ekki búið niður í bæ og þegar ég flutti svona fyrstar og þá var þorp í bænum. Þá fór ég út og ég þekkti fólk eins og ég er í hverfi og þetta var að sumuleyti sko gott hverfi þannig að maður gæti bara lifað á tveimur jafnfótum og þurfti ekki að vera að keyra eitthvað út í stórmarkað en það þorp sem var til, það er ekki til lengur niður í bæ. Þannig að við fórnuðum því, kannski var ekki verðmæti því. Við erum oft til í einhverjum svona breytingar, við sögum við fólki sem að bjóða Þingeyri og misti kvótan og sögum að fluttu bara söður. Þú veist, það er ekki verðmæti í samfélaginu Þingeyri, af því að við finnst að peningarnir finna ekki eitthvað verðmæti en það var ekkert verðmæti en það bara farðu. Þannig að sumuleyti er þessi stemming í ferðaþjónustunni og kannski, ég veit ekki hvort það sé hægt að ræða þetta, en þeir sem að ráða ferðinni eru fyrst og fremst stóru aðilarnir, Isavia og flugfélögin og svo þessi stæðstu aðilarnir í hóteluppbyggingunni. Og þú nefndir áðan að það sem skipulagsvaldið er á sveitarfélögunum, að þá er kannski ekki verið að ræða við alla sem að hafa eitthvað svona hagað þessu, heldur bara þá stóra sem eru að koma með eitthvað stóra framkvæmdir og smátt verður uppbyggingin í takt við þá sem eru stæðstir, öflugastir, frekastir og með mest aðgengi af fjármagni. Já, og það náttúrulega rekur svo sem eftir, sko, hvað verður eftir í sveitarfélaginu og það náttúrulega segir sér allt og stórt hótel greiði mikla hærri fasteignagjöld heldur en einhver skúr fyrir fjallæðilegusumann sem er að gera út eitthvað 1 eða 2 túra. Eða eitthvað svona moms and pop business sem að fólk er búin að breyta flöðunni í...
En það nú það svona fallega við ferðamennskuna og það sem að mér svona hefur dreigið mig að og ég hef svona kynst vítt og breyttu landa því að við erum þessa litlu hópa, að það er með þessi litlu fjölskyldufyrirtæki og þess vegna sagt sko það sem við erum með dreifðar og brotna byggðir að ferðaþjónusta er kannski svona eitt besta bjargaráðið þar sem fólk getur bætt ykkur við. Líka eru á sjálfsögum líka til sjónarmið og af hverju þar þurfa bændur að einn aðilinn sér skólaaksturinn eða kennslu og síðan það er ferðaþjónustan á sumrin og annað og af hverju er samfélagi ekki þannig að hægt að hafa tekjur að því. Þetta er náttúrulega mjög erfitt en sko ég held samt sem að vera margir staðir eru sem sagt í byggð og jafnvel það er að fjölga fólki einmitt út af ferðaþjónustinni. Og bændur eru virkilega sko þá ertu komin svolítið í samband við landi og annað og mér finnst þessi svona hugmynd það bara kannski spurningir að menn veri ekki of gráðir og ætla að gera þetta allt of mikið það sumstaður orðið þannig að hafa þetta hæfilegt og kem þá inn að þessu sem þú veist að tala sko að þú vildir hafa Mývatn eins og það er og sko ég get alveg tekið undir það ég á nú ætti mínar reykja þarna norður úr Þingeyjarsýslunni og hef séð gríðarlega breytingar og nú eru komin þarna sko 3-4 stór hótel og sko mörgu leiti þetta er náttúrulega einstakur staður og ég myndi vilja sjá að fólk segði bara já nú er þetta orðið gott reyndar bara okkur gæfi til að hafa þau svolítið frá vatninu þó að það væri nú svona vaxtaverkir í varðandi frárensli og fleira þar sem menn voru að reyna að fara fram hjá lögum og reglum og það kemur aftur inn á öðru sem okkur vantar tilfinnanlega og er svolítið svona, ég veit ekkert hvort það sé íslenskt eða hvort það sé glóbalt, ég hef nú ekki skoðað en við gerum oft fín plön og setjum peninga í að búa til eitthvað system, eitthvað kerfi, eitthvað þessar en síðan er það skilið eftir að þau reka kerfið við erum eitthvað margátt á þetta upp í háskóla og það er eins og ég tók þátt í að búa til nám fyrir sem sagt erlend starfsfólk sem að vill kannski hasla sér völl í ferðaþjónustu sem á ensku, þannig að það sé ekki á íslensku og það átti að vera netun á þess áttur og við erum tilbúið með námskara og allan pakkan og erum aðvar stolt af þessu en við fáum ekki fjármagn til að setja þetta í gang þetta bara býður eftir fjármagnin það sem er líka aftur sem sagt mjög nauðsynlegt og það er svo ofta við förum af stað eitthvað og búum til eitthvað flott konsept en gleymum þau að fara að reka dæmið mjög frægt dæmi er til dæmis upp við Leirhnúk það sem voru kostaður að skattfé göngupallur fyrir eitthvað 20 ára síðan hann bara grotna niður meðal annars út af deilum, þetta er náttúrulega á einkalandi hver ætti að sjá þetta, hver ætti að greiða þar vildu heimamenn sem áttu landi setja upp og rukkunarskýlið þarna ennþá og mér er svona ringur en það var þeim að banna að gera það þannig að sko það er þetta sko eftirlit með þessum þáttu sem við setjum við erum til dæmis nú að búa fyrirbreiðið öryggisáætlanir við erum búið að vera mikið til umtals og ég er nú einmitt að vinna ákveðið verkefni í því sambandi þar sem að ferðaþjónusta eða leiðsögumannaland eru nú bara að svara svona ákveðnum spurningakörnum og ég er aðeins farin að fá svör að það er svona vita allir út af hvað þetta gengur en stóri hlutin öryggisáætlun með það að skapa ákveðna öryggismenningu meðal fyrirtæki og öryggisvitund með starfsmanna og þar sé ég það sem ykkur grunaði að það er allt ofta að þetta er gert eitthvað staðar hérna hátt uppi og þeir sem eru niður á gólfinu og eru með ferðamönnunum að þeir vita ég kannski ekki hvað stendur í öryggisáætlunni eða þeim er ekki kynnt hún og það er sko ferðamálastofa sem samkvæmt lögum á að hafa eftirlit með þessu þeim skortir hreinlega fé til þess að geta haft þeir fari í svona random kannanir en þetta eru nokkuð þúsund aðilar sem er að keyra ferðir á Íslandi og getur rétt ímyndaður utanumhaldið og fljótlega þá sjá aðilar það við bara gerum eitthvað sem kallum öryggisáætlun og setjum upp í hillu en í henni tiltekið að þá uppfærunarreglulega, þá á að upplýsa starfsmennum það á að láta þá taka þátt í að gera þetta og það er hluta því að búa til þessu öryggisvitund og öryggismenningu. Það er svona megin partur, það er ekki aðalatriði að það upp í hillu. Og eftir ég ræði við fólki ferðinast og segi öryggisáætlun, ég byrjar eina ferðina, en það er sko ferli, það er vinnan.
Það svona sem að skipti máli þessu. Þess vegna mikilvægt að hafa þetta inni. Þetta það sem að siðfræðingarnir segja líka, þegar verið að búa til siðareglur, þá mikilvægast ferlið sjálft. Já, samtalið, og koma sér saman. Það er ekkert gagnaði að hafa siðareglur þar upp í hillu, sko. Nei, og bara skrifa það. Og við eigum dæmi held ég að þessi siðareglur í þinginu hafi verið bara búnar til svona bara skrifstofunni. Þeir hefðu haft gott að því þingmennir að fara í gennum ferlið. Eitt sem hefur verið talað og ég var nefndi áðan að það er svona hátt verðlag og slíkt. Já. Það er svona hugmynd að allt í einu getur þetta hrunið. Svona fyrir einhverjum tíma, ég held að svona 5-6 árum þegar ég var að skoða ferðaþjónustuna þegar uppbyggingi var hvað mest og þá fór ég og skoðaði tölur, ég man ekki hvað það kom, bara frá Alþjóðabankanum eitthvað tölu ferðamanna í öllum löndum heims. Og ég leitaði og ég sá eiginlega hvergi dæmi þess að sko ferðaþjónusta hefði hrunið nema út af borgarastyrjöld eða styrjöld eða þú veist bara einhverju meiri háttar áfalli. Að yfirleitt þá er engin dæmi það að eitthvað land bara eins og stundum við talaðum hérna fóru tísku eða eitthvað svona auðvitað hérna getur stöðnun og eitthvað svona en ég fann eiginlega engin dæmi allt í einu bara allt búið sko, síldin farin hvað hérna hverjir eru hættunar á Íslandi er það hætta á því að við verðleggjum okkur út en þá koma bara líklega þeir sem eiga meiri pening eða hvað? Já, sko ég tek undir þetta með þér að svona minni reynslu og lestir á fræðigreinum og kennslun og annað, þá hef ég ekki rekist á neitt svona dæmi nema sko ef við förum aftur tilbaka þegar fjöldaferðamennska var sem mest hérna á Spáni eins og sem Mallorca er oft ekki sér dæmi það að þá svona dalaði þetta mikið en þeir fóru í gegnum endurlífgun lífdaga reynlega með breytingu og hérna uppbyggingu innviða varandi markasetningu á staðinum og fá öðru í sig hóp og slíkt. Það er náttúrulega núna með raunverulega efnameiri fólk heldur að var áður. Já. Af því að það er bara verðlagið hérna fór upp hjá þeim. Já. Þannig að við getum átt svona dal eftir. Já. Það sem gerist sko svona eiginlega freka með breytingum á verðlagi það verður svona breyting á samsetningu ferðamanna, sem hópsins sem kemur. Og það getur dregið rösklega úr. Nú talaðum það sko Noregs í tísku og annað, ég held að það hefur svona meira að gera með sko verðlagi þar og þróuna sko krónunar heldur en hérna endilega hvort það sé í tísku eða ekki. Ég held að Ísland sé ekki svona mikið minni tísku en auðvitað er þessi umræða að sko gengis þróunun og síðan líka náttúrulega þessi hérna vaxtagjöld og annað við leitt til þess að fyrirtæki að verðleggja svo svolítið hátt. Sum að verðleggja sig allt á hátt vil ég meina og ekki með svona ákveðin ekki með nógu góða fyrirhyggju því en það er bara rosalega okkur hérna, þú veist. Já, kannski bara heldur á matadistum og maður horfir á hann og segir þetta er svona 650 krónum á dýrt. Það er alveg rétt en sko ég hef oft gert að leik mínum að það hefur verið dæmi það að pulsan kosti hitt og þetta eða hamborgarn og þess aftar og svo fer ég að skoða hvernig það er í Bandaríkjunum annað að við svona oft á tíðum að baka hugan hvað þetta kostar fyrir nokkrum árum að dýrtíð er á fleiri stöðum en hér. Og ég held að það sé að hluta til líka ástæðan fyrir að það eru svona blikur á lofti að það er bara almennt þetta svona óöryggi og efnahagsástand, öryggisleysi sem er svolítið viðráðandi og að þú nefndir sko hvað geti gerst sko að ef við getum talað um einhverja ógn eða óvin í þessu þá er það kannski bara hérna móður náttúra að við munum alveg hvað gerðist hérna í Eyjafjallajökulsgosinu og reyndar heppin að það var hægt að fljúga til vesturs en það var lokað til austurs að eldgos sem að hérna hefur áhrif hér og innviði og annað eða þá kannski einhver styrjaldir á óoran og helstu markasvæðum að það getur breytt þessu en í þessu sambandi að þá svona líka gleymum við stundu sko, við erum að fá 2,2 milljónir ferðamanna hérna. Fyrir COVID þá var sko alþjóðlegi ferðaheimurinn að það var svona 1,5 milljarður manna á ferðalegi. Þannig að við erum sko svona brotabrott af þessu. Og það margir markaði sem eru svona ókannaðir þar sem að fjöldi fólk sem við vitum að hefur áhuga að koma hingað. Bara til þeim segja svo Kínverjar, þeir eru ekki búin að ná sama styrk sínum hér og var sem segja, það sé hérna eftir eitthvað góða að hluta til ástand kannski svo okkur aftur skortir innviði við bara hreinlega okkur vantar fólk sem getur til dæmis leiðsagt þeim
og víða eru kannski veitingahús og veitingastaðir kannski ekki undirbúnar því þeir eru ákveðna kröfu varðandi mat og fleira þannig að núna erum við að byggja það upp og ég bara sé það í leiðsögunáminu hjá okkur að við verum með frábæra nemendur, reyndar myndi ég alveg vilja sjá á fleiri sem eru alveg tala góða íslensku, tala frábæra ensku og eru með kínverska bakgrunn sem bara gott og búa hérna, nokkuð vantar fleiri. Þá til þess að taka á móti þá góðum, getum kallað og það alltaf verið að tala um velborgandi ferðamenn sko, eins og það sé eitthvað sér Íslands sko, það eru allar þjóðir heims sem í ferðaþjónustu vilja fá þess að gæsalappa velborgandi ferðamenn það segir sér sjálft að alveg bara eins út með verslun þú vilt elska að selja dýrustu hlutina þína í búðina því að það er kannski mesta framleiðin á því sko. Það getur verið, það er svona ein tegund að business að selja fágæti og selja dýrt, en þá þarf það að vera með fágæti en annað að selja bara massanum ódýrt og taka það á magninu en þá spurningin, hvort eru við að gera það í ferðarþjónustunni? Þú getur ekki verið hér með sko bara eins og þú sért í ykkur massa og ætla að fá eitthvað á hátt verð fyrir fágæti og þú kemur og þú horfir bara hnakkan á manninum undan þér. Ég er alveg hjartanlega sammála því eins og ég segi sko minn svona bakgrunnur og það sem ég hef einbeitt með ráðlum í leiðsögnin þá kannski svolítið þessi fágætis ferðarþjónusta en ágætistorg og þar kemur aftur inn svona þessi stýring og sko við heyrum það eins og með skemmtiferðaskipin reyndar og það gleymist líka stundum sko það nú ekki nema eitthvað rétt tæp 200.000 ferðamenn sem eru að koma með skemmtiferðaskipum þeir koma þó á mjög afmörkuðum tíma og afmörkuðum staði rigninguna sko, það munur á því hvort það rigni yfir allt árið eða komi steypiregn sko og þar hefur skort á og ég skil það aftur sko þetta hefur verið hagspóta fyrir sumar þessar hafnir þar sem kemur allt inn fullt af pening til þess að viðhalda höfninu sem þið dreymdum og það gott fyrir sjávarútvegsfyrirtækin og annað en núna held ég að sé lag að þess að velta fyrir þessu hlutum og Ísafirði hafa allir tekið ákvarðanir varðandi framhaldi það sé ekki fleiri en x margir sem koma hverjum degi og sko mér finnst alveg ólíkindum að sko eins og það svona miðlægt apparat sem þetta Cruise Iceland sem sér þetta og að markaðsetja þetta að það sé bara búin til slott við viljum bara fá max 2 skip og þannig en staðin við ættum að geta stýrt í hefði ég haldið sko en þar svona hræðslan við ef þið gera þá hætti eitthvað að koma og þá minkar og eitthvað og ég segi bara eins og þú segja þá er það bara þannig þá fáum við þessi minni leiðanguskip sem að eru bæði svona stoppa lengur Já, þau stoppa lengur, reyndar annað sem að... Er það ekki eitthvað svona hægari? Jú, það eru sko, sko ferðamenn sem vilja fá okkur, en svona sumstaðar, reyndar við erum svo sem búin að ná held ég ágæti stökum á því að þeir eru gjarnan að stoppa okkur svona skrýtnum stöðum og setja fólk í land hérna á gummibátum, eins og varu fótur og fitt þegar var það eiginlega svona landtaka á hotströndum og landverðinu sá bara svona mótorbáta að koma eins og það leiði eiginlega á Normandí, sko, en það er nú búið að samtal og ná utan það. Herðu Guðmundur, gaman að fá þig. Þakka fyrir að bjóða mér. Sláum botnin í þetta að sinni. Við fórum víðamöll. Já. Takk fyrir. Þakka þér. En ég ætla að setja hérna áfram og reyna að skilja samfélagið sem við lifum í. Næsti kafli eftir augnablik. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Allt það besta eru ókeypis. Hrósaðu náunganum. Það er betra. Samstöðin, þar sem manneskjurnar koma saman. Nú ætlum við að snúa okkur allt öðru. Hingað komin Þórdís Bjarleifsdóttir sem var að klára BA í félagsráðgjöf. Hún kom hingað áður að tala leigjendur og eitthvað fleira. Kröftug í baráttunni? Þú ert búin að vera kröftug í baráttunni, kom hingað að ræða meðal hans leigjendamál? Já. Maður að taka þátt í baráttunni. Já, þú fórst í félagsráðgjöf og þú valdir það að skrifa ritgerð systkinaofbeldi. Já. Og hvað er nú það? Svona í gegnum námið að tók eftir þetta og bara eitthvað svona faktorar sem vantaði inn í kennsluefni. Já. Við ræðum alls konar ofbeldi og vanrækslu og allt þetta en aldrei var talað systkinaofbeldi.
En bara í mínu umhverfi hef ég oft orðið mjög vör við að fólk að glíma við þetta og afleiðingar af því að hafa orðið fyrir systkinaofbeldi. Við erum að skoða ofbeldi foreldra á börnum, karla og konum, umsjónar fólki fatlaðra og aldraðra og alls konar. Já. En blindur blettur, hvernig ofbeldi sem að systkini beita hvort öðru. Já, algjörlega. Það er ekki til neinar íslenska rannsóknir þetta. Það hefur verið rannsókað erlendis, en það er bara mjög stutt síðan að það fór að rannsaka það eitthvað ráði, sko. Ég var nú ekki að reyna að grínast með það hérna frammi að ég geti sýnt þér örin eftir hann Sigga bróðir. Já. En það er ekki aðstæða fyrir það ekki að maður er ofbeldismadur að maður bara svolítið klöskur að fara með þegar hann var að dröslast með mig hingað og þangað. Þannig ég er með sár eftir það, en það er ekki ofbeldi. Þannig ég kannist ekki við það úr eigin lífi. Ég var hérna yngstur lengi vel og var hampað mikið og get ekki kvartað yfir neinu ofbeldi. En hvernig getur systkinaofbeldi birst? Systkinaofbeldi getur birst hefur alla birtingamyndi. Það getur verið líkamlegt, það getur verið andlegt, það getur verið kynferðislegt. Það getur líka verið bara það sem kallað er einelti, en ég kalla það andlegt ofbeldi. Og það er bara svona, getur verið munnlegt ofbeldi. Það er svona, allt sem hún veist í ofbeldi getur tekið inn í systkinaofbeldi. Er það þá einn í systkinahópnum sem er svona haldið fyrir utan og kúaður? Já. Gæti verið þannig? Já, það er svolítið þannig. Það er svona oft þá, við köllum það að vera svona sökudólgu fjölskyldunar. Og þá er svona kannski eitt barn sem er uppáhalds og svo er eitt barn sem er valið vera sökudólgu fjölskyldunar sem að verður bara svona, sá sem má ráðast á. Ef eitthvað misfest í fjölskyldunni þá er viðkomandi sökudólgurinn. Þá er það eins og að það sé eiginlega ofbeldi foreldrana sem að systkinin taka þátt í. Já. Sko þarna spilast inn í vanvirkni fjölskyldunar. Foreldrar eru vanhæfir kannski. Það spilast fullt af svona þáttum inn í. Þannig að ef að til dæmis foreldrar er sjálfstyrkandi að þá er mjög líklegt að þetta mynstur sé innan fjölskyldunar. Og þegar eitt foreldrar leyfir sér það að tala niður annað barn, þá ertu búin að gefa öllum leyfi til þess. Og sama er bara með kennara, ef kennari tekur eitt barn fyrir þá er allur bekkurinn búin að fá leyfi. Þetta er svona, og ég geri einmitt þarna í svona samanburð á bara til dæmis einelti í skóla og einelti systkinaeinelti. Og þetta er bara mjög svona svipað normi. Þarna er verið að berjast virðingaröðina og jafnvel þá ást foreldra. Þetta er svona. Og meiri líkur á því að þetta verði því veikari sem foreldrarnir eru rólega. Já. Og svona. En það er ekki þannig veikur, þetta er svona bara veikari þá persónur. Já, eru til dæmis uppeldi kannski mjög harkalegt, refsingarnar eru harðar, þú veist svona, eða þá bara algjört afskiptaleysi. Og þá grassir þetta oft inn í að því að börnin læra það sem fyrir þeim er haft. Þannig að. En þú valdir þetta því að lítið hafði verið þetta fjallað. Já. Og hvernig tókst þér þá að fjalla þetta? Leitar þú dæma og ræddir við fólk? Þetta er heimildaritgerð. Þannig að þetta er bara byggt á rannsóknum sem ég tengi við íslensk lög, barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna, kenningar og svona útskýr vel hvað fellur undir að vera ofbeldi. En þú fórst ekki að rannsaka það hjá fólki, að spyrja fólk út í ofbeldi sem það hefur orðið fyrir? Nei, það er stefnan í meistaranáminu. Mér langar að halda áfram með þetta og mér langar líka að halda svo ennþá lengra með að fara og svona þróa þetta nánar þannig að þetta fari inn í viðmið þegar verið að skoða fjölskyldusögur, áhættuhegðanir. Þetta verður jafnvel bara sett strax inn í svona ungbarnaeftirlita því að þetta líka tengist tengslum á milli foreldra og barns. Þannig að þetta er svona,
það er svona það sem ég vil sjá verða úr þessu. Svo tími leiðir í ljós hvað verður. Hefur þú reynslu af systkinaofbeldi? Valdur þetta út af því? Já. Viltu segja mér frá því? Þú þarft þess að geta nema vilja það? Nei, ég vil nú ekki fara mikið inn í þetta, en þetta er svolítið mikið þetta í minni fjölskyldu. Já. Og já, þannig að það er svona þessi ritgerð kom mjög mikið við hjarta á mér og margt sem að maður hefur haft á tilfinningunni sannreyndist í rannsóknarvinnunni. Og svo gerist það líka þegar fólk fréttir af ritgerðinni og þú sér hana, að þá býstu við að þú hafir hitt fólk sem hefur svipað sögu að segja. Já, mjög mikið af fólki, mjög margir hafa hringt í mig og margir hafa sagt mér skilaboð og þakka mig fyrir að vekja athygli á þessu, því að þetta er þeirra reynsla sem er mjög sár og hefur orðið til bara tengslaröskunar í fjölskyldunni. Fólk hefur verið útskúfað úr fjölskyldum, skilið eftir eitt án alls baklands og svona, sumir hafa ákveðið að brjóta sig frá þessu munstri til þess að heila sjálfan sig. Þannig að það er svona alls konar birtingamyndir og bara ánægilegt að sjá fólk vera þakklátt fyrir þess að þetta sé svona komast upp á yfirborðið. En ef að fólk metur það að hafi orðið fyrir svona og þetta hafi haft áhrif á sjálfsmynd þess og bara stöðu á fullorðinsárum, þá er náttúrulega ein leiðir að bara kljúa sér frá fjölskyldunni. Það er svolítið þungskref. En það þarf rosalegan styrk til þess að gera það og oft er fólk orðið bara svo ofboðslega brotið. Það er bara með áfallastreituröskun og geðsjúkdóma, bara það er alls konar sem að tengist þessu. Það er náttúrulega bara ótrúlegt að skoða hversu afleiðingarnar geta verið ofboðslega miklar. Þú ert líklegri til að lenda aftur í ofbeldissambandi. Þú ert líklegri til að upplifa tengslaleysi við annað fólk. Þannig að þú þarft að vera mjög meðvitaður og sterkur til þess að mynda geta slitið þig frá svona. Hinn kosturinn er að reyna að beita fjölskyldunni, en það er náttúrulega næstuð ómögulegt. Já, það er fyndið að sjá uppkomin systkini hittast, hvernig þau detta bara inn í einhver svona upprunaleg hlutverk. Já. Það er bara... Það er sko meirinn að segja að það ætla að breyta fjölskyldun, hún verður að vera tilbúin til þess og eina leiðin fyrir þessa einstaklinga er einmitt að fara í áfallameðferð sko. Því að bara það er, sjálfsmyndin er svo brotin og það er, bara hugmyndir sjálfa sig geta verið mjög skaðlegar, þið getur fundist þú bara verri en annað fólk og eigir ekkert gott skilið, þetta er bara svona, þetta er algjört brot. En er þetta ekki eitthvað svona skali að það er inn í systkinahópnum getur verið alls konar metingur og samkeppni og hitt og þetta og kannski voru foreldrarnir blíðari við eitt systkini frekar en annað og það er svona, svo fer það eitthvað lengra þá getur þetta byrjar að verða raunverulega mjög skaðlegt og markerandi. Já. Og þetta er þetta á öllum stigum, öll systkini rífast og verða ósátt og það er svona samkeppni þeirra á milli sem er alveg hollt því að það bara, það styrkir því í mannlegum samskiptum og takast á við lífi og allt, en svo bara kemur punktur þar sem þetta bara orðið verulega skaðalegt og þá bara byrjar niðurbrotið sem bara er erfitt að rísa upp úr og svona, sko eins og ritgerðin mín heitir Systkinaofbeldi, afleiðing og skaðsemi normaliseringar og þá er ég að tala sko að systkinaofbeldi við erum búin að normalisera af því þetta er bara systkinaást, hvað þetta, við erum ekkert að ræða þetta er ekkert alvarlegt sko og svo er bara, og þetta gera líka fagmenn, þeir horfa framhjá þessu og stundum er þetta systkinást, en stundum er þetta bara ofbeldi og við verðum að finna þessi greiningaviðmið og finna út hvenær er þetta ofbeldi og hvenær er þetta systkinást og mér finnst að
mjög alvarlegt að við séum að horfa fram hjá þessu. Þessu mikilvægu samskiptum. Já, að því þetta hefur svo ofboðslega áhrif á einstaklinga. Þú veist, einstaklingin getur bara lent í því að kunni ekki hafa samskipti við annað fólk. Og bara alveg svona úr tengslum við alla, treystir engum. Þú veist, þessi bara eftir að skaða mig eins og allir hinir. Og svo ef þú kemur bara með eitthvað svona djókur sem að skilur, en fyrir þá þetta bara algjört brot og það fer bara heim og segir bara ég bara alveg ónýtt manneskja og enginn vill þekkja mig og þú veist, og best ég bara loki mig inni, sko. Þá er það fólk sem hefur lent í einhverjum alvarlegum atburði eða langvarandi svona einhverju kúun eða já, og munnlegu ofbeldi, þú veist, það partur af þessi niðurlægingar segja, og lertu ljót, já, þú ert með svo stóra rass og þú veist, þetta getur verið djók bara, en svo þegar þú lifir stöðugt við þetta, þá 1400. skiptið. Já, og þá fer bara að trúa þessu og þarna kemur inn einmannleikin og þú bara lokar það af að því þú ert svo ómöguleg manneskja og þú bara skaðar alla í kringu þig. Þetta svona verða óbúslega skaðlegar hugsanir hjá þessum einstaklingum. Ok, eitt að klippa á samskipti við fjölskylduna, annar að lækna fjölskylduna, bæði mjög erfitt. Eitt síðan að segja að samskipti mín við fjölskylduna, ég ætla bara að hafa þau í þessari hillu, þú veist. Já, verja sig og þú ert þá bara... Ég bara hitti það í fermingarveislum og bara kurteis og svo fer ég og ég læt þetta bara ekki, ég ætla ekki að byggja líf mitt á tilfinningalífi mínu úr uppruna fjölskyldunum minni. Já, en til þess að komast á það stig þarftu aðstoð. Því að þú ert svo brotinn og þú mætir bara brotinn og þá ertu strax orðin fórnarlambið. Og þá þú getur mætir í fermingarveisluna. Já, og þú ert alltaf í fórnarlambs hlutverkinu og fólki sem búið að beita þig ofbeldi, það finnur þetta og það bara heldur áfram að beita þig ofbeldi. Býta okkur takka og þá bara ertu bara dottinn í sama hlutverki og varst í gamla dag. Þess vegna þurfa einstaklingar fara í einhver svona áfallamiða meðferð til þess að geta haft samskiptin svona hvað maður að segja, þú veist, ekki náinn samskipti heldur bara svona á yfirborðinu, vera með kurteisi en mæta og láta sjá sig, en þú þarft samt að vera búin að byggja eitthvað grunn til þess að geta gert það. Til að þola það? Þessi hægara sagt en gert. Já, þetta er hægara sagt en gert. Ég ætla að mæta í upprunalega fjölskylduna mína, en ég ætla ekki að láta þau hafa áhrif á mig. Já. Það er erfiðara heldur og heldur. Já, og svo bara þó svo fólk sé, dæmi sem ég þekki, þó fólk sé komi kannski á hennar stað, en þá þarf það bara kannski eiga slæman dag og hitta þetta fólk, fjölskylduna sína sem hefur hagað sér illa gagnvart í, til þess að það triggerar upp sársaukann, bara þú veist, hafa vaknað illa sko. Þannig að það þarf líka bara svona mikið andlegan undirbúning til þess að komast í þessu aðstæður. En þetta er samspil samskipta foreldra við börnin og samskipti við fjölskyldunar, en þú tekur svona systkina ofbeldi sérstaklega út. Já. Það er oft svona, getur verið afleiðing af einhverju veikleika foreldrana eða... Já, svo líka getur þetta verið afleiðing þess að foreldrið þitt hafi lent í þessu. Já. Og að endurtaka mynstri inn í sinni fjölskyldu. Já. Þannig að það er svona... Sem að við gerum ef við hugsum ekki, að þá verðum við bara eins og fyrir okkur var lagt. Já, við notum ekki gagnrýna hugsun og getum ekki skoða það sem er rangt og hvað má betur fara. Þess vegna er svo mikilvægt að við höfum jákvæða fyrirmyndir. Og jákvæða fyrirmyndir geta verið amma og afi eða bara einhver frænka eða foreldrar vinkonuðinnar eða vinar þíns eða það er svo mikilvægt og líka bara fyrir börn eins og núna bara á samskiptaöldinni að þessi svokölluðu áhrifavaldar séu jákvæða fyrirmyndir. Það getur hjálpað. Ég sé aðalega einhverjar konur sem eru að óta rassinum framan í myndavélina. Allavega það sem er birt á fjölmiðlum, það er svona áhrifavaldar. Það er kannski ekki jákvæða fyrirmyndir. Hvað áhrifavaldar að gera? Veit ekki alveg. Líka bara bækur sem börn að lesa geta verið jákvæða fyrirmyndir. Þú veist,
ef þetta svona góða bækur með góðum boðskap. En þú ert að lýsa börnum í miklum háska sem að þurfa að fá einhverja bjargir. Það getur verið bók, það getur verið af amma, það getur verið heimili sem þú kemur inn á og er ekki þessi spenna og þessir erfiðleikar sem voru á þínu heimili. Og þá getur svona kvikna á perunni hjá barni bara, vá, heyrðu, hérna eru bara allir næs við hvern annan og hérna er ekki verið að ráðast á neitt og býttu það sita bara allir hérna í sófónum og spjalla og býttu hægt að hafa þetta svona og það er bara matur hér á borðum, þú veist, þetta er svona... Tala fólk saman á þess að vera andstyggilegt. Já. Herðu, þetta er áhugavert og kannski ættum við svona að fjalla aðeins meira svona hluti hérna við rauðaborðið, svona fjölskyldur, kannski svo er það stjúpforeldrar sem eru oft erfiðleikar að láta fjölskyldur einhvern veginn settlast í kringum það. Það er svona margt sem við getum gert og svo náttúrulega bara foreldrar hlutverkinu og svona sem eru að breyta hugmyndir okkur það og það er áhugavert umfjöllunarefni til. Þetta er að vera stjúpforeldri er mjög erfitt hlutverk en það er einmitt ofta ekki tekið nógu samt tillit þarna til barnanna því þetta er mjög erfitt að vera barnstundum í þessari stöðu og ofta einmitt verða stjúpbörnin blórabögglarnir Þannig að þetta er svona... Svo að þá ertu að tala að annar makinn á börn fyrir, segjum þessi konan, það er oftast þannig, kemur ykkur kall og það verður svona reynt að búa til ykkur fjölskyldu því og svo koma ný börn og þá eru þau börn foreldrana beggja. Og þá eru stjúpbörnin með svona auka aðild af fjölskyldunni. Já, það er... Við þurfum bara að gera svo miklu betur þegar kemur bara að hugsa börn og vera meira meðvituð hvað við erum að gera, þú veist. Orð geta sært ótrúlega mikið. Litla sál, viðkoma sál. Þannig að við þurfum að vera svona meira meðvituð og bara svona mín ósk einmitt það að við förum að taka bara svona meira marka á því og ekki alltaf bara taka allt á hörkunni og þú veist, ég samt ekki að segja við eigum að setja börnin okkar inn í bómul og annað, þau þurfum til að læra líka á lífið en þú veist, við þurfum að fara að taka á svona skaðlegu hegðunarmynstri og bara hvernig við komum fram við annað fólk og bara við þurfum ekki alltaf að vera að níða að þeim skóinn og setja út á það hvernig fólk lítur út eða hvernig það klæðir sig eða hvað á og hvað á ekki, skilur við bara, það skiptir ekki máli, við erum öll bara með sál sem að þarf að hlúað, þú veist. Já, lifenlega lif eins og eitthvað staðstendur. Bara lifa og leyfa öðrum að lifa. Já, ég held að við þurfum að hafa það bara svolítið í heiðri, Já. Herðu, Þórdís. Gaman að fá þig að tala aðeins ritgerðina á gangi vel með næstu ritgerð þar sem alltaf fara lengra inn í þetta mál og takk fyrir að hvetja okkur kannski, ég var að hugsa þegar ég var að tala við þig að fjalla meira svona mál við rauðaborðið svona samskipti inn í fjölskyldunum og fleira. Bara endilega ég hvet ykkur til þess og bara takk fyrir að bjóða mér. Takk fyrir. En ég seti hérna áfram og ætla að reyna að skilja samfélagi sem við lifum í með því að fara svolítið langt aftur. Við ætlum að fara aftur til svona cirka 1703 og reyna að skilja Íslands samfélag þar og velta fyrir okkur hvort að við kannski búum, að það samfélag búi einhvern veginn inn í okkur ennþá. Sjáum til. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Já, það var að koma út bók á Sögufélaginu, Ástand Íslands 1700, lífssettir í bændasamfélagi. Þetta er undir ritstjórn Guðmundar Jónssonar, prófessor, sem að reyndar kom til okkar á rauðaborðið einhvern tíma síðli vetur og var að ræða rannsóknir sínar á manntalinu 1703 og hvernig hann var að reyna að draga upp svona mynd af Íslandi sem að þá var. Og var áhugavert samtal, ég held að við kallaði það ójöfnuður á Íslandi
og núna eru verið að birta svona tekjublöðin og svona, eða svona fókus á ójöfnuðin í íslensku samfélagi núna og þá er gaman kannski að horfa langt aftur og skoða hvernig samfélagið var þá, hvort það hafi eitthvað skánað hjá okkur og Guðmundur hingað komin aftur, Guðmundur Jónsson, prófessor í sagnfræði við Háskólanum og með honum Óskar Guðlaugsson sem landfræðingur og doktorsnemi í sagnfræði og tekur þátt í að búa til þessa bók. Þú ert ritstjóri bókarinnar og skrifa nú svolítið góðan hluta hennar sjálfur. Það eru aðrir sem koma að. Já, þetta bara æxlaðist svona að ég tók góðan skurk í sérstaklega seinni hluta bókarinnar félagshópa og stéttir í samfélaginu. Já. En það eru 7 höfundar af verkinu. Sko, hérna, þetta er mynd af samfélagi á tilteknum tíma. En þetta er náttúrulega samfélag sem var frægt fyrir að breytast lítið. Þannig að þegar við erum að ræða þetta samfélag, þá erum við að tala svona meir og minna hvernig samfélagi var frá siðaskiptum fram til Já, ég 19. aldar eða? myndi segja minnst frá 17. og 18. öldin þetta gefur góða mynd af ástandi Íslands samfélagsgerðinni á 17. og 18. öld og jafnvel alveg fram á 19. öld. Þannig ef að sagan er hluti af okkur að þá er þetta svolítið svona stór bunki í okkar hugmyndum samfélagið, hugmyndir hvað við komum og annað slíkt. Já. Þetta er bók sem er að þetta er svona eins og það kallaði punktrannsókn, bara athyglin beinist að fáeinum árum í byrjun 18. aldar þar sem við reynum að vera mjög nákvæm ýmsa hluti sem varða bara almenn lífskjör og lifnaðarhætti almennings og við erum bara með alveg einstakar heimildir í höndunum og við höfum aldrei getað gert þetta öðru vísi en að hafa alveg einstaklega góðar heimildir þennan tíma og þessar heimildir eru það góðar að það standast ekki bara svipaðar hliðstæðar skýrslur erlendis heldur er það bara mörguleyti betri og nákvæmari og þess vegna getur við farið svona skoða Ísland bara í háskerpu akkúrat á þessum tímapunkti. Og það sem var mælt í manntalinu var hver bjó hvar? Já. Hver átti hvað? Nei. Sem að þetta manntalið sýnir allt mannfólki í landinu og það sem er nýtt við þetta íslenska manntal 1703 er að það eru nöfn allra Íslendinga skrifuð upp, ekki bara fjöldin heldur, hvert einasta mannsbarni skrifuð upp, aldur, kyn, heimilisfang, heimilisstaða með fullorðna fólki, hvaða atvinnu eða félagsstöðu það hefur. Stundum í sumum sýslum er tekið fram heilsufar, í Þingeyjarsýslu er talað ótrúlega mikið heilsufar á fólkinu og alls konar aðrar upplýsingar mannfólkið. Þannig að þetta er mjög sérstakt manntal og eitt af fyrstu manntalum í heiminum með nöfnum alls fólksins. Hvað hjálpa nöfnin? Að þið getið fundið á öðrum heimildum eða? Hvað segirðu? Hvað hjálpa nöfnin ykkur? Nöfnin hjálpa okkur að tengja fólk við staði og líka tengja fólk við aðrar heimildir. Eins og jarðabókin sem er önnur megin heimildin og Óskar fékk einmitt það hlutverk að tengja þessar tvær heimildir sem er ofsalega krefjandi mikið verk að finna öllu þessu fólki stað í báðum heimildum og það gekk alveg furðulega vel að gera það. Og þá náðu það saman manntalinu og svo einhverju svona hver var bóndinn og hver var vinnumaðurinn. Jarðabókin er hins vegar lýsing á öllum jörðum í landinu. Mjög nákvæm lýsing, kannski på eina eða jafnvel 2 síður ef þetta er stóri jörð og það er sagt hvað jörðin kostar. Alltaf tala 100, þetta er mælt í 100, dýrleiki jarðarinn er svo mikill. Hver á jörðina? Ábúandinn, áhöfn jarðarinnar, búskapurinn, hvort þetta sé leigujörð eða sjálfseignarjörð og ef þetta er leigujörð, með hvaða skilmálum er hún leigð, eru leigufé á henni, eru kvaðir og svo framvegis. Svo er lýst líka kostum jarðarinnar, eru þeir góðir eða slæmir. Og þannig að þetta er alveg ómetanlega heimild og ég held ég mig fullir að það er engin
jarðabók til á Íslandi sem stenst þessari jarðabók snúning varðandi nákvæmni. Og síðari jarðabækur eru bara aðalega upptalning á jarðunum og verðmæti þeirra, stundum eigandi og svo framvegis. Þannig það úr þessu verður eitthvað svona gagnagrunnur þar sem þessu sett saman sem að doktorsnemin látin dunda sig við. Já. Það og við leggjum til málana náttúrulega það hvernig á að gera þetta og hvað á að velja til skoðunar og svo framvegis og Óskar náttúrulega höfuðsmiðurinn í þessum gagnagrunni en við vorum líka með þó nokkurn fjölda af nemendum að slá inn gögnin þannig að þarna eru 10.000 upplýsinga þetta mannlíf sem þarna uppi í byrjun. Óskar gagnagrunnur þá stærri en bókin, það þetta að nota hann áfram. Já, heldur betur. Bókin kannski bara, hún bara að gefa, fara í gegnum eiginlega eins og sýnisvortni eða draga fram einhver atriði og það eru margir möguleikar í grunnunum fyrir önnur sjónarhorn og að taka fram, skoða önnur atriði. Eða fara nánar í það sem fjallað Sagnfræðingar í framhaldinu munu gera, leita ég þetta aftur eða ekki? Jú. Við ætlum nefnilega að leið og bókin kemur opinberlega út, þá ætlum við að opna gagnagrunni með fornum hætti og gera hann aðgengilegan öllum. Þannig að fólk, hvort sem eru sagnfræðingar ekki, allir þeir sem hafa áhuga á sögu og jörðum og bílum og mannfólkinu geti farið í opnað þennan vef og skoðað hvað það og líka kalla fram gögn og þau geta vistað hjá sér gögn jafnvel séð þetta bæði í mál og mynd og jafnvel kannski farið að rannsaka þetta alltaf sjálft til dæmis bæinn sem að Langafi bjó á eða Langamma Þannig að maður getur farið í gennum Íslendingabók og rennt sér svo yfir í þennan gagnagrunn og fengið skýrari mynd af fólki á þessari einum hnífsbragði sem í gegnum söguna sem alveg upphafi 18. aldar. Íslendingabók sýnir kynslóðunar hvernig einn tekur við annarri í tímans rás en þetta bara þverskurður af Íslandi á tilteknum tímapunkti. Þarna lýsing á samfélagi og það stéttaskipting og auðurinn misskiptur og svona og einhver getur dundað sig kannski við að því nefndum Íslendingabók að sjá hvernig hvort þessi auður hafi varðveist í gennum kynslóðunar, hvað áhrif hann hefur enn þann þegar í dag. Ég ekki viss hvort það fengir einhverja mikla fylgni þar. En það getur kannski einhver dundað sig við það. Haldið þið það? Nú ég ekki að spyrja ykkur sem sagfræðinga, heldur bara það sem að búa og lifa á Íslandi, að sá auður sem hafði safnast í tilteknum ættum á þessum tíma, að hann hafi einhver svona áhrif á Íslands samfélagið enn þann dag í dag. Ég held að ef mér væri sett þetta verkefni að rannsaka þetta og það væri mjög áhugavert en það sem að ég myndi fljótt rekast á að við kannski erum öll skild í ríku ættirnar og fátækættirnar og svo líka það var góður í erfðarlögum til að sjá það hvernig þetta erfðist niður. Já, en vandinn væri að ákveða hversu mikið þarf maður þetta svona við getum eflust rakið okkur öll til í allar áttir en einhvern veginn. Já, ég skal ekki stríða ykkur meira með spurningum út fyrir efnið. En ef þið drægið myndina af þessu samfélagi og því ég held að skipti máli vegna þess að sumuleyti þá erum við einhvern veginn þar sem við erum í sagan og margt í menningu okkar byggða á þessari samfélagsgerð sem að þarna var og varði einhver aldir. Hvers konar var þetta gott samfélag? Þetta var merkilegt samfélag og ég held að þegar Jóhannes Nordalinn sagði einhvern tímann á þá leið að þetta eiginlega upphafspunkturinn ef þú vilt skoða Ísland svona með djúpum hætti þá þetta góð byrjun að byrja þarna upp að 18. aldar því við höfum svo góðar heimildir þær og ég ekki að segja að Íslands samfélag fyrir 300 árum sé eitthvað í líkingu við það sem núna en samt segir það heilmikið ákveðna þætti landsins. Tökum bara til dæmis jarðirnar og jarðaskipan og heiti jarðanna og landkost og hvernig þeir voru nýttir. Þeir endurspeglast alltaf í samfélaginu í dag og náttúrulega í sveitum landsins.
en að mörgu leyti þetta algjörlega gjör ólítið samfélag. En Gjör ólíkir atvinnuhættir? Gjör ólíkir atvinnuhættir. Gjör ólík svona ríkisvald og þarfendagötunum? Já, og búseta er náttúrulega allt önnur og félagsleg umgjörð samfélagsins er önnur. Stéttaskipting, félagshópar, valdastofnanir, hvernig menn stjórna landinu og allt það er mjög breytt. En ekki samt svipað að það eru bara fáir ríkir og valdamiklir sem að stjórna og... Það er ákveðin kunnugleiki þar. 10% sem eru við eitthvað sem að geti kallast örbryggð og 30% þar fyrir ofan á sem að hafa það svona temmilega skýtt og í kringum þess að ráð og stjórna er eitthvað svona hópur sem að hefur það sæmilegt og sinnir erindu þeirra, eða hvað? Já, nei, það er 1703, við höfum mjög skýra mynd að þessu að það er örfátækur hluti landsins svona 15% sem eru bara örsnið. Þetta eru sveitarómagar og þetta eru þurfamenn. Og það er vegna þess að undangengin ár hafðu verið harðindi, langvarandi harðindi, þannig að við verðum að hafa það í huga þegar við skoðum þessar heimildir að þetta er eftir mikinn harðindabálk í landinu og það meðum ekki draga of miklar ályktanir af almennri stöðu landsins. En er það ekki úr þessum hópi sem að flestir dóu þá í harðindunum? Jú. Allt sem að kemur mót? Það eru ungir og aldnir sem að deyja helst í svona harðindum. Og svo er það sem sagt mikil misskipting auðs og kemur meðal fram í því að það er það bil 10% fjölskyldna sem eiga 99% jarða. Þannig gríðarleg misskipting jarða, jarðeignar. Svo er þarna hópur á milli sem eru aðalega lögbýlisbændur og þeir búa við mjög ólíkjör innbyrðis og eitt af því sem að bókin sýnir er það að þegar við tölum bændur og bændastétt þá er það alveg gríðarlega fjölbreyttur hópur og við verðum alltaf að spyrja hvers konar bóndi er hann? Því að í gamla daga var orðið bóndi notað yfir alla búandi menn við hvaða atvinnu sem við störfum. Já. Við tölum sveitabændur og sjáarbændur og svo framvegis, en bóndi er bara almennt orð yfir búendur. En það nýtist það ekkert sérstaklega vel svona þegar við erum að horfa aftur og tala svona samfélagsmál á Íslandi. Já. Það er öðruvísi merkingi því heldur en þetta í Danmörku eða það sem að maður sér freka fyrir sig eignamann og sem en bóndi á Íslandi getur verið svona kannski bara átt einhverja jörð en verið bara skrimt á henni. Já. Algjörlega. Og þannig að bændastéttin er mjög margbrotin hópur og valla stætt á því að tala bændur sem eina heilstæðastétt. Og það er eitt af því sem við erum að reyna að gera er að skoða svona viðteknar eða útbreyttar hugmyndir bændasamfélagið gamla og athuga, er þetta rétt samkvæmt þessum nákvæmu heimildum? Standast þessar alhæfingar gamla bændasamfélagið. Og það er meðal annars bændurna, hvernig bændastéttin er og hvernig hún lítur út félagslega og efnahagslega. En það er líka það hvort að svona gamalgrónar hugmyndir sem voru mjög áberandi í sjálfstæðisbaráttunni á tímum sjálfstæðisbaráttunar frá 19. öld og allt fram á seinni hluta 20. aldar, hvort að þær standist skoðun og það er til dæmis hugmyndin bændasamfélagi gamla sem svona tiltölulega samfélagi með tiltölulega miklum jöfnuði menn voru fátækir en tiltölulega jöfnir. Það stenst ekki. Stenst ekki? Alls ekki. Langt frá því eins og ég segja. Þannig að ríkibóndin hann réð miklu en fátæki bóndi litlu. Já, gríðarlega mikill munur og þetta er svo sem engin ný sannindi þannig. Menn hafa alltaf vitað að hér voru höfðingjar sem réðu miklu og áttu mikið en við sýnum fram á það með mjög nákvæmum tölum hvernig eignaskiptingin var og jafnvel hvernig tekjuskiptingin var. Og önnur hugmynds lífseg sem hefur gengið fram á okkar daga gamla bændasamfélag og bændur er að þeir voru virkilega fátækir en þeir voru frjálsir. Þetta voru frjálsir menn sem gáttu ráðið sínum örlögum og ráðið hvar þeir bjuggu og svo framvegis og réðu sínu búi. Og þá er gjarnan tekið til samanburðar Danmörk
og við vitum það að það var mikil áþján á bændum í Danmörku, sérstaklega á Sjálandi og sumum eyjunum. Þeir voru undir stórgóseigundum og þar var mikla... Voru þá leiguliðar? Já, leiguliðar. Þar voru kvaðir og þar voru jafnvel tíma áttaga fjötrar. Menn mátti ekki flytja af sínu ábýli nema leyfi jarðeigandans. Það fór aldrei svo langt hér. En íslenski bóndinn býr við talsverðar álögur sem að setja bara hans tækifærum í lífinu mikla skorður og þá sérstaklega varðandi það að hann býr við mjög ótrygg ábúðakjör. Hann hefur ekki langtíma ábúð eins og til dæmis í Danmörku eða í Noregi. Það er yfirleitt sami bara opið, það er óákveðin ábúðatími eða til 1 árs og hvað gerir það fyrir búskapinn? Vill bóndinn leggja út í einhverja fjárfestingar eða einhverja breytingar ef hann hefur ekki tryggingu fyrir því að njóta ávastana af þeim breytingum. Ég geti þá bara sagt þér upp og leikt honum og herða verði ef þú ert búin að bæta jörðina. Þetta lenda til þess veitingamenni á Laugaveginum í að leigja húsnæði og gera það vel og verða vinsælt og þá segir upp og annarkort opnar húseigandi sjálfur. Veitingastæði í rýminu og svona. Þannig þetta er þekkt ennþá. Já, það er svona ákveðna samsvarinu þarna. Og annað sem er líka sláandi og er mjög útbreitt á Íslandi, það eru þessi leigukúgildi að láta fylgja leigujörð ákveðin fjölda kúgilda, kýr eða ær, aðalega kýr og svo borgar bóndinn leigu af henni árlega. Og þriðja atrið sem hann skiptir líka miklu máli er það að hann þarf að viðhalda hús og jörð, sérstaklega húsunum og þessi viðhaldsskylda hún var færð yfir á leiguliðana þarna á aldunum áður. Þetta hafði ekki verið svona en það var sífellt verið að færa þessar álögur yfir á leiguliðan og í 4. lagi þá vil ég nefna kvaðir sem eru langflestum Íslendingum ókunnar í dag en þetta var mjög útbreitt að mér stókasti sunnan og vestanlands tengslum við sjávarútveginn og þær fólu í sér ýmislega áþján og Óskar er alveg sérfræðingur í kvöðunum en til dæmis það að þurfa að róa á skipið eða bát jarðeigandans annarkort á vetravertíð eða öllum vertíðum og svo framvegis. Þegar þú tekur þetta allt saman þá sérðu það að íslenski bóndinn er ekki frjáls. Hann er settur undir alls konar skilyrði það hvernig hann á að sitja jörðina, jarðeigandanum eða leiguliðanum sem að leigir þér. Sem sagt að leiguliðar gátu leigt hlut af jörðinni til hjáleigubænda. Hjáleigubóndi er sem sagt með smá skika á jörð, hvort sem það er leigujörð eða jörð sjálfseignarbónda. En þetta er svona kúun sem að hríslast niður kerfið. Þetta er svona stórbóndinn kúar bóndan og bóndinn kúar leiguliðan og leiguliðin kúar vinnumannin sinn. Allir kúuður sínar konur. Þetta er svona hierarki sem að gengur út á það að afla fjár, afla tekna og hvert samfélag í gamla daga hefur sín ákveðna aðferðir við að færa afrakstur af landbúnaðinum sérstaklega yfir á þá sem að eiga eða stjórna. Eiga og ráða eins og þetta. Óskar, getur útskipt þetta kerfi þar sem er kvaðir þar sem að þeir sem eru á toppnum er að sjúga eitthvað svona upp með því að leggja kvaðir á þá sem þeir leigja jarðir eða líklega hefur þetta gengið niður til vinnumannan líka. Það var þetta að senda þá í ver og svona þegar ekki? Já, þeir voru heimilismenn sem að var í rauninni tildætt vinna húsfrænda, þannig að það er til dæmis þetta með að róa bát að þá er kallað mannslán eða þá bara á þessi ábúandi sem er að leigja að hann á að senda mann
bara verkfæran mann og það getur þá verið vinnumaður, það getur verið hann sjálfur eða sonur hans eða eitthvað en verkfær maður sko og það þá bara partur af vinnunni sem að vinnumaður á að vinna fyrir bara eitt af verkunum sko en já þá hvað eru svona ég meina þetta eitt orðið við eiginlega marga hluti sko stundum þetta bara eins og eitthvað svona auka álögur þetta bara eins og leið til þess að sko hækka leiguna án þess að formlega hækka hana sko það svona já við þurfum líka að fá þetta sko sem get hreinlega bara verið eitthvað auka gjald af einhverju afurð en ekki sami við landssamband leiguliða það var bara ein hlið að setja á einmitt, það vantaði slíkt en mjög oft snýst þetta vinnu vegna þess að kannski vinnuafl er af skortum skammti í þessu samfélagi eitthvað sem einkennir og það þannig að mjög mikið af þessum kvöðum snúast það að tryggja vinnu í einhver verk og sérstaklega það sem eru svona einhver stærri rekstur eins og útgerð stærri svona stóreiganda og nú eða í einhvers konar heyskap á stærri búum þannig að þetta svona leið til þess að sko eiginlega festa vinnuafli sko ég nú stundum yfir að útskýrta sagt svona þetta bara svolítið eins og við varum að leigja ég fæ að leigja þessa kjallaríbúð og hún leiga nú svona mikið og svo á ég að vinna í íbúðinu hjá kallinum líka sko eitthvað þannig sko bara, sem auðvitað tíðkast ekki í dag en ef að vinnuafl væri sko ég vann í Leigjendasamtökum 1979 og þá kom hjón sem leigðu íbúðin í Vogum og þá var samningurinn sá að þau borgu leigu sem var svona sanngjarn þau urðu líka að elda og kaupa í mati fyrir kallin sem bjó í íbúðinni sko. Akkurat, þetta svolítið sambarlegt og svo komuðu til mín alveg eyðilega og þú veist, kallin étur svo mikið prófið áttu sig á því að þetta var ekki góðu díl sem þau voru með heldur mjög slæmu díl þannig að þetta náði alveg til 79 svona hugmynd sko, að þetta væri hægt að ef þú ættir eitthvað þá getur þú sogað út úr fólki í vinnu og en ég held að þetta góð punktur sko að það var erfitt að hækka leigu og það var bara ætlast til þess að hún væri óbreytt að kalla landskuld það er leigan af jörðinni sjálfri og hún átti bara að fylgja venju og það var mjög erfitt að hækka hana formlega það var stundum gert eða var sérstakt ástand segjum að það var mikil eftirspurn eftir jarðnæði þá var stundum reyndi jarðeigendan að hækka hana en annars þetta mjög stöðugt öldum saman 4-5% af dýrleika eða verðmæti jarðarinnar þannig þetta leið einmitt að leggja kvaðir á til þess að auka tekjur af leigujörðum það einmitt það Leigan hún eitthvað lækka núna ég held til dæmis að auðlindir sjávar sem ekki leigðar á 5% af verðmætinu árlega í dag en það er kannski annað en þú nefndir áðan að það væri látið sko búfylgja með hvernig sérst að segja það að ég væri landeigandi og leigði þér 3 beljur hvað mikið af afurðum vildi ég fá til mín Já þannig að það var bara ákveðin viðmiðunarleiga sem er eiginlega svona nánast algild landi og hún sko eins og kýrin metin á sem í verðeiningu þessa tíma 120 álnir, það er kýrverð og síðan greitt fyrir leigukú 20 álnir 2/4 smjörs á ári sko. En þú greiðir þetta en þú hefur afurðina af kúnu fyrir þig sko, af kúnu sem þú leigir sko. Og hún afurðin. En þú sinnir henni og þú búin að leiga jarðnæðið og hegi sem hún borðar. Þetta bara hreinn fjármagnskostnaður hann. Ekki endilega, ég meina sko, sá sem með leigukú, hann ekki endilega að tapa á henni fram að þeim punkti þar sem maður sko þarf að endurnýja kúna og þar kemur upp deiluatriði sko. Hvað gerist ef að kýrin deyr, ef hún bara komin á aldur og þá fara þeir að deila þetta þannig að þessi landeigendur fara að
sko þá þetta, það kallað á máli þessa tíma að uppbyggja kúgildið, að koma með sko nýja kú á móti, en sumir fara að leggja þetta á leigulega. Nei, þú verður að skaffa nýja kú og eða jafnvel, hvað ef að kýrin bara deyr, bara varð veik eða eitthvað, sko, það sama, sko, já, það er þér að kenna eða eitthvað svolítið, þannig að þarna eitthvað svona deilur, það snýst aðalum þetta, sko. En af hverju voru menn að leigja kú? Það gat verið hentugt fyrir menn sem voru að byrja búskap, akkurat, stutt á veg og þurftu málnetu pening, þurftu kýr og jafnvel kindur, og svo þegar búskapurinn vext þá vilja þeir bara vera sjálfir, sko, með sitt fé, en þetta var yfirleitt bara fast að maður varð að taka svo mörg kúgildi með hverju jarðarhundrað eiginlega, á meðal jörð kannski 4, 5. Kannski verðt að nefna í þessu að því að við erum eiginlega ekki nefnt hérna þriðju heimildina sem er mjög merkileg, sem er kvikfjártal tekið 1703 sem er inn í þessum grunni. Kvikfjártal sem þar er upptalið kvikfjá á hverjum bæ og hverjir eiga hvað. Og eitt af því sem að þar sést er að það eru margir þessi fátækarbændur eru jafnvel að leigja skepnur, ekki endilega sko, jafnvel umfram þessi leigukýr eða leiguær, og að leigja af einhverju öðru fólki sem er ekki endilega eigandi, sko. Þannig að geta verið kunningjar eða nágranni eða eitthvað svoleiðis. Sumir eru með kannski bara frá fjölskyldu eða eitthvað svoleiðis. Þannig að það myndin sem að ég hef að þessu er að fólk akkurat, það er að kannski að byrja sitt bú, yngra fólk, og hvernig tekur að stökki frá því að vera vinnumaður upp í að vera bóndi og það þarf bústopp, sko. Þannig að þú byrjar svolítið með að leigja og þess vegna kemur fyrir eins og það kemur líka fyrir jarðabókinu að það er sagt að ábúandi hafi beðið að fá auka leigukúgildi af jarðétta, sko. Þannig að það er líka til í dæminu, menn hefðu eitthvað haga af að leigja. En þessi svona ein mynd, eitt svona nýsbræði í gennum söguna, það er kannski ekki gott til þess að meta það hversu löng var leiðin fyrir vinnuhjúin að verða fjárhagslega sjálfstæð í gegnum þetta system, að byrja á að leigja og vera með alls konar kvaðir og þurfa að fara í ver og svo kannski seinna ræður á að hafa vinnumann og þá getur þú sendt hann í verið og eitthvað svona. Þannig að það er kannski erfitt að átta sig á þessum heimildum hversu margir komust. Því að þetta er náttúrulega svo löng leið að það má ekki koma kalt vor tvisvar og þá ertu bara búin að missa fæturnar og þetta aftur komin í vinnumennsku. Þannig að hafið eitthvað tilfinningu fyrir því, sko, hversu erfitt þetta var að brjótast í fjárhagslega sjálfstæðis í þessum heimi þar sem að örfáir áttu eða allt. Já, við höfum nefnilega ekki þessi tímasnið, sko. Þetta er þversnið á ákveðnum tímapunkti. Það er ein grein hérna eftir Ólu Garðarsdóttur, félagssagnfræðing og demografer. Hún er að bera saman manntalið 1703 og manntalið hann tekið 1729. Það vísu bara úr 3 sýslum og er að skoða sem sagt vegferð þessa fólks, bera saman, finn ég þetta fólk í manntalinu eða jafnvel hvernig samsetning mannfjöldans 1729 með 1703. Og þar kemur ljós að það er talsverður hreyfanleiki, en þá náttúrulega verður að hafa í huga rétt eftir þetta verður alveg eitt stærsta fólksfjölda áfall í sögu Íslands sem er skal ég segja Stórabóla 1709 þegar það bil fjórðungur Íslendinga deyr og þá fer bara samfélagið á hliðina, allt á hvolf, alla viðmiðanir breytast, það verður mikil skortur á vinnufólki, margir komast til bjargálna, sem sagt fólk sem hafði verið fátækt, það kemst yfir jörð á mjög ódýran hátt. Þannig að þar verður mikill félagslegur hreyfingarleiki. Það bætir lífsskilyrði í stöðnuðu samfélagi þegar fólk deyr. Það opnast möguleikar fyrir fátæklíkana til að vinna sig upp, já, alveg greinilega. Þannig að það er kannski þessi samanburður frá 1703 til 1729 er ekki að segja okkur, hann er bara að segja okkur þessa sögu. Já, akkurat, bara þetta. Við erum ekki að draga ályktanir af því.
En sem sagt, hvernig gekk vinnufólki að vinna sig upp í bóndastöðuna? Ég tel að það hafi bara verið mjög misjamt. Ég held að það sé orðum aukið að allir hafi orðið bændur eitthvað tíman á lífsleiðinni. Þegar þeir komnir yfir 40 eða 50, þá hafði þessi búin að vinna sig upp í bóndastöði. Það var nefnilega... Við heldum því eitthvað fram með það? Já, og það má til sannsvega færa að all flestir hafi komist upp í bændastöðu á tímabilum góð æra þegar vel árar í einhverja áratugi. En oft þetta rofið með erfiðleikum og harðindum, þannig að alltaf einhver hluti vinnufólksins sem eru ævivinnu hjú. Sem sagt, alla ævina eru þau vinnufólk. Og við höfum líka hafa í huga að sko meðalævin var talsvert styttri á þessum tíma og þannig að mörgum endist ekki ævin til að koma sér í betri stöðu. En þetta en svo náttúrulega margir sem að reyndu og fjallu aftur. Ég meina, sjálfstætt fólk að sömuleyti fjallar sjálfstætt fólk. Fjallar eiginlega þetta. Sko, þar þetta þjóðfélag ennþá sko sterkar, allavega þegar þú kemur inn í land, sko. Þá að það verið komin hann að Kauptún og svona. En þá það saga vinnumann sem að berjast fyrir fjárhagslegu og sjálfstæði. Já. Og drepur allt á leiðinni. Heyrðu, en við tókum myndir af 2 gröfum við ætlum að sýna þarna. Þetta búsvæði Íslandi og þetta sýnir svona þetta kannski forðveldur þá sem hafa áhuga á því að sko hvort að það sé ólík staða á landinu, það ekki? Þegar ég sá þetta þá myndi þetta á mig þegar ég var að ferðast norður Noreg og þá lærði maður það að samar ekki bara samar, heldur til samar sem undir sveita sem að halda hreindýr og lifa þannig lífi, en síðan til sjósamar sem að eiga kannski eina hreindýrskú og eru svo með eitthvað svona smá búskap en eiga kannski bát eða hluti í bát og þá fannst manni það hljóma nú voðalega líkt og því sem Íslendingar lifðu að svona einhvern veginn til þess að lifa af að þá þarftu eiginlega að nota sko bæði sjóinn og landið þegar þú ert fátækur sko. En er einhver svona saga sem maður má lesa út úr þessu, hvað það hafi verið svona ólíkt, hvernig samfélögin voru ólík eftir landsvæðum? Er það sem þetta graf segir? Er þetta getur sig? Óskar svona hannur í þessu og við Ingibjörg Jónsdóttir sem landfræðingur. Hún var með okkur í að búa til þessi búsvæði. Óskar getur nú lýst viðmiðanum á þessum flokkum sem að... Það eitt sem að sér þarna strax, talandi svona menningu, að bláu sjávarútveg sem að líta annars vegar Suðurnesin og hins vegar Snæfellsnesið og það inngróið inn í menningu okkar að þarna hafi verið svona aumara mannlíf heldur en annars staðar og þá veit maður hver var alltaf að segja okkur söguna, þannig að það var á vondu fólki og því kannist við að það bara langt fram bara okkar tíma sem talað að það hafi verið lágt menningalegt ris á Suðurnesjum og það maður sér það á þessu korti á hverju það að það eru þeir sem eru að fara með pennan í sögunni eru búa einhvers staðar í einhverjum stórbílum. Ég held að sé svipu orðræða alveg langt aftur í aldir þann landsluta en maður fær mjög mikið þessa mynd sko bara af að lesa í gegnum jarðabókina og maður fær tilfinningu fyrir því að það eru sko svolítið ólíkir búskaparhættir og þetta í fleirum heimildum myndum maður fá það mynd sko. En þetta reyndar kort byggi ég á sko skrifum Skúla Magnússonar seinna á öldinni og hann kannski svolítið forveri þessa starfs okkar að því leyti að hann var að vinna með þessar sömu heimildir og reyna að vinna úr þeim og koma með eitthvað svona synthesis að einhver ályktanir og var mjög svona tölfræðilega þengjandi og hann sko tók saman fyrir sko yfirliti yfir hreppalandsins og hvernig íbúafjöldin þar skiptist milli ákveðina atvinnuhátta og þetta var svona eiginlega mitt svona fyrsta áhlaup að reyna að meta búsvæði og hugsa, já við skulum nú byrja á að taka bara sko, hvað samtímamaðurinn segir þetta og svona skoða þessi hlutfall hans af sko starfstjættunum og hann að líka taka saman kvikvertölur og eitthvað svona
og þannig að ég svona reyndi að taka allar þessar breytur inn í og kannski svona aðeins að útfæra nánar hans mat sko, aðeins að taka kannski aðeins meiri tölfræði inn í og kannski svona búa til aðeins nákvæmari mynd sko. En þetta er svona. En er ég að hlaupa út með þegar ég fer að draga svona ályktanir þarna sé ég að það er svona bara allt öðruvísi menning sem er á Suðurnesjunum og undir jökli og svo náttúrulega sé ég líka að það er blandaður búskapur sem að þýðir þá líklega bæði sjávarnytjar og landbúnaður á Vestfjörðum og Austfjörðum og það náttúrulega skapar allt öðruvísi það er allt öðruvísi samfélag sem er í slíku heldur en kannski það sem er sauðfjár og nautgriparækt saman það sem að maður sér fyrir sig svona meiri stabilitet og einhverja svona stærri bændur og allt annað slíkt og það svona getur verið öðruvísi bara strúktúr í samfélaginu þar sem að ég get sótt einhverja sjávarnytjar í leiðinni þá kannski ég myndi veðja að þarna væri kannski hafi verið aðeins meiri jöfnuður heldur en það sem að er meiri stabilitet til sveita eða ég get að leikja mér endalaust að lesa svona þessu korti það væri gaman ímyndir sér það en á Vestfjörðum get ekki sagt að veri jöfnur að minnstu kosti ekki í jarðegninni sko. Miklar höfðingi eftir þar sem að eiga stóru hluta landsins en sko það er líka munur á sjávarútveginum sko, hans einkennum. Þannig að sko það sem er svona bláu svæðin, kannski sérstaklega Snæfellsnes og Suðurnes, þetta eru sko líka mikil vertíðarsvæði, sko, það sem að sjávarútvegin einkennist af þessum sko vetrarvertíðum, haustvertíðum og svo framvegis, sko, og meðan að víða annars staðar á landinu var kannski sjávarútvegurinn meira þessi auðvitað voru vertíðar, það voru færri og kannski minna af fólki sem var eingöngu að treysta á róavertíð og En eftir að segja að í Suðurnesjum og Snæfellsnesi þá hafi fólk komið og verið við vertíðina og svo bara horfið tilbaka og þetta hafi verið frekar dauf byggðarlög þessa milli? Það er bæði það er bæði þetta, það eru vertíðamenn að koma úr öðrum sveitum en það er líka að við erum með mikið af fólki í einhvers konar búðum, hvort sem er þurrabúðir eða grasbúðir þar sem þeir eru með annarkvort engar eða mjög fáar skepnur og þeirra lífsviðurværi er fyrst og fremst af sem sagt, bæði að róa á vertíð á einhvers konar bát og fá hluta af afla en auðvitað líka þess á milli að vera bara róa til að fá í soðið sko. Meðan að við getum kannski sagt mörgum öðrum landshlutum hafi verið þessi daglegu fiskveiðar í soðið kannski einhver svona, við skulum segja, stærri hlutur af útveginu og fólk er meira þess sem ég svona merki hérna blandaði búskapur að það sem aðalega sést þar er að sko kvikfjár bústofnin er lítill í hlutfalli við fólkið þannig að einhvern veginn hefur það verið að afla sér og þá eflust líka koma ýmis hlundi til sko bara eggja viltu fugl og viltu fisk akkurat já Já, það má lesa svo margt út af þessu korti náttúrulega. Við búum til ákveðna flokka, byggjum dálítið á Skúla Magnúsinni en útfærum þetta í þessar fimm flokka. Margt af þessu kemur okkur í dag ekkert á óvart. Við höfum þessar sauðfjársveitir fyrir norðan, við höfum kúabúskapinn á Suðurlandi og hérna á Suðurlandi að vísu í dag er náttúrulega kúabúskapur miklu víðar en hann var þá. Svo höfum við þessar sjávarsveitir á Vesturlands. Blandaði búskapurinn er náttúrulega táknum það að þarna notast menn við margs konar bjargir sko. Þetta er búskapur, þetta er landbúskapur, þetta er sjósókn, bara heimræði fyrst og fremst og hérna að verulegu leiti hlunnindi eins og Óskar nefnir og við vorum að hugsa að það þyrfti einn flokk í viðbót til þess að ég myndi að draga fram þátt hlunninda í búskap.
en við vorum bara ekki komin nóg langt með gögnin til þess að geta dregið þessi svæði fram sem að hafa óvunilega hátt hlutfall hlunninda í sínu lífsviðurværi. En við vitum nokkurn veginn hvar þessi svæði eru og þau eru alveg fram á 20. öldinu. Það er náttúrulega við Breiðafjörðinn og sumstaðar á útskógum Norðurlands og en sem sagt Breiðafjörðurinn er alveg sérstaklega gott dæmi þetta. Það er mjög gjöfull. Þannig að það má auðvitað útfæra þetta kort nánar. Og svo fuglabjörg og... Fuglinn og fiskurinn og selurinn. Rekaviðurinn. Fiskurinn í Vívatni og svona, þannig að vera svona smá ringur hann einhvers staðar kringum Vívatni sem að skiptir miklu máli í vatnið í því. Herðu, en ég hef annað kort sem að skjóta upp. Þetta er jarðasöfnun, það eru 4 sem að eiga þetta. Og þarna ertu með Brynjólf Thorlacius, Guðmund Þorleifsson, Sigurður Hákonarsson Sigríður Hákonardóttir og Guðrúnu Eggertsdóttur. Þetta er kynjahlutfall. Já. Við tókum þarna út, við getum alveg reiknað út frá þessum gagnagrunni eignir manna, nafnkendra manna og getum þess vegna raðað Íslendingum upp eftir eignum og sýnum í bókinni til dæmis 1% ríkust jarðeigendur í landinu, það er 13 menn sem að falli í þann flokk og þetta eru 4 einstaklingar þarna, 2 karlar og 2 konur. Og þetta ríkasti maðurinn á landinu er Brynjólfur Thorlacius Þórðarson, bjó í Hlíðarenda í Fljótshlíð, af miklum voldugum og ríkum ættum á Íslandi og hann býr hann í Hlíðarenda, var sýslumaður um hríð en sagði sig frá því en hann safnaði jörðum víðum landið og þarna eru merktar inn jarðirnar hans og þið sjáu það kannski að jarðirnar hans liggja víða. Bæði sunnanlands og norðan. Svo hefur við menn eignasöfn manna sem eru miklu samþjappaðri. Eins og Guðmundar Þorleifssonar á Narfeyri í Snæfellsnessýslu er aðalega þar og ennþá frekar Guðrúnu Eggertsdóttir sem bjó á bæ, Saurbæ á Rauðasandi í Barðastrandarsýslu. Hennar jarðir eru margar en eru á mjög afmörkuðu svæði og maður eiginlega segja að þarna eru svona vísar að héraðsveldum eða héraðshöfðingir sem að eiga kannski meiri hlutan af jörðunum á stóru landsvæði. Þannig að þetta tekna upp fyrir eiginlega hvern af þessum stórríkum mannum landsvæði sem hann hefur til umræða. Ef við tækjum 4 ríku eða eignamestu menn á Íslandi í dag, þá eru það 4 kallar. Já. Var staða kvenna í efri hlutum samfélagsins góð á þessum árum? Eða betri heldur en kannski maður myndi ætla? Það er ein af niðurstöðum held ég bókarinnar að konum hefur verið gerða ónóg skil sem sagt í þessari pólitík og valdabarátt og svo framvegis en margar konur voru stóreignamenn af auðugum og voldugum ættum og mikil saga í kringum þær eins og Guðrúnu Eggertsdóttir sannarlega. Íslandi fengu þær að erfa sem var ekki raunin allstaðar í öllum löndum. Og erfðalögin eru þannig að konur erfa þriðjung eða sem sagt helminga móts við sinina og merkilegt nokk þegar við förum að teikna upp hvernig eignaskiptingin er milli kynja þá eru nokkurn veginn sömu hlutföll þar að segja að konur er það bil þriðjungur af jarðeigendum, tæplega það þó og karlar með 2/3 þannig að það sem mótar helst eignaskiptinguna milli karla og kvenna eru bara erfðalögin sjálf. En svo var þetta alls konar frávik frá því og það var bara hvernig bæði foreldrarnir spiluðu með eignir sínar, hvort þeir gerðu upp á milli barnanna sinna eða hvernig eiginlega börnunum tókst konum til dæmis að afla sér fjár sem sagt burt sér frá því hvað þeir
fengu í erðir og sumar konur eru fjárafla menn alveg svo kallar kannski ekki eins stórtækar en sannarlega all nokkur dæmi það það finnst mér mjög merkileg niðurstað úr þessari bók Söndu komið til tals hérna í spjalli við þetta borð að sko atvinnuþátttaka kvenna hafi verið meiri heldur en við myndum ætla af umræðinni, kannski ef við förum sko 200-300 ára aftur baki tíman og sama með eignir og eitthvað fleira, að það sé frekar að sko staða kvenna sko hafi orðið lakari við innbyltinguna. Þetta nú, ég held að sé einhverja kenningar í sakfræði út í heimi það, að þetta þá þarf minni þörf á vinnuafli og þá hafi konunum verið ítt út af að verið minni þáttakendur í samfélaginu og það sé kannski úr því samfélagi sem að kvennabarátta á 2000-aldarinnar rís en eigi kannski ekki að það sé varhugavert alltaf að horfa frá þeim punkti sko, eftir sögunni. Algjörlega. Það getur fengið svona skakkamynd. Ég held að það sé alveg rétt. Herðu, það hérna með kvaðirnar og eitthvað fleira og við erum búin að tala erfiðir og alls konar. Eitt sem náttúrulega lykilatriði í atvinnuháttum það hvernig þú losnar við afurðirnar og hvernig þú selur. Og þú nú mikið verið að fjalla það á 20. öld og svona. Og þá það ef að ég bóndi þarna 1703 og ég bý eitthvað til, ég meina við borðum eitthvað þessu sjálf og svona en ég kem einhverju vaðmáli á markað eða hvað. Hver kaupir það mér? Það líka ríkikallir sem leiðir mér eða? Nei, ég held að Óskar sé betra að svara þessu því hann nefnilega að skoða sérstaklega búskapin. Hvernig búskapurinn gengur fyrir sig og hvað menn vesla mikið og hvað menn nota bara til eigin nota. Þetta að mestu leiti sjálfsþurftar búskapur. En eitthvað hérna eitthvað stað þurfa peningar að koma eða borga ég bara fyrir leiguna á búfjönu með smjöri og ull? Sko, ég held að það sé mikill möguleika að bæta sko, tækifæri til að bæta svari við þessari spurningu núna bara svona í framtíðinni en ég get aðeins hérna, það sem ég myndi segja þetta miklu leyti peningalaust eða mjög lítið peninga, sérstaklega við erum að tala bara raunverulega peningamyndir. En verður Sauðasalandi Bretland svona rosaleg bylting að þeirra allt inni koma peningar inn í sveitirnar sem hefur bara ekki sestar í 300 ár. En það ekki bara það er sko burtið frá hvaða sko gjaldmiðill notaður, þá held ég sko ég fæ þá mynd að það líka ekki endilega það kannski heilmikil viðskipti sem eru í gangi í samfélaginu sem að sko það ekki endilega þannig að ég sé með eitthvað afurð og svo ætla ég að fara að finna kaupendur að henni. Heldur búið að það kannski svo mikið búið að það svo mikið af svona föstum einhvers konar samkomulögum í gangi. Ég fæ mjög mikið sko ég fæ þessa mynd framseltir samningar. Já, bara svona lausleg samkomulög milli fólks og eitt af því sem ég byggi þetta á sem ég segja að sko til dæmis kvikverðalið sko sem að eitt sem maður sér þar að það ósköpuna öll af skepnum sem að eru á sko í fóðri eða hagagöngu á bæjum sem að tilheyra ekki bóndanum þar. Og og það frá nágranna eða landeigandanum eða prestinum eða bara einhverjum bónda og það verið að hrókera svona skepnum og svo, hver ástæðan fyrir því? Þetta í fóðri og ég held sko þannig við bara með ákveðin viðskipti og þetta kannski einn af stóru gjaldmiðlunum í þessu samfélagi, fæ ég þá mynd að þetta til dæmis bara þessi fóðrun það að menn að sko dreifa svolítið skepnunum eftir henduleika. En hvernig virkar það? Segjum að ég sé með 20 skjátur og þú með bú og þú fóðrar það fyrir mig. Hvernig borga ég þér eða hvernig borga þú mér? Það voru viðmið í þessu samfélagi rauninni svona eins og taxti eða svona eins og verðskrá sem að fólk fyrir eftir sem þessi búalög og einn þáttur í búalögunum sko verðmat á fóðri. Þannig að bara akkurat fyrir það að segjum að hafa eina kú í fóðri yfir vetur, það kostar svona mikið, eða það metið á þetta mikið sko. Lambsfóður, bara þá eitthvað ákveð margar annir, 5 annir ég menn eða þannig að svona þetta hefur eitthvað verðmat og
þannig sko líka oft leigan, við fáum ekki alltaf myndaði því að oft sagt að segjum að leigan, landskuldina sem að kölluð skulu greitt í gildum landaurum. Það þýðir bara eftir verðtagsta búala. En líka, það líka mjög margt sem kemur fram að sé greitt með fóðri. Og það líka til kvaðir fóðrun sem þá líka einmitt dæmi bara hvaðirna sé bara eins og auka álögur. Þannig þetta voru flókin viðskipti? Já, viðskiptin hafa mjög, sko, kvikfeð er mjög centralt þarna. En þarna kemur líka til, eins og við vorum að tala mun á búsvæðum, þannig að svo þegar við færumst sko nær sjávarsíðuna, það sem er mikill sjávarútvegur, þar tekur fiskurinn við sem sko gjaldmiðl og þar þessi, það bara talað bara fiska sem bara einhverja verðeiningu og það þá ákveðin sko skreið af einhver svona gild skreið sem gild í kaupstað og það þá eitthvað sem að menn klárlega að versla með að borga sína leigu í fiskum og fara að því að það líka gjaldmiðl í kaupstaðnum þar sem útlendingunum vilja kaupa. Það kom mér í að vera eitthvað, mann ekki út af hverju, var ég að skoða Tóri Jensen tengdist Söðursölunni, þar sem hann var með 80 jarðir á Vesturlandi en hann var líka með svona viðskipti við bara óheyrilega fjölda af bændum og ég gæti ekki betur skilja en það væri eins og hét framvirki samningar þar sem hann kom og fóstraði út allar sveitir og svo eitt haustið kom ekki skipin að kaupa og þá gæti hann náttúrulega ekki staðið við þessa samninga og þess vegna var Tóri Jensen hataður á öllum allt Vesturland vegna þess að hann hafði valdið stórkostlugu fjártjóni á bændum út allt mér skilst að það hafi ekki mátt nefnið þess á Akranesi fyrir bara langt fram á þessa öld En þarna erum við komin í miklu meiri viðskiptabúskap en var segjum 1700 það var einhver verslun, ég veit ekki hvað stór hluti af verðmæti búsins fyrir viðskipti maður getur skotað einhverja tölu kannski 10-15% af afurðunum en þetta mest vöruskipti eins og Óskar segir við aðra bændur og stóru straumarnir liggja þá milli sjávarbænda og landbænda landbúnaðarvörur annars vegar og sjávarvörur hins vegar og svo þurfa bændur eiginlega allir að sækja ákveðna vörur í kaupstað sem þeir geta ekki búið til sjálfur eða orðið sér út sjálfur þannig að eins og brennivínið já, náttúrulega og brennivín og borðviður þar segja svona alls konar til húsagerðar brýni, járn ýmislegt þess áttar svona nauðsynlega en stærsti hlutin sennilega það liggur alveg fyrir innflutningur á rúgi og rúmjöli og kornvöru sem sagt matvöru dálítið af brennivíni og dálítið af klæði á endanum þótt þetta sé mikið sjálfsögðarbúskapur og menn skiptast á milli með því að borga með raunverulega grasi og afurðum og já. Á endanum þá náttúrulega eitthvað verslun Já, þetta bara vöruskipta verslun eins og sagt og það má svo sem kalla þetta framvirkasamning og þannig var það eiginlega að bændur versla alltaf við sömu mennina árum og áratugum saman Nei, ég menna bændur sín á milli þú veist, bændur til dæmis Öræfum og austan úr sýslum, Skaftafellssýslum koma til Eyrarbakka og eru kannski einhverja vikur á leiðin með sinn varning og fá í staðinn sjávarvöru og söl og svo framvegis sami viðskiptamaðurinn alltaf hreint og þetta líka kallaðir viðskiptavinir þeir eru viðskiptavinir þannig orðið komið, þetta eru langvarandi samskipti. Það þarf eitthvað meiri áttur að gerast til að maður hætti viðskiptum við þennan Ég nefndi upp að við erum sagan og þetta samfélag sem var hér í 300 ár pluss eða eitthvað, að það sterkur hluti af okkur. Það þannig að til þess að skilja íslenskt samfélag í dag, þarf ég að vera að setja mig inn í þetta eitthvað, að eru eitthvað svona
eitthvað samskipti eða eitthvað svona hugmyndum samfélag, hugmyndum einstaklingin inn í samfélaginu sem að mótast á þessu tíma sem að við erum einhvern veginn ennþá að burðast með eða? Ég held það séu þarna þræðir á milli sem að við getum tengt, ekki endilega þannig að segja að þessi samfélag sé eitthvað lík, heldur frekar hvaðan komum við og af hverju og hvernig komumst við hingað úr þessari átt, þessari stöðu. Úr hvaða áföllum erum við að vinna? Úr hverju þurftum við að koma okkur? Hvað þurfti að breytast líka til þess að við fórum að búa allt öðruvísu og við miklu betri kjör? Þannig að það er nú eitt. En svo er líka bara ákveðna lífsegar hugmyndir gamla samfélagi sem kannski ganga áfram hjá okkur manninn og möguleika hans að koma sér áfram og slíkt. Það er alltaf síkilt svona umræðuefni sem að bæði sakfræðingur og fólk almennt þurfa að hugsa sér að hvað miklu leyti móta maður sín lífskjör. Svo líka stéttaskipting, ég manna þegar ég talaði við því síðast að þá var ég svolítið að leika mér að því hvort þetta var ekki bara svipu svona hlutföll sko, þessi allra ríkustu og þessi allra fátækustu og þetta væri ekkert svona svipu lög og einhver getur dreigið það á álöktun og segja, ég meina svona er bara mannfélagi, það verður alltaf svona en annar getur sett, heyrðu býttu við bara ekki náði að laga þetta betur. Þannig að það er þetta að draga alls svona álöktanir. En það sem líka skiptir máli í þessu er það að Ísland lifir ennþá talsvert við náttúrubúskap, lifir á náttúruauðlindum sem að veit þeim aðal tekjurnar. Þannig var það í gamla daga var það jarðnæðið og reynda fiskur líka. Núna er það auðvitað sjávarútvegurinn og fiskurinn. Og þá er nefnilega stóra spurningin hvernig auðlindunum er stjórnað, hvernig eiga þær, hvernig er stjórnað og hvernig er afraksturinn af þeim nýttur. Það hefur ekki breyst. Það er bara örfáir sem eiga allavega, kerfi sem var hér á landnæði, við fluttum það yfir á fiskimiðin. Það minnst mikil samþjöppun í dag og svo fyrir 300 ára. Kannski gerðum við það vegna þess að við erum vön í að hafa þetta svona. Já, það kann að vera. Það spyrja sakfræðingarna hvað ári hefur sagan á samtíman, það er langt. Herðu, það var gaman að fá okkur, Guðmundur og Óskar, að ræða Ísland eins og það var fyrir, hvað séu, 8 eða 9 kynslóðum? Cirka, já, ég myndi halda að það væri svona 8-9 kynslóðir síðan. Ef við miðum við að það eru 3 kynslóðir á hverju öld. Að draga upp svona mynd af samfélaginu eins og það var þá. Kæra þakkir. Og ég ætla að þetta verða lokin á rauðaborðinu í kvöld. Ég þakka Guðmundi og Óskari aftur og öllum gestum sem hingað komu og Birnir Þorláks sem að hjálpaði með við að taka viðtöl í dag og Pétri Fjellsteð og Laufi Ólafs sem að tóku upp og sendu út og ykkur þakkaði ég mest sem hafið staldrað við og hlustaði eða hort, þið breytið þessu samtal okkar í fjölmiðlun. Þið getið hjálpað okkur við að byggja upp samstöðuna með að segja vinum og vandamennum frá efni sem ykkur líkar hér. Þannig hefur samstöðin byggst upp af góður í afsvörn. Ég er ekki að biðja ykkur að segja frá ykkur sem ykkur leiðist, heldur bara þess sem ykkur finnst gott og þá og kannski segja fólki frá að það má sækja efni okkar á Facebook, á YouTube, í allar hlaðvarsveitur, bæði undir nafni Samstöðunar og einstakra þátta. Við erum í útvarpinu á Stórhöfuðborgarsvæðinu 89,1 á FM og það má sækja þær útvarpsendingar líka í spilarann, spilari.is á netinu og spilari líka app sem að mann hlaða niður í síman og hlusta á Samstöðuna og allar íslenskar útvarpsstöðvar hvað sem í heiminum. Við erum komin í sjónvarpið til þeirra sem eru heppin að skipta við síman, þar erum við 5 á fjarstýringunni kannski, mun önnur fjarskiptafyrirtæki bjóða sínum viðskiptavinum upp á efni frá Samstöðinni sem er 24 tíma sólarhring, 7 daga í vikunnar, allan ársins hring, samfélagsumræðu, þetta rauða borð og í öðrum þáttum Samstöðinnar. Samstöðin hefur byggst upp af þeim hluta áhorfenda og áhorfenda sem hafa lagt okkur lið með að gerast áskrifundur. Það kostar 2.500 krónur. Þið getið farið inn á samstöðin.is og það er hnappur sem ástendur áskrift, það getið þið skráð ykkur, þið megi borga meira ef þið viljið og þeir sem að kjósi getið látið áskriftina renna sem félagsgjöldin í Alþýðufélagið og það er Alþýðufélagið sem á og rekur Samstöðina. En þetta er komið gott í bíli. Við verðum hérna aftur með rauðaborðið á morgun klukkan 8 en þangað til segi góða nótt. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda.
sláist í hópinn og gerist áskrifendur.